Wojny Chocimskiej, część ósma. Toż dopiero Władysław panów radnych zbiera, i gdy nam tak niewcześnie Chotkiewicz umiera, wielką odda buławę podczaszego pieczy. Na co zgoda koronnych? Litwa trochę przeczy, albo swego na miejscu chcą mieć Chotkiewicza, albo być pod samego rządem królewicza. Aleć i to Władysław snadnie uspokoi. I Litwa, i Polacy w opiece są mojej. Jeśli dotąd Polacy byli pod Litwinem, czemuż Litwa nie ma być pod koronnym synem? Zgoła ani też czas był racyje rozwodzić, bo by się prędko turczyn podjął ich pogodzić. Więc się wszyscy w regiment zgodnie pod Czaszemu i Polacy i Litwa oddadzą. A k temu nowym się obowiązkiem Nową wiążą wstęgą Do gardu się na tym miejscu Dzierżeć pod przysięgą Dziękuję Lubomirski Że pod jego władzą Zgodnie wszyscy tak prędko Namówić się dadzą I co z niego być może Co ma najmilszego Zdrowie łożyć przy zdrowiu Przysięga każdego I byle sami chcieli bo choćby dwugłowy Janus, choćby storęki Bryjareus nowy, choćby Argus hetmanił im tysiąco oczy, gdy żołnierz nieposłuszny albo nieochoczy nic dobrego nie sprawi. Tak zaś z drugiej strony niech będzie żołnierz dobry, posłuszny, ćwiczony, jako lew nic nie wskura, gdy zające wiedzie. Tak zginą i lwi, mając zająca na Donatywy potwierdzi i obieca więcej, jeśli będzie mógł wymóc drugie trzy miesięcy. Stąd wszyscy ku przestronnej obrócą się szopie, gdzie po błogosławionej krynice pokropie trzech mszy słucha nabożnie tam przyjąwszy świętą pod czaszy komunią krzyżem się rozpiętą ściele uniżonością oczy tylko w sworze z pokornym sercem dźwiga na bożnie ku górze wielki boże nad bogi przed którego tronem miliony stawają wojska milionem nieśmiertelnych aniołów z których kiedy sroże, Gniew twój zabić milion ludzi każdy może. Czemużeś mnie robaka, mniej niż nic przed tobą obrał, żebym śmiertelną ręką i osobą Twój na ziemi majestat, Twoje chwałę szczycił, gdy Turczyn, który się twym dotąd nie nasycił, dziedzictwem, co je, syn Twój krwawym kupił potem, nastąpił siłą na nie, upewniony o tem, że go tą ręką, którą zachełznał pół światu, wydrze i pomknie granic swego majestatu że w Twych boskich świątyniach, w Twych świętych kościołach rozpostrze się Mahomet. Więc po swych aniołach pojźryj, a kasz któremu, niechaj sekundantem będzie, gdzie się baranek bije z elefantem. Rozum wodzowi, serce daj żołnierzom, Panie, niech się tych świętych krzyżów lękają poganie. Wiem ci Boże mój, że cię nie ogarną nieba, Pogotowił cię w murach zamykać nie trzeba. Wiem dla którejś swojego kościoła machiny Nie kazał Dawidowi budować przyczyny. Nie chciałeś, żeby krwawe twym ofiarom dłoni W Jeruzalem stawiały ołtarz. Lecz się oni o swe bili prywaty. Pomsta ich do zwady. I do mordu krwawego budziła z sąsiady. Wiem i to, że każdy człek, co się ciebie boi, co się brzydzi grzechami, za kościół ci stoi. Pisz, że swój zakon święty na mem sercu gołem. To ołtarzem, a piersie me będą kościołem. A jać przecie świątnice. Choć śmiertelnym dziłem na ziemi, z ziemię, ziemią sam będąc i iłem na wieczną cześć wystawię, choć u Twoich progów ślubuję, utrzy tylko durnym turkom rogów. A Ty jakoś je kiedy szedł na Twoje wojnę, przyjął ofiarę, tak przyjmij i moje, który Ci dziś z tym rycerstwem Chrystusowej wiary nie córkę, ale duszę kładę na ofiary. Wszak tu wszyscy przy Twojej umieramy chwale, Skrusz mahometa jakoś, kruszył więc Baale. Tu skończył Lubomirski, a ta jego modła doszła wielkiego stwórcę i niebo przebodła. I każe Michałowi, co diabła wysadził, Żeby o rzeczach polskich pod Chocimem radził. Aleć i on swe śluby ziścił Bogu wiernie. W podziemnej nakopawszy marmorów kawernie, Na wieczną łaski jego pamięć kościół szumny, Gdzie sam leży i synów już dwóch stoją trumny, Postawił. Trzeci żyje, póki Boża wola. Żyjże mój wojewodo! Aż swego Karola z tą buławą, która dziś z karolowych ręku w dom twój wchodzi, obaczysz, obaczysz we wnęku wielkiego dziada sławę, dopiero w tym grobie znużona stem lat starość odpoczynie sobie. Toż pod o dalszym wojny procederze, radzi, skoro starszyznę do namiotu zbierze, gdzie naprzód obóz zmniejszyć z jednostajnej zgody. Potem szańc Chełmińskiego zwrócić wojewody, a podle denofów go wysypawszy znowu, zaporowców też przymknąć ku wielkiemu rowu uradzą. A słońce już zwykłym spadatorem i noc, że przede drzwiami daje znać wieczorem, ani przybyć omieszka. Więc gdy świat obłapi, co żywo się do swego odpoczynku kwapi. A naszy zaporowcy do zwykłego łowu, Przespawszy ten dzień cały, biorą się jak znowu. Równie kiedy się komu przez tajemne dziury Kotowie w mięso wnęcą, albo tchurze w kury. Tak kozacy, skoro się rześko w turki wiedzą, nie wytrwają, a że ich i dzisiaj nawiedzą, ale już lepszym dziełem, bo okrą piechoty Bobowskiego wojskowej przybrali hołoty. Więc nie masz się czego przeć, gdy miasto myślistwa cicho z nimi kilkaset poszło towarzystwa. Jaka tam być musiała dziura, gdy się wgarnie, tak wiele rąk do pełnej łakomych spiżarnie. Choć stąd możemy brać miarę, że nazajutrz blisko obozu założyli nowe targowisko Na konie i bawoły. Już byli most wzięli, skoro straż do jednego turecką wyrżnęli. I mogli byli Turkom odtoczyć od czopu, Zwróciwszy go, lecz trudno łakomemu chłopu odjąć ręce od łupu. Toma za wygraną, kiedy zdobycz uniesie sowito nabraną. Zwłaszcza kiedy bez wodza, bez rządu na czatę nocną chodzili, każdy na swój zysk lub stratę. Tak Turcy powiedali, żałujący siebie, że w żadnej dotąd z nami otwartej potrzebie Tyla krwie muzułmańskiej jako dziś nie szkodni, którą psów bić kozacy rozlali niegodni co wziąwszy za dobry znak pod hetmanem nowym, oddadzą mu w prezencie drogim złotogłowem szyty i dywan i znaki janczarskiej starszyny z piór żurawich i sepet do kuchnie faryny, któryże bardzo wdzięczen upominków onych wyświadczył, gdy między nich rzuci sto czerwonych. Póki się wieść nie wzmoże o chodkiewiczowej śmierci, puty też i my pokój mamy zdrowy. Tak się Osman ukarał, tak się był ustraszył, że dotąd siedział jakoby go owałaszył. I kto mu tę nowinę przyniósł z wielkiej chuci, drogi kaftan i pełne srebrajuki rzuci. Toż jakby go rozwiązał, jakby wygrał właśnie. Razem się z miejsca porwie, ręką w rękę klaśnie. Każe zebrać swe popy, wróżki i matacze. Każe Bogu dziękować, sam jak głupi skacze, że już padł stary Giaur, który dotąd bruździł, Dotąd nam należyte tryumfy opuścił. Niechże go tam w swym Pluto zadzierzgnie kocycie. A ja cię w obiecanym upewniam meczycie, który na boskim łonie wiecznie siedzisz, który temu światu po Bogu rozkazujesz wtóry. Dziś, dziś przysięgam na tę carską moje głowę, że poznają giaurzy moc mahometowe. Wszyscy westchną życzliwie, aż po same uszy, zrząwszy ramiona, skoro osman tak potuszy. I już by był co broił, lecz dilaver stary, skoro na się przybierze schodkiewicza miary, lepsza zwłoka cesarzu. Mądrego to dziło nie zaraz lub cię boli, lub co sercu miło wynurzać. wszędy, wszędy, lecz przecie najbardziej na wojnie ostrożności trzeba. Tą, kto gardzi i za płochym afektu swojego impetem kość rzuci, nie masz dziwu, że przypłaca grzbietem. Tak laszy głową nad nas mieli chodkiewicza, niechże nas to przynajmniej naszym złem wyćwicza, obaczym co też będą umieli tam młodzi, jeżeli się początek kiedy z końcem zgodzi. Kozakom by wprzód trzeba zastąpić od spasi. Także nas na każdą noc ta smoła hałasi, i nigdy nie zemszczona, a tej przeszłej nocy, jako słyszę, już i most mieli w swojej mocy, byśmy jedno do nieba wytrzeszczając oczy, nie padli przez kretówkę, którą ten gad toczy że to albo wał sypać i gęste reduty albo w polu nocną straż stawiać zwłaszcza u tej ściany gdzie to plugastwo jako w kojcu ptaki na każdą noc co lepsze bierze nam junaki szturm do nich odwlec radzę i zrozumieć w przody co ma za fantazją lubomirski młody jeśli gorący jak ty, skoro nas przy stole dziś zwojuje, pewnie nam jutro stawi pole, którego, jako wiemy, zawsze się napierał, ale że mu kto inszy wędzidła przybierał. Jeśli gnuśny i z wodzem fortuna umarła, pewnie nam ich nie wydrze i sam Chrystus zgarła. Jak podszywał Osmana, i ledwie dosiadał, przeto do zauszników. Ad się bzdyś rozgadał. Cicho rzecze, a potem, skoro z miejsca wstanie, Dobrzeż tobie czupryny workom wiązać, a nie o wojnie dyskurować. I życzy nam zwłoki znać, że jeszcze całe ma ze spiżą tłomoki. Siedzieć tu było z nami tak długo na piasku, Przysięgę, że do domu kwapiłbyś dy jasku. Zaś nam się kopać każe, gdzieby trzeba wały na dziesięć mil i więcej sypać przez rok cały, A ja bym się w giaurskich i dzisia rad widział. Tak się zda, jakby sobie z nas dziadek przeszydzał. Dobrze tak na tych gnojków, którzy doić kozy na wykrzy nie wiedzą, co wojna, co obozy. Któż kogo strzec powinien? Niech się każdy strzeże i owszem, niech ich kradnie, niech ich giaur rzeże. Tak Osman swoim ludziom niechętny urągał. I już od tych czas pomstę jawnie na nich ściągał, Że sobie nie to po nich obiecował w domu, Przez co do szkaradnego dzisia przyszedł sromu. Aleć sam w ten dół, który inszym kopał, wpadnie, Udawiony cięciwą w jedy kulę na dnie. Widząc Turcy, że wejer z pola był zemkniony, Szańc jego nie do końca zbiegą biegą rozrzucony. Stamtąd na lisowczyki zwykłym swoim trybem, minąwszy zaporowców, przypadają szybem. Tym szkodniej im się owi takiego bankietu mniej spodzieją, ni działa mając ni muszkietu. Prócz szabel a obuchów, a co strzelby drobnej, żołnierz konny i tylko do pola sposobny. Ani wałów sypali, mając ku obronie w lewej kozaków, w prawej dwu denofów w stronie. Czego, kiedy poganin wyuzdany z wietrzy, tym śmielej w nich uderzy srogim szturmem, wetrzy, części wojsko sprawiwszy w wejerowych wałach, janczary przy trzech polnych osadziwszy działach. Nie przeto igisowie skrzydła opuszczali, ale choć szablą tylko wstręt poganom dali. Mając nad nich pancerze, gołe rąbią brzuchy albo tłuką ciężkimi po kościach obuchy. Pachołcy z bandoletów tu i ówdzie parzą, więc ciurowie i co jeść panom swoim ważą. Do kijów, do kamieni, gdzie naszych przemaga i już wozy wywraca śmiały Jan Czaraga. Tam się garnie co żywo, toż poganin plunie, tedy nas już ciurowie biją, z tym się sunie więc i strojem nad inszych znaczniejszy i wzrostem wyrwie znak chorążemu z ręku i tam prostem skoczy szermem, gdzie widzi rozerwane wozy. Walą się drudzy za nim w lisowskie obozy. Już się w samym Majdanie Sokołowski siecze, gdy leci Lubomirski. Tak kiedy się wściecze srogi tygrys hirkański, nie zastawszy dzieci, w łożysku bez pamięci i bez oczu leci. Toż Lermund z denofami zewrą się w pogany I lisowie też, widząc posiłek zesłany Ochotnik był po całym otrąbiony wojsku: Jako wezmą na szable pogaństwo po swojsku, nie tylko ich z taboru swego wyparują, natną, nabiorą, ale póki siły czują, Idą w pole za nimi, aż po szańce owe Skąd ich Lermund wystrzelał dawne wejerowe. Dwie chorągwie tureckie przy złotej Między lisowskimi się zostały namioty Kozaków podejść rana zatrzymała ściana Że tej gry nie pomogli, którą zaraz rana Począwszy nie bez szkody ze strony obojej Aż do nocy nazbawią, ale większej swojej Ich pod pięćset zginęło Naszych nad dwadzieścia, nie więcej lisowczyków, kiedy bronią prześcia do swojego taboru. Więc pancernej Roty, cny rotmistrz Kopaczowski, przez rękę przekłoty, ranny także i Lermund, lecz oba sowito swojej się krwie zemścili, A tu świat okryto czarnym z góry zawojem. Powszechne milczenie noc sprawiła co żywo szło na odpocznienie dzień słońce otworzyło, a poganie postu sprząkszy wołów na tamte stronę ciągnął mostu. Piętnaście dział burzących, z których bez przestanku począwszy od samego strzelali za ranku, a że się słońce schyli swoją tylko szkodą i prochu i ołowiu, toż je nazad zwiodą. Tym też czasem Weweli, już przez zielińskiego odesłan, skąd przyjechał, do obozu swego. Ale tegoż dnia znowu z listem wezyrowym i z patentem powraca do nas osmanowym, który dilaver w swoim do Lubomirskiego posłał liście zawarty, dokładając tego, że gdyby się wam dała wzajemna zamiana za posłów, już by wiara nasza podejrzana być musiała, a zwłaszcza przy cesarskiej głowie. Niechaj prawem narodów bezpieczni posłowie przyjadą na co jego posyłam patenty, A pokój między nami skojarzy Bóg święty. Ale osman właśnie tak skłonny do przymierza, Jako kiedy wielkiego pies naszczeka zwierza mów hajwo, każ mu leżeć, bierz go i za uszy Nie pójdzie, aż niedźwiedzia albo wieprza ruszy. Więc nie spawszy całą noc, lub zysk lub strata, lubo wygrać lub umrzeć naznaczyły fata. Trzeciego nic jedno być z tego dwojga musi. Jutro ostatniej z nami fortuny pokusi. Dzień świtał Wacławowi królowi święcony czeskiemu, a że naszej patronem korony, przeto nam uroczysty któregośmy rożnie, lecz dziś największej, jako wierzymy nabożnie, doznawali opieki. Więc się każdy bierze, ktokolwiek w świętej żyje katolickiej wierze, aby przezeń modlitwy i czynione Bogu u kościelnego oddał swoje wota progu, gdy czterdzieści tysięcy osman, komunika, przedniej ordy na tamtę stronę Dniestru zmyka. Sześćdziesiąt dział do tego, pod których by dymem mogła rzekę przepłynąć orda pod chocimem. I naszym tył wziąć, jakoż drudzy, aż w pół wody, one odwagi, one czynili zawody. Palą działa raz po raz, ale tylko wierzchnie echem głuszą powietrze, a Dniestr się rozpierzchnie coraz hukiem szkaradnym i choć gęsto dosyć w obu kule wpadały, tak mogły donosić. Nikogo te sześćdziesiąt, co za dniestrem wyły, Dział oprócz jedynego szota nie zabiły. Z tych, co przed królewiczem najwierniejsze warty, Rogate na wsze strony noszą alabarty. Chory leżał w swej budzie, w trzeciej od pańskiego namiotu i tylko co do przyniesionego głowy dźwignie półmiska czy czekał umyślnie na to puszkasz tak trafi że mu mózg wypryśnie a ci co w szykach stali którym należało stokroć ginąć za łaską bożą byli cało szumny przykład nad ano i w piwnicy nie ulężesz niebieskiej bracie obietnicy kto ma na wojnie umrzeć i pod dzwonem zginie kto nie, choćby w działo wlazł, to go kula minie. Tak, gdy osman rozdwoić kusi nasze siły, stąd się wszystkie nad nami wojska zawiesiły, stąd drugich dział sześćdziesiąt strasznie na nas żygnie. Rzekłbyś, że się przed onym hukiem ziemia przygnie, że się już góry walą, lasy mostem ścielą, kiedy ze sta dwudziestu razem do nas strzelą. Świszczą kule wiatr siekąc, jako gdy postrzesze, na dachu się wysokim tęgi auster czesze. I nieraz się, zderzywszy w gęstym dymie owym, krzesały iskry równe ogniom piorunowym świata nie znać w kurżawie, słuch odjęły gromy, I żywy gorejącej wizerun ksodomy Osman, słup a słup solny, nie śmie ruszyć kroku, Czeka swej ostatniego fortuny wyroku. Tedy na lisowczyków wszytek impet lęże. Tam idą janczarowie, tam wybrani męże, czoło wojsk bisurmańskich i których imiona w różnych sławne potrzebach, wziąwszy na ramiona tarcze pierwszy dopiero raz naszym widziane, przy drzewach zostawiwszy konie powiązane. Wiedząc, że lisowczycy bez strzelby są długi, choć jeszcze wczorajszego nie zapomniał drugi, tym śmielej, tym nastąpią na nich natarczywiej, lecz trafią na gotowych, którym tu poczciwiej umrzeć w miejscu, jednego niźli umknąć kroku, i strzymają pierwszy szturm onego obłoku ale kiedy herkules sam dwiema niezdole, a tu jednego z naszych dziesięć turków kole, ustępują po trosze, kiedy do tej zwady Bobowski z swą piechotą przyszedł i almady. Cóż to na taką wielkość, gdy na wszystkie ściany W koło już był lisowski tabor obegnany a toli się pokrzepią i prawie mąż z mężem z kolana się hartownym siągają orężem. Toż dopiero Władysław od boku swojego śle wszystkich Anglów, Szkotów, śle Kochanowskiego ze trzema zty muszkietów, ale i to mało, bo na stu naszych Turków tysiąc przybywało. Już im ciasno w taborze przed zwalonym trupem Wszyscy biją, żaden się nie zabawi łupem. Turcy dopiąć imprezy, Ani chcą wszetecznie Ustąpić, a naszy też wyprzeć ich koniecznie Usiłują. O sławę obiema gra chodzi, Bo żywot utraconej sławy nie nagrodzi. Pełno w wałach od pola tureckich bączuków, pełno krwie i wzajemnych z obu stron przynuków, a co nasza piechota da ognia, jak gradem bite kłosy tym lecą poganie upadem. Więc, żeby Lisowczykom posiłku nie słali, razem szturmy dennoffom i kozakom dali. Aleć i Lubomirski miał co do czynienia, kiedy nad nim ćmy wiszą prawie do przejźrenia niepodobne i czego nie zagłuszą działa pełno z obu stron dniestru tatarskiego hała. Bo czterdzieści tysięcy, jak się rzekło przodem, gwałtem się ich w nasz obóz wedrzeć chciało brodem. I trzeba było na tak uporne zabiegi i jezdą i piechotą poosadzać brzegi, gdzie przeciw sześci dział tureckich onych, sześć działek Butlerowi odda wytoczonych. Ostatek da na Boga sam, gdy mu znać dadzą, że się Turcy z onych gór ku naszym prowadzą. Na czwartego już konia przesiadszy się dzisiaj, przypadnie do swojego chyżo półki rysia. Opędzi wszystkie szyki i każe pod czaszy otrąbić, żeby harców zaniechali naszy. Już pole miał odkryte. Już groty kończyste, już krwie pragną tureckiej pałasze się czyste. Więc kilką słów rycerstwo, choć ma dosyć chęci, do tak pięknej marsowej roboty przynęci. Dzień ten kawalerowie, cna sarmacka młodzi, nasz jest własny, nam słońce dziś na niebo wschodzi. Naszej obracia sławy, lampa gore złota żeby widziana była każdego z nas cnota przed Bogiem, który na to samo ten dzień chował, żeby weń krzyż z miesiąca sławnie triumfował. Onić to ludzie, oni, cośmy ich tą niwą sto razy jako bydło szablą gnali krzywą, tenże chłopiec i teraz głupi, taż ich niwa pod też wam szable znowu pędzi do rzeziwa. Oneć to są zastępy szarańczej chmury, co z pola przed naszymi uciekali ciury. Cośmy im w gębę palce kładli, z ręku brali bonczuki, cośmy ich dzień cały wyzywali. Lecz komuż to powiadam? Wam? Wyście to ze mną przez sześć niedziel te smołę poznali nikczemną. Wyście pierwszy deptali tej bestyjej kręgi, Która tak wiele świata ujęła w popręgi. Poźrymy na ostatek na niebieskie trony, Ano między inszymi polskimi patrony, Którzy wielkiemu Stwórcy krew nasze prezentem Niewzgardzonym przynoszą dzisiejszym nas świętem. Wacław błogosławiony z chrześcijany cieszy, Ano się nam na pomoc swą chorągwią spieszy. Więc skoro na to pole zbliżą się poganie, Co im dotąd śmierdziało i nie śmieli na nie, Bijmy mężnie nie licząc, Mamy nad złoczyńce Serce w piersiach, na ziemi, na niebie przyczyńce. Aleć Turcy postrzegłszy że one armaty, one szturmy najmniejszej naszym serca straty nie przyniosły i owszem, idą jak namiody, zasreszą się, a swoje wstrzymają zawody. Stanęli skoro z góry, pierwsze z wiodą szyki, jako kozieł widząc kloc, wiatce i rzeźniki. A już były lisowskie, we złej toni rzeczy, Gdyby im Hetman wczesnej nie posłał od sieczy. Każe trąbić w Majdanie, wskok na ochotnika, prócz ludzi rejestrowych, do których przytyka po dziesięciu od każdej chorągwie, a z nimi kilku ślepułkowników, wprzód słowy krótkimi do marsowej roboty zagrzeje, a potem w równe pole wysunie. Nigdy takim lotem Dniepr nie spada z swych progów, ani soku kaczki nie bije, jako z onej weseli przechadzki. Żywa łódź krwie szlacheckiej, same tylko bronie w garści niosąc, ku tamtej posunie się stronie, gdzie się w lisowskich walech, Tureckie kołyszą chorągwie, i ci skoro posiłki usłyszą, Którzy się w jednym tylko kącie już oparli, Krzyknąwszy razem na się na pogan natarli. Nie godzi się w dzisiejszej suchym piórem żawie, Minąć was, lecz go w bystrej zmaczawszy śreniawie, Pisać zacni pisarscy. Chociaż podłym rymem. Podać was światu, Janie, przed sławie z Jachimem rodzeni i tamtemu wyświadczone niebu od wiecznej niepamięci zachować pogrzebu męstwo, które, jeśli kto przeszłe czasy zliczy, w domu waszym z najpierwszych pradziadów dziedziczy. Pisaliście wszyscy trzej utemperowaną szablą na ścierw pogański posoką rumianą. Tyś, Janie, znak hetmański w tamto wyniósł pole. Tyś znacznego turczyna po stroju i czole, sztychem w gębę trafiwszy na ziemię obalił, skoroś oba dwa boki bracią swą ustalił jako dwoma basztami, a tak gdzieś się kinął, wszędy krzywa śreniawa, krwawy potok płynął. Kiedy tak naszy mężnie koszą tamto pole, koląc turki przez piersi, rzeżąc przez gardziele, jeszcze drudzy nie wiedzą, co się w tyle dzieje. Z zawziętej nie spuszczają i najmniej nadzieje patrzą, skąd naszym serca, skąd się wzięły siły. Toż dopiero odkryte obaczywszy tyły, niż ich zawrą do końca i wezmą ich między muszkiety i pałasze ustąpią co prędzej. Toż się ozwie i wejer, toż kozacy kroku pomkną, toż z denofami Lermont idzie z boku. Zmieszają się w pół pola, bo i turcy dali, Widząc blisko osmana już nie uciekali, Lecz skoro z ogromnymi drzewy wyprowadzi Hetman w pole usarza, sam car nie poradzi. Chociaż tylko stał w miejscu spokojnie jak poty, Ale ostre w pogaństwie strach czyniły groty. Stoi Osman jak żuraw z wyciągnioną szyją na górze, Niepewną się pusząc wiktoryją. Nie każe swoim chodziom poprzestać pacierzy, A że będzie w lisowskim szańcu na wieczerzy, Gdzie już działa i wielką część piechoty znaczy. Boże, uchowaj komu, wspomnieć mu inaczej. A tymczasem parują naszy, Turków śmiele. W boku mając hetmana, ochotnika w czele, Karbują miękkie grzbiety, a z każdej się rany Na suchą ziemię toczy struga krwie rumianej. A jeśli się też który na swoje pasiekę obejrzy, co miał w grzbiet wziąć, to bierze w paszczekę. Cały dzień Szemberg czekał, aż go samym mrokiem, pożądanym fortuna nasyci obrokiem. Ten pod lasem na stronie szańc usypał mały, gdzie strzoma sty piechoty i ze dwiema działy przypadł i tak nieznacznie, choć imo oń biegły, nieraz tureckie ufy wżdy go nie postrzegły i on też trwał tak długo choć więcej niż postu pogaństwa przyjeżdżało do onego chrostu zwłaszcza kiedy ich naszy z potrzeby poparli za pusty szańc on mając tam czoła przetarli i koniom podbieganym i sobie Toż kiedy powszechnie uciekali, między ich czeredy, jako leżał na brzuchu słowo tylko rzecze, lecą z naładowanych dział gęste kartecze. Wychyli się piechota i odlica razem da ognia, padnie jak wiąz pogaństwo obłazem. Pięć. Rzeczyckich rodzonych było tam Z nim braci Jerzy, Jędrzej, Mikołaj Jan, Stanisław A ci, gdzie się tylko Podała okazyja sławie Żadnej nie opuszczając I w dzisiejszej wrzawie Wszyscy byli przytomni Wszyscy po starszemu Z długich fuzy pogaństwu Zapamiętałemu Dają ognia w największym Rachując to zysku Im więcej pogan na pobojowisku. Nikt tam darmo nie strzelił, a z onej kwatery, Szemberkowej, przyszło im strzelić razów cztery, gdzie i ślepy mógł trafić i choćby był palił, nawiasem, w takiej gęstwie trzech czterech obalił. Tak ci Turcy uciekli, wziąwszy słuszną cięgę, i Osman na wczorajszą nie pomniąc przysięgę każe wołać wezyra i sam widzę rzeczę, że się dłużej ta wojna z polaki przewlecze na którą się we zły czas nieszczęśliwie ruszył nie jam winien ale ten który mi potuszył niechaj za swoje radę głębiej piekła gore przybrawszy tych proroków i wróżbitów w sforę z Kinderbasza. Jego to instrukcja, jego pochlebstwa, żem na ten czas połajał mu w Za co mnie dziś Bóg skarał i gdyby go wskrzesić, kazałbym go i z tymi mataczmi powiesić. Losy winny niebieskie, bo ja temu wierzę, że kogo Bóg chce skarać, w przód mu rozum bierze. Lecz gdy tego żałować snadniej niż poprawić, życzę pokój z Polaki jak najlepszy sprawić. Raczej stary odnowić i jeśli być może wytargować co na nich za moje podroże i trudy tak dalekie. Na mnieżby schromota przyschnąć miała i darmo uczynione wota na meczet wymierzony? Jakimkolwiek zgoła okrasić to pretekstem, czemu wiem, że zdoła Twa głowa, cny wezyrze, żebyśmy bez sromu i ludzkiego pośmiechu wrócili do domu. Tak był osman łaskawy, tak udobruchany, żeby go mógł na wrzody przykładać i rany. Więcej w nim mógł jeden dzień niż przeszłych czterdzieści. Już da miejsce racyjom, już się to weń zmieści, że z nami przegrać może, że człowiek jako inny, że trzeba sprawiedliwej do wojny przyczyny, że serce ma nad liczbę w okazyjej jej więcej, że przed jednym ucieka hartem sto zajęcy. Płakał przecie jako bubr, a ze łzami szczery jad mu pryskał po piersiach. Kiedy kawalery i swych widzi rycerzów, jednych jako wory na wozach, drugich jako bydło do obory, gnanych z pola. I chociaż nie śmie słowa z gęby wypuścić, kiedyż, tedyż ostrzy na nas zęby. Jakoż wzięli dziś chłostę tak pamiętną, żeby sześć niedzielne z turkami zrównała potrzeby. Kiedy tak znacznie spuścił kwintą Osman Hardy, i u swych i u naszych przychodził do wzgardy. bo z której spadł nadzieje, naszy ją w też tropy chwycili, do większych dzieł biorący pochopy. Gdy swoich sześciudziesiąt nie straciwszy więcej, położyli na placu Turków osiem tysięcy. Czym kiedy się i młody hetman rozkomosi zaraz konsyliarzów do rozmowy prosi. Toż, osiadszy chorego Władysława wieńcem, radzą się, co by dalej czynić z tym szaleńcem. Już ustał, już sił nie ma. Już opała boki, tak może kiedy tłucze cały dzień opoki, za każdym razem silne odnoszący wstręty, pędzi nazad odbite, wspienione odmęty. Aż skoro ona burza i wichry ustały, tylko że uszargane też góry, też skały. I osman niepotrzebną presumpcyją durny. Napuszony wściekłymi dotychczas wulturny, niepowściągnionej rządze, tłukł nasz obóz, ale bez skutku jego szturmy, jego były fale. Bo skoro grom strasznych dział razem upadł z dymem, tenże obóz też szańce nasze pod Chocimem krwią pogańską kurzyły. Że psi jako kłody świeżymi styli trupy, a ogniłe brody miasto były konopi, z których nowej fozy kręcili powroźnicy stryczki i powrozy. Jakoż tak spowszedniały naszym one huki, że aż skoro pogańskie w swych wałach bączuki ujrzeli, toż dopiero porzuciwszy pasza do nich się pobierali. Od kart do pałasza. Zwłaszcza gdy kto miał pewną, a stało, tym bardziej siekł, im go to bardziej rozgniewało. Ten zaś rad przerwaniu, który gonił resztą. zamu się z grą fortuna, odmieni o desztą? Bowiem jako pogaństwo przegnali przez pole, do swej się zaś zabawy wracali przy stole. Więc się ich bić do końca pod czaszemu chciało Cóż chociaż duch ochotny, kiedy słabe ciało Ludzić jeszcze dostatek, acz i chorych wiele, A zwłaszcza cudzoziemców nie wstaje z pościele Koni jednak omale i ledwie część czwarta To chudych szkaradnie w obozie się warta. Strzelby żaden pożytek, onierząd cudowny, Bez prochu, bez ołowu, na wojnie tak głownej. Bywaj, bywaj, Zygmuncie, a za niedziel cztery Rozłożysz w Podunaju swoich wojsk kwatery. Bywaj i orłem przeleć, można li po dole, Zdarzy Bóg, że na wiosnę ujrzysz się w Stambole. Ale cię lwów przez dzięki, lwów nieszczęsny trzyma, wolisz niż ręką, wojnę prowadzić uszyma i siedzący w pokoju za dwudziestą milą, słuchać rychło się turcy z osmanem wysilą. Czy nie chcesz, czy się boisz, czyli to oboje? Puść przynajmniej rycerstwo w podchocimskie boje. Albo już sieć na późne czekając powiaty, Aż nas miasto wygranej zapadną traktaty. Drudzy z niczym odprawić wewelego radzą, Niech nam się albo proszą, albo pole dadzą. Chociażby za ostatnią zapiąć i założyć, Trzeba się nam koniecznie z tym przymierzem drożyć. Już tam siły niewiele, serca nic i zgody. Huseim z Dilawerem, że tylko za brody nie pójdą, kiedy jeden drugiego uporem Psować chce, czegośmy się w tym polu przedwczorem Napatrzyli z uciechą i z pożytkiem naszym, gdy się wzgardy Huseim mścił nad Karakaszem. To też wiemy zapewne i od Wewelego, jak im wełbie zagrały listy Gaborego, że przeszło sto tysięcy starych, starych owych żołnierzów wiedzie Zygmunt, jeszcze Stefanowych w pospolitym ruszeniu, którzy gdy się zgarną, z przydatkiem pożyczane oddadzą podwarną. Jeszcze do nich słać posły, jeszcze się im prosić. Niedługo kondycyje będą nam przynosić już jako zwyciężonym gdy na powolniczki trafią przeto obadwa wyciąwszy policzki wygnać tego szalbierza wewelego lepi tak radzą których młodość i żywa krew krzepi którym zaś lata rozum z doświadczeniem źrały i znajomość fortuny niestatecznej dały. Posła, któżkolwiek nim jest, gwałcić i przed Bogiem, przed wszystkimi ludźmi grzechem czynią srogiem. Przymierzem gardzić nie chcą. To by się im zdało, żeby po naszych posłach w ich obozie mało, ale śród marsowego rozbić namiot pola. Niechaj, że tam traktują, jeżeli jest wola. Długo w wotach niezgoda, długo różność trwała, Na koniec sentencyja ta plac otrzymała. Chwytać raczej fortunę, kiedy skrzydła poda, Bo jako zwykle w marcu niepewna pogoda I często tę godzinę, przez którą się śmieje, Słońce dżdżem całodniowym Saturnus obleje. Tak szczęście swej nad nami wetuje pieszczoty, na łokciach prawie swoich piastując na spoty, Poki w trzymaniu serce i afekt nas czuje. Lecz jak w górze obaczy naszej sławy buje, Upuści nas aż nadno i tym stłucze szkodniej, Im lepiej, im nas dotąd trzymało łagodniej. Z turkiem sprawa, któremu jako wziął trzy światy, Pierwszy raz dziś przychodzi Wojnę przez traktaty z nami kończyć. Od cuda, gdzie cesarz osobą swoją stoi, my króla nie widzimy z sobą. Hetman nie król, nie hetman, namiestnik hetmanów Tyle grozy, tyle ma siły nad poganów, że tak srogą zawziętość, impet tak zażarty Dotąd szablą wytrzyma i skończy przez karty. Więc nie gardzić pokojem, kiedy go chcą szczerze. O gdyby z nami król nasz był w tej tu kwaterze, nikt by na to cnotliwy nie dał swego zdania, żeby posłów do Turków słać dla traktowania. Ale gdy nasz w Lwowie siedzi Zygmunt III. Niech mówi kto chce, co chce, nic nas to nie szpeci, że z tak wielkim monarchą, choć w jego taborze, Pokusimy dali się miru w rozchoworze. I na tym rzecz stanęła. Wątpliwość zaś druga, kogo by potkać miała tak znaczna przysługa, kogo by do tak głównej posłem użyć sprawy. Komu życzyć w traktatach Wiekopomnej sławy Chcieli senatorowie Prawem należytem Właszczyć sobie tę pracą Z drugą stronę przytem Stanęli komisarze Rycerskiego koła Że ich sama ta praca Ta funkcja woła Tak się zgodzą na koniec Że jeden z senatu Drugi komisarz posłem Z Turki do traktatu Z tych Sobieski z tamtych był Żorawiński rzędu Równi oba i godni takiego urzędu Andrzej Szołderski, pieczętarz Władysławów Który dostojeństwo gnieźnieńskiej miał prepozytury Człowiek wielki z rozumu, wymowy i cnoty Z Szembekiem Aleksandrem naznaczony do tej legacji i ten dał, chociaż człowiek młody, jawne grzeczności, jawne nauki dowody. Więc się Bogu i drogę dawszy przedsięwziętą, żeby się on swą chwałą sam opiekał świętą, wziąwszy lubomirskiego jeden osmanowi, a drugi należący list dilawerowi, i te, którymi sami miękczą się bogowie, upominki, ruszą się z obozu posłowie. A cokolwiek splendorów jeszcze między swymi było od szat, rynsztunków, koni poszło z nimi. Prowadzi ich w rozkwitem na pół pola gronie, życzliwa kompania, acz na obie stronie serca niosą wątpliwe, różni różnie wróżą. Gdzież wiara w Poganinie? Bez ciernia, gdzie różą, obaczysz, na ostatek oddadzą ich Bogu i westchnąwszy, powrócą do swojego progu. Wojny chocimskiej, Część dziewiąta. Już wewel dał znać o nich, bo sam ich kałauzem, już ich turcy z niezmiernym czekają aplauzem. Co żywo się na wozy i na budy wspina, ciągnie szyje, gdy o nich gruchnęła nowina. Straże nawet przyległe, co otrzymały wzgórki, wyrzucały zawoje z krzykiem na powtórki, czując czas niedaleki szczęsnego powrotu w miły dom z but niewczesnych, z zimnego namiotu. Jakoż już i do rozmów z naszymi opłaźnie darli się, czego Hetman zakazał wyraźnie. Już w obóz wjeżdżać mają posłowie, gdy z czoła Sto czałszów ich potyka, I ledwie im zdoła witać ręka. W poczesne wszyscy, wszyscy brody przybrani, By tak w rozum maluj wojewody. Wszyscy od złotogłowu i wyboru koni, Od rzędów i w kamienie usadzonych broni. Tym żurawie, tym forgi trzęsie zefir sępie, toż dziełami i laty starszy w ich zastępie, pociągnąwszy do łęku siwej brody czopem. Z tym o mężowie, który widzicie pochopem wezyrowej ochoty w wczesną rzeczę chwilę, pod jego wiedźcie namiot. Ani was omyle, że przygasiwszy w sercu zapał wojny przeszłej, według waszej was będzie dilaver podeszły traktował dostojności. Co i w tym tłumaczy, gdy nas sług najprzedniejszych swego pana znaczy do pokazania drogi, gdzie was niedaleka cesarskiego dywanu wczesna szopa czeka. Krótkimi Żorawiński odpowie mu słowy. Nie wątpimy o chęci najmniej wezyrowej ileśmy z listu jego mogli się doczytać że jak nas wezwać raczył tak raczy przywitać wdzięczność płacić wdzięcznością gotowiśmy i my teraz was w kompanii już z sobą prosimy Toż się nazad obrócą Turcy w kawalkacie, przez tamte posłów naszych prowadząc połacie, gdzie wszystkiej stek starszyzny i dziwnej splendece, w dalekie strony słońce złote blaski miece. Ale ani uważać wszystkiego się dało przez taką szczupłość czasu, ani się też zdało, bo im nam złoto nie dziw, i we wzorki babie układane pod cerkiel barwiste jedwabie. Ani pychy głupiemu dodawać się godzi, ale jakoby rzekli i nam się to rodzi. Tak wspaniało jechali naszy, jakby rzekli... Wkrótce byśmy was i z tych pałaców wywlekli, których jeśli te gałki i złocone żerdzi, albo strzępki nikczemne im mdłe pierze twierdzi, szabla tym wszystkim władnie, za żelazem chodzi złoto w polu wygrana te owoce rodzi w którym zastępie skoro dojechali szumnej, szopy na cztery piękne dźwignionej kolumny, zsiędą z koni i jeszcze z podróżnych się prochów nie otrą, kilkadziesiąt kiedy ich wołochów, z kredencem gospodarskim życzliwie powita. Upewniając, że spiża dojdzie ich sowita i dla sług i dla koni, ani trzeba strawy szukać zinąd, póki Bóg swojej przez nich sprawy nie skończy i śmiertelne schowawszy oręże, serc nasie zajuszonych pokojem nie sprzęże. To mówili, a łzy im podchodziły oczy, bo ich samych tak strasznej wojny ciężar tłoczy. Tu dziękują posłowie i acz onej chęci gospodarskiej wdzięczni są niech się nikt nie smęci nas dobry bóg dobry i król pan nasz rzeką tedy się głodu pod ich boim, opieką więc trzelatkowski starszy sieniawskiego dworu który swoim do tego rozumem honoru przyszedł, że do sekretów legacji onej z Szembekiem był i z Szołderskim wespół przypuszczony. Pójdzie do hospodara z wzajemnym odposłów kontestem ich przyjaźni i wnet to kilką słów odprawiwszy powraca, że pełen ochoty pod swoimi ich czeka hospodar namioty. W tym tylko trochę było wątpliwości skrytej, jeśli nie z dyshonorem rzeczy pospolitej, że radu nie uprzedzi, że do nich nie spieszy. Ale kiedy żaden człek ludzkością nie grzeszy, nie zdało się z pierwoci swarów, jakich wszczynać i owszem większą zgodę od mniejszej zaczynać. Toż wszelakie na stronę puściwszy dysputy Pójdą, kędy ich radu, znaczniejszą osuty Zgrają swych dygnitarzów, przed namiotem czeka I ujźrawszy ku sobie idących z daleka Pomknie hyżego kroku Toż jakoś się zręczą, mile się obłapieniem Wzajemnym przywdzięczą Prosi w namiot hospodar, gdzie mówiwszy mało Wszyscy na dwór wychodzą dwu tylko zostało przy nim jego logofet z drugim katerdziejem, banem karaleweńskim który przywilejem honor dany osobnym nie od gospodara lecz razem z gospodarskim od wielkiego cara tu radu swą życzliwość i afekt niezmierny przeciwko nam wyświadczy w przemowie obszernej jako szczerze jako się ochotnie w to włoży że pokój nad który nic nie szacuję drożej między nami a turki skojarzy lecz zwłoki nie życzy owszem radzi zawierać go w skoki póki się ten kuropłoch nie rozmyśli znowu ani w nim gniew pierwszego nie wzruszy na rowu Prędki jest do odmiany, prędki do kolery, Łacno było wyczytać z radłowej cery, Że chciał szczerym o pokój nasz chodzić staraniem, Jako ten, co mu więcej należało na niem. Bowiem mający w domu strasznej wojny zapał I skarbów, których przez wiek tak długi nałapał, I w którym inszych podsiadł panowania trochy, Najmniejszej nie był pewien nad swymi wołochy. Wszystko to pod pretekstem chrześcijańskiej wiary, ukrywszy, obiecuje bez końca, bez miary, kołacąc w piersi dłonią po szedziwej brodzie, służyć nam w tym wedle swej możności zawodzie. I upewni samli, nie będziemy przeczyć, że może wszystkie wzajem urazy poleczyć. Między nami. Na tym będzie cały, byleśmy rzeczy drogo nie trzymali małej, a pokój nade wszystko kochali i zdrowie, na któremu ofiary tak krótko posłowie. Z temeśmy z swych namiotów wyjechali i istem, tuśmy stanęli Twoim upewnieni listem, że nam, jako wyznawca Chrystusowej wiary, z każdej raczysz dopomóc w tym terminie miary. Aby wprzód Boża chwała i Jego Kościoły, które nad zdrowie, szczęście i wszystkie żywioły, więcej sobie cenimy, zostawały cało. Toż sława, o którą się tyle krwie rozlało, którą po Bogu liczym a raczej umierać dziś dziś wszyscy wolimy niźli tej nadterać. Wiesz cośmy krwie stoczyli, co zgubili braci w Wołoszech, że w nich imię Chrystusowe płaci. Dla was potocki, dla was żółkiewski umierał, żeby was obrzezaniec hardy nie pożerał. Dla was, jeśli rozsądkiem pojmiecie to swoim, i my po dziś dzień w polu gradywowym stoim. A że Bóg intencyje nasze zna bogatej, od Niego oczekuję przynajmniej zapłaty. Ochotę, z którą nam się raczysz prezentować, powinniśmy zawdzięczać, powinni wetować, w czym odwodza naszego sygnetem zamknięty masz list, który wnet szołderski, z rękawa wyjęty, odda gospodarowi. A prosimy dali... Żebyśmy wezyrowi te prezentowali przyjaźń, którąśmy pierwszy wezwani od niego i skłonną do pokoju chęć przez wewelego. Z tym się wezmą posłowie do swego namiotu, gdzie pięćdziesiąt janczarów i z ciała obrotu i z szat świetnych ochotny dilawer naznaczy, żeby warte, a oraz mieli posługaczy. Ale Osmana Morzy nadzieja zawzięta. Ninacz nie dba na świecie, ninacz nie pamięta. Już by sobie przegranej z nami życzył raczej, niż pokoju do tej mu przychodzi rozpaczy, chociaż tak wiele razy od naszych ukaran. Mów wilku paciesz, a on przecie Owca, baran chce się bić do upaści i umierać niźli traktować, a jako więc na jeżowy wyżli, warczą łupież, jeśli ich nim kto na dwór kole, tak pakta tak i temu Konstantynopole. Gdzie go albo mierziony pokój, albo zima, Przejętymi mrozami wyżga spod chocima. Toż ledwie, że się imię. Modre niebo żarzyć, Każe do nas ze wszech stron zburzących dział parzyć. Sam wywiódł wojsko w pole, sam go z góry pędzi. Czy oszalał, czy się wściekł, tak woła, tak zrzędzi. Chciałby na nas obalić lasy i werteby. Tak nagle, tak gorąco szedł do tej potrzeby. Jeszcze większa część naszych wczorajszą wyprawą Ubezpieczonych spało i dopiero wrzawą Głosów ludzkich grzmotem dział nawałnością koni Obudzą się i porwą jako oparzoni. Zmyka straż Lubomirski, co dopiero w dniowym placu była stanęła I pod denofowym beloardem osadzi przed broną załogę. A tymczasem trębacze po obozie trwogę głoszą, grzmią kotły larmo, lecz wychodzić w pole, ani wojska szykować, sam czas nie wydole. Ani miejsce potemu, bowiem Turcy chmurą i góry i co rówien zalegli pod górą. Więc do wałów, co żywo, co żywo z muszkiety, do koszów między swesie bierze parapety. Czekają rychło na cel, gęstwą tak szkaradną, na działa i ich rury bisurmanie padną. Ale ci, kiedy już, już trzeba było skoczyć, spuszczą z pierwszej ochoty i poczną się boczyć. Hała, hała, więcej nic, chłysnąwszy po czarce, masłoku on swój impet obrócili w harce. Naszy też, kto na koniu, kto się czuł na sile, ochotnie im pomogą takiej krotofile. Komu hetman pozwoli, tymczasem w Majdanie, konni w szańcach piechota pogotowiu stanie. Do nocy prawdę trwały harce i gonitwy, gdzie naszych kilka padło z korony i z litwy. Tam chryniecki dzirytem przez pancerne nity w poły prawie w skroń morstyn z cedrowskim przebity Tam floryjan pisarski odniósł w ręce prawej postrzał w ramieniu wężyk mężny swej widawy Tyle naszych przez zbroje pancerze missurki i rannych i zabitych Pójdźmyż między turki, z których żaden niczym się nigdy nie zasłoni, żeby siebie i lotnych nie obciążyć koni. Chynąć się jako trzcina po obudwu łęku, we wszystkim biegu w ziemię wziąć dzidę do ręku, w prawo, w lewo jak obroń nieprzyjaciel niesie, wypaść z siodła i zaś go w tymże osieść czesie. To zbroja, to ich puklesz. Lecz i na te kugle już naszy sposób mieli. Przytrzymawszy cugle, zamierzyć się, A skoro poganin od strachu zmylił raz, Powtórnego nie uszedł zamachu. Albo na krzyżach, albo na grzywie u konia, Zełbem nadstawionego razem pozbył krztonia. Sześćdziesiąt ich dziś padło, Kilku żywcem wzięto. Nierównie nastrzelano więcej i nacięto przed niego komunnika, gdyż na takie gony nie zejdzie się tylko mąż i żołnierz ćwiczony. Znać było, choć się kryli, gdy samym wieczorem wracali do taboru i monamiot, w którym naszy stali posłowie, gdy łby ręce brzuchy, uwijali w bawełnę i miękkie flejtuchy. Trupów część na wozy, część na muły i osły, nakładszy w jeden parów rzucali zarosły, za których i po dziś dzień obłąkane dusze, pełne ptaków, pełne psów i kotek fundusze. O, nieszczęsna jałmużna, psy karmić i koty, a człek więźniem od głodu zdycha i roboty. Mrok padał, kiedy koniec onej był turniej. Ani noc swojej zwykłej chybiła kolei, a skoro na podniebne okolice padła, Zwierz na paszą ptastwo szło na wiadome siadła. Co żywo śpi, jak zarżnął, prócz tem, co na straży, Z boku się na bok w siedle uprzykrzonym waży. Czemuż nie spisz, osmanie? Czyć nie miękkie pierze? Czy cię nie w koło strzegą życzliwi żołnierze? Komu jaka z wieczora w głowę się myśl wplące? Niechaj zboże pod wiatrem, niech rzeki płynące Sobie imaginuje, wżdy nie będzie przyśnie Bo go bardziej niż kamień pod bokami ciśnie I Osman utraciwszy ludzi swych tak wiele Widzi, że mu się droga do Stambołu ściele. Widzi, że jak przyjechał, tak pojedzie z niczym. Ani my się tak prędko w obozie wyniszczym, mniejszą kupą jako on na ostatek widzi, co się porwie, to podrwi i swym wojnę brzydzi. Już dziś trzeba traktować albo z dalszym bojem odprawić komisarzów. Między tym obojem, gdy się sam w sobie miesza, Rychło jancza ragi wołać każe I to mu poda do uwagi. Wprzód, nim przyjdzie do jakiej z nami transakcyjej, Chce jakie sprawić imię tej ekspedycyjej, A za słabszy Polacy w murach niźli w polu? Wziąć im trzeba koniecznie... Kamieniec w Podolu, smarowniej pójdą rzeczy i przyszłe traktaty. Więc mieć każe do szturmu wszystkie aparaty. Ogniste naprzód kule, petardy, drabiny, morzderze i granaty, murowe machiny. Piechoty wszystkie pójdą, konnych sto tysięcy, wszak tu blisko, jeżeli trzeba, będzie więcej. Choć ci wiem, że tam bez dział i tej armatury weźmiem miasto od razu, opanuję mury, bo jaurów weźmie strach, nagły niespodziany, przepadną w ziemię albo zapomnią obrony. Spuszczą czuby, zdam się, i już tańszy będą w traktatach i ci, gdy im tył Turcy osiędą, którzy z takim humorem, z takim do nas basem przyszli, jakby już mieli wygraną zapasem. O haraczu nie wspomnią, o Dani i dudu. A bać się, że przyjdziemy do takiego cudu, że psi niegodni kości u nóg moich głodać będą nam śmieć pokoju, kondycyję podać. Ale skoro kamieniec będą trzymać nasi, odtoczę im od czopa, zastąpię od spasi. Poświadczył z niesłychanym Jan Czaraga gustem i przysiągł na swą głowę, że to miasto pustem zastanie i już prosi, żeby to miał fantem łaski pańskiej, zostawszy na nim komendantem. Na wierze się życzliwej pewnie nie zawiedzie. Polacy też, gdy w tyle będą mieć i w przedzie nieprzyjaciół, wżdy wiatrem nie będą żyć gołym. Z tym odszedł, zostawiwszy Osmana wesołym. Jeszcze dzień był opodal, dopiero koguty pierwsze piały, gdy skorą nadzieją otruty zasnął Osman i zaraz przez sen mu się marzy, a on sobie w kamieńcu naszym gospodarzy, klucze od bron odbiera i one do władze, jako przyrzekł, dopiero zleca Jan Czaradze. O, niejedenże człowiek śmiertelny najawi, Równie tak, jako weśnie z myślami pokawi. Sen mara wszystkie rzeczy, Wszystkie ludzkie dzieje, Bowiem skoro nam tylko trzeci kur zapieje, Skoro przyjdzie umierać, a śmierć oczy przetrze, Wszystkie myśli i nasze roboty na wietrze, Jak ze snu głębokiego, obaczymy we dnie. Przebóg. Któż się nie zlęknie? Któż tam nie poblednie? Gdy jako we wezwierciedle przy grobowym progu Razem się w długich godzin przejźry katalogu. Próżność nad próżnościami, szczerą widząc próżność I że sama na świecie płaciła pobożność. Skoro spadną one mgły i blask sławy szumny, Aż nie masz nic, aż nago wieziem się do trumny. Jakośmy na świat wyszli, tak lężemy w grobie. Biednej koszule sami nie weźmiemy sobie, jeśli jej kto po martwej nie powlecze biedrze. Lecz i te z nas robactwo za dni kilka zedrze. Sławę, bogactwo, rozkosz, świeckie delicyje, lekki wiatr po znikomym powietrzu rozwije. Gdy się znowu do ciała dusza będzie pytać, I odleżałe boki swoich kości chwytać, A człowiek pocznie takich snów uważać skutki, Co mu znaczą, gdy straszne uderzą pobudki, Gdzie już człowiek na wieki nie uśnie po trzecie, To się wyśni każdemu, co marzył na świecie. Pójdźcież teraz, królowie, którym wieńce drogie. Pójdźcie książęta, którym mitry czwororogie czoła toczą dostojne. I wy co nad światem chrześcijańskim siedzicie z biskupim prymatem, i wy co nad duszami, i wy co nad ciały ludzkimi berła macie albo pastorały. Pójdźcie, srodzy hetmani, którzy pełne grozy na krew, mord i głód ludzki toczycie obozy. Z których ręku straszliwych okrutnej buławy, wywrócone narody, ognie, gwałty, wrzawy, niebiosa zagłuszają. Pójdźcie i wy sędzie, kędy sprawiedliwości wasze sądzić będzie, Bóg, któremu nie trzeba świadków i przysięgi. Obaczy wszystko z serca człowieczego księgi. Wszyscy zgoła tam staniem, panowie i chudzi, gdzie nas do sądu trąba anielska obudzi. Lecz niech się od Osmana pióro nie obłądza, który kiedy tak przez sen w kamieńcu rozrządza, ocknie się i w namiecie obaczywszy słupy, nie wesół, jakoby mu psi pojedli krupy. Więc się chyżo porwawszy z obłudnego łóżka, na poły z śmiechem rzecze, i to dobra wróżka. Jeszcze świt był opodal, jeszcze złotorodej głowy Febus nie wyniósł z oceańskiej wody, jeszcze świecił pod ziemią kędy antypodzi naród człeczy piętami w nasze pięty godzi. Oni nam, my się im też dziwujemy wzajem, jakim kształtem, jakim to dzieje się zwyczajem, że w niebo nie przepadną, gdy od ziemię wiszą, O czym dziś siła naszy mędrekowie piszą, Co głowa to inaczej, wszyscy, wszyscy rożnie, że ziemię jak pieczenią obrócą narożnie. Słońce w mecie posadzą. Lecz gdzież się doliczy rozum ludzki, sam mądry, spraw twych budowniczy? Jeszcze się mówię, gwiazdy na swych sferach gniotły, Gdy uderzyć pobudkę, Osman karze w kotły. Oraz baszej wszystkie obwieszcza wezyry, Ordom na pewne miejsce, zegnawszy jasyry. Drogę sobie zajść każe, więc działa burzące i potrzeby gotować szturmom należące. Husejm i Dilawer z swym się komunikiem ze zwykłym wieszać będą po górach okrzykiem, żeby zaś Lubomirski nie chciał zabiec wcześniej osmanowej radości, którą widział we śnie. Co wszystko skoro wedle myśli swej obradzi Na ostatek swych wróżków do siebie sprowadzi Naprzód im sen, potem swą imprezę pokaże I o przyszłym sukcesie upewniać się każe Nie czekaj, starszy z onych masłoczników prawi Rzeć przez nas co inszego Mahomet objawi Ten zdarzy, co ci się śniło Rzeć się i powiedzie, i będziesz dziś w kamieńcu pewnie na obiedzie. Niskie nasze supliki i pokorne modły doszły go i niebiosa na koniec przebodły. A tu Osman. O moi kochani biskupi, prawdziwieć już drugi raz nie będę tak głupi, żebym tam sobie pewnie miał obiecać gościć, gdzie mnie nie zaproszono. Dosyć już raz pościć na wasze upewnienie, jaką pod chocimem ślubił, prócz żem giałurskim nasycony dymem, przeto się dziś bez swego nie puszczę kucharza. Nie zawszeż się, nie zawsze taki bankiet zdarza, na który cię proszono, choć bębnią, choć trąbią, dopieroż nie choć, kiedy na cię nie zarąbią. Często nożem na cudze umytym biskokty chleba nie jadł pasożyt i dłubał paznokty Miasto zębów. Nieraz spać bez wieczerzy chodził, gdy swojej nie gotując, kto na cudzą godził. Na tych rozmowach, które poświadczają jedni, drudzy przeczą, czas trawił, aże się rozedni. Zda mu się, że noc roście i każdego pyta jeżeli się dzień robi, jeżeli już świta, w tym wszystkie topi zmysły, choć mógł jeszcze leżeć, żeby jako najrychlej kamieniec ubierzeć. A już też rzadkie i to w poły przygaszonym światłem gwiazdy bleszczały po niebie przestronnym, których złoty Lucifer, rozpuściwszy buje, rozstrzelane po sferze ogarki zajmuje. Już nie ma zwyciężona noc władzy nad światem I febę złotoroga kryje się przed bratem. Już chemu wysokiego, tatr i przykrej ety Złotym słońce promieniem oświeciło grzbiety. A na krzakach idejskich pełne rośnej wody Z daleka się dojźrałe rumienią jagody. Wraca praca do ludzi i otwiera domy. Murowane kominy, kurzy, wulkan, chromy Pasterz swetrzody szronem w siwolite łąki I stronę obszary wegnawszy dmie bąki Ciesząc się niesłychanie, kiedy mu porosie Jego dumny w odbitym echo wraca głosie Młody cielec gomołym łbem i karkiem ciska Ale wytchnieć mu kiedy pod jarzmem igrzyska w matki zdojone w należytej dani, Chcąc pełnym lekiem przynieść wymiona swej pani. A zuchwały koziołek biega jako cyga, Co wyborniejsze ziółka ząbkami przystrzyga. Na co wilka z krzewiny patrząc oczy bolą, Gdyby nie psi, już by mu zganił tę swawolą. Słowik kwedniej w nocy przy strumieniu wodnym Po swej duma czystości akcentem łagodnym Trzepie skrzydła zroszone i mech szary puszy Dokąd go ciepłym słońce promieniem osuszy Niedojrzany skowronek gdzieś aż pod obłokiem Pieje i swe powtarza tirile powłokiem Błędnym żeglarz eurom i niepewnej wodzie zdrowia i fortun wierzy. Lecz kędyż przygodzie miejsca nie masz na świecie. I kogo zazionie wiecznym Neptun wyrokiem na suszy utonie. Oracz wprząkszy do pugu pracowite cielce, znowu się długu wielkiej zwierza rodzicielce. Albo widząc dojrzałe lny, trawy i ryże, częścią ją goli, częścią skubie częścią strzyże. Drugi na podebranym brzegu wisząc śmiele, albo już jętą rybę prowadzi za skrzele, albo dający obrok swej myśliwej duszy strzeże rychło włosienia, rychło wędy ruszy. Ten sobie dom buduje groble sypie drugi. I w miejscu poniewolne zastanawia strugi, Żeby mu obrotnymi wiecznie snuły koły I ryby zawierały. Ten osadza pszczoły, Ten owce strzyże, Inszy bujne szczepisady, Albo wonne dziardyny, Albo winochrady, Albo młode wałachy, Albo spaśne woły W nadzieje założonej szykuje stodoły. Kto myśliwy, to w pole, Krogulcem przepiórki, jastrząbem kuropatwy, a skoro kapturki zruci rarok, zająca zalatuje z gory. Gęsi soku i dzikie ugania kaczory. Mają swoje zabawy i ptaszęta drobne, gdy kto przy pewnych wabiach miejsce ma sposobne. Choć je siatką przyrywa, choć zbiera na lepie Kędy się bardziej wikle, im się dłużej trzepie Kto zaś smak we psich gonach i swoje ma gusty Wywrze ze sfor ogary w najgęstsze zapusty Którzy pojętnym cuchem dotąd zwierza śledzą Że go na koniec w miejscu trafią i popędzą Toż straszny rozgardyjas! Kiedy coraz klucze składa, a w szczwaczu serce z wielkiej się zatłucze, chęci, gdy chciwe oczy wytrzeszczając czeka, rychło nań albo zając, albo sarna lek. Albo też lis rumiany, albo wilk ponury wypadnie. Toż ze smyczy, harty jako z chmury piorun zmyka, więc i sam szalenie na szkapie pędzi i często szyje łomie przy herapie, albo się cieszy, jeśli skręconych konopi z wielkim tryumfem zwierza dobywają chłopi. Owo wszelkie myślistwo na ziemi i wodzie. Ucieszy, kto go lubi przy pięknej pogodzie. Ma uczciwe rzemiosło z pożytkiem zabawy. Przeklnie się furman w błocie, Wżdy czasem ze strawy i w złą się wlecze drogę, Bo się bardziej niczem nie cieszy, Jako kiedy trzaska sobie biczem. Drugi w księgach utonął, I by go kto spytał, czego się też przez wiek swój Tak długi doczytał. Mniemam, że na odpowiedź, myśliwszy ze trzy dni, rzekłby, że wszystko próżność. Snu i nocnej brydni, rówien świat i to wszystko, cokolwiek na świecie. Wszystko bywszy nie będzie, bo śmierć wszystko zmiecie. I grzyskiem są przed Bogiem człowiecze obroty, same płużą, bo żyją i po śmierci cnoty. Robi, łowi, kupuje, szuka, wydrze, kradnie, Każdy człowiek na świecie aż go śmierć zapadnie. I póki tylko żyje, póki tylko ziewa, zawrze albo się boi, albo się spodziewa. Srogim zaś szturmem, srogą nawałnością bite, Trwożliwa bojaźń, jako nadzieje niesyte, za różną łakomego idąc serca rządzą, po królewskich pałacach i ratuszach błądzą. Ten twardych drzwi pilnując, i portyry głuchej, niespane nocy trawi, dni głodne, już w kruchej cegle wystał, jakoby za pokutę dołek, żeby go przecie kiedy nie minął on stołek. Pragnie złota łakomy. I bogactwy między w niedostatku wyżywszy wiek umiera w nędzy żeby spełna doroczna lichwa doszła z skrzynki gdy drudzy jedli pili on połykał ślinki nie mógł na twardej ręce jego wykołatać wstyd i zimno żeby był suknią dał załatać ten płochego pospólstwa faworem odęty W niebo pluje i stawia stablatury pięty Drugi karmi i poi, trąbi, bębni, skrzypie Wioskę przeda ojcowską, a pieniądze sypie Nie wie tego, że jako wicher niewidomy Porwawszy na powietrze leda wiecheć słomy Nie tylko razem puści, lecz tymże zawodem w błoto w miece. I lada opaskudzi smrodem. Póki psu chleba dajesz, Tobą się opieka. Przestaniesz? Da to więcej? Kąsa cię i szczeka. Dopieroż, gdy mu język Zazdrości wścieklina odbierze, Co do gęby przyniesie mu Wszędzie żuje o tobie za twoje wygody. W łyżce bycie, gdyby mógł, Rad utopił wody. Ten ci statek pospólstwa i kuflowa łaska, jeśli nie lejesz, zaraz idzie do dyjaska. Uf, językiem wykrętnym i goli i strzyże, kogo rano ukąsił, wieczór go zaśliże. Nieprzyjaciel mej sprawie, przyjaciel o sobie, niech go kat i z przyjaźnią taką weźmie sobie. Ratusze mu warstatem. Tam jako na targi szewcy buty przedajne i on niesie wargi, Jako różą na oset, tak wzajem gotowy W oset przetworzyć różą wykrętnymi słowy. Krwią tchnie nasz osman, i choć orlim spadał lotem, Jednako swym i cudzym pogardza żywotem. Nie może się ukoić, choć fortuna przeczy i tylko naszą zgubą serce swe poleczy. Już sto stracił tysięcy pod chocimem ludzi, wżdy w nim dotąd gorliwej rządze nie wystudzi uroszczona nadzieja, że po piersi aże we krwi naszej jego się arapczyk umarze. Nazbyteś Herkulesie, nazbyt śmiały wierę, gdy się kwapisz piekielną, nawiedzić megierę. Ślepyś, że nas i śpiących i czujących do niej, każdy dzień i godzina i minuta goni. Strasznym pędem lecimy w otchłań śmierci srogi, jeszcze głupi szukamy prostszej do niej drogi. Nierwi się, będziesz tam w czas. Zajedziesz i szłapią, Kędy szaleni cwałem do zginienia kwapią. Niechaj, że drugich sława po kończynach świata, Po narodach, po miastach, po powietrzu lata. Niech morze krwią rumieni, niechaj z ludzkich trupów Równe sypie mogiły alcydowych słupów. Niech mu zamki boskie stawiają kościoły, Niechaj szczerozłotymi wyniesione koły Czterema się król mi wozi Z hardym sezostrytem. Niechaj z midą szaleje Złota niedosytem. Niechaj igra fortuną Z polikratem samem. Niech mu się za paszystym Stół poci balsamem. Niech pije z antyochem. Niech niewieściuszeje Sarda napalem. Niechaj z Neronem krew leje. Mnie w odległym ustroniu Szpłacheć mej ojczyzny Niechaj z marsku i później do mieści siwizny Niechaj żywszy dalekim świata tego burze Na tym tylko przestając, co dosyć naturze Lubym wczasem bez potu, bez pracy okryty Swobodnych dni i wieku tutecznego syty Płynę do kresu, gdzie się kończą lata człecze. Niech mnie z nich wyprowadzi śmierć, a nie wywlecze starego ziemianina, co dosyć ma na tem, że się sam zna z nas obłudnym, choć się nie zna światem, który dosyć wysoko swą fortunę ceni, gdy ani upaść może, ani się odmieni. Cnotą zaś, co i w grobie nie boi się straty, wszystkie takie na świecie przeniósł fortunaty. Tedy, skoro świat słońce oświeci wesoły, zaprzągają w armaty po stu par bawoły. Róg i zgrzyt ciężkich wozów, pod swymi się znaki walą pułki w podole, a tu na Polaki Huseim i Dilawer drugą stroną ciągną i komunikiem góry zwyczajne osiągną. Nowe Lubomirskiemu w głowę wpadły kliny. Po co li Osmanowi takie przenosiny? Co za dalsza impreza i na jakim gruncie? Czy się kędy o naszym dowiedział Zygmuncie, i drogę mu zachodzi i zbije go z toru, gdy na niegotowego wpadnie z niedoboru? Języka dotąd nie ma, żeby się mógł sprawić, więc się każe ochoczym dla niego wyprawić. Sunie się zatem w pole rzeźwej młodzi grono I lekkim naprzód harcem podemknie pod ono Straszne mnóstwo pogaństwa Dopieroż kiedy ci, swych się dzierżąc bączuków Stoją jako wryci, jako pczoły Jeśli je deszcz poranny zrosi Wszystkie leżą na ulu, żadna się nie wznosi Tak choć ledwie nie plują naszy turkom w oczy Żaden się nie śmie ruszyć, żaden nie wykroczy Wspomnij, muzo, kto li się pierwszy o te ściane uderzy. Imię jego nie ma być milczane. Jan Lipski, stary rotmistrz usarskiej drużyny, czteroma dorodnymi otoczony syny. Czterech miał, czterech w rejestr swej chorągwie pisze, przybrawszy dla ojczyzny dzieci w towarzysze. Precz tarcze, precz kirysy, Precz stalone nity, kogo Bóg tak mocnymi opatrzy za szczyty. Nie mają tyla strzały w męskich rękach grozy, że z królem świętym rzekę i kosami wozy tknione ile cnotliwych przy rodzicu synów w piersi podczas najgorszych na świecie terminów. Czas odmienia przyjaciół i fortuna mylna. Twoja krew Ojcze z Tobą nigdy nie rozdzielna. Niech kto każe na skarby, sługi, mury, kaszty na swe dzieci to skarby, to ludzie, to baszty. Ten tedy widząc, że tchórz poganów obleci, tak rzecze do miłych się, obróciwszy dzieci. Pięćdziesiąt lat bez mała moja droga młodzi. Jaką twardego marsa służbę wziął, dochodzi. Jako krew chustem leje za miłą ojczyznę, że mi już żadnej rany, chyba by przez bliznę, ani szabla turecka, ani szwedzka kula, łuk tatarski i oszczep grubego moskula, z czym się pochwalić mogę przed wszystkimi śmiele. Z przodu zadać nie może na skrzywionym ciele. To herby, to są moje Śreniawy rumiane, z tymi z grobu na trąbę archangelską wstanę. W on popis generalny i da mi wódz święty niebieski indygenat za takie prezenty, że sławy, która i tu będzie żyła po mnie w piersiach ludzi cnotliwych na ziemi nie wspomnie dla której gdy się nie mógł inszym kształtem na nie zdobyć spalił ktoś kościół w efezie dianie. A gdy i sam odważnie w onym ogniu gorzał, dla wiecznej imię swoje pamięci powtarzał, Chociaż się był tamten świat z sprzysiągł na to, żeby z imieniem w tym popiele wieczne miał pogrzeby. I mnie aż do dnia ten nagrobek czekał Tu Jan Lipski umierał, a nie stąd uciekał. Nie to żywot sto lat żyć, Sto lat w ziemi gmerać, Myśląc tylko, żeby jak najpóźniej umierać. Zniknąć potem na wieki w ziemię się zagrzepszy. Jeden dzień, jeden sercu wspaniałemu lepszy, Co mu tysiąc lat darzyć na ziemi, a w niebie Szczęśliwe, nieprzeżyte wieki po pogrzebie. Miejcież to dziś ode mnie, moje lube dzieci że jako w lichwie nigdy nie dziedziczy trzeci, jako zawsze przed słońcem jasna chodzi zorza, jako wilk na barana, tak śmierć mrze na tchórza. Namaca go w tysiącu, dosięże go w murze, niech we dzwonie w żelaznej, niech chodzi delurze. Serce śmiałe, a bystrej natarczywość ręki, Jako topór zawiłe w dębie miła sęki. Dzisiejszy dzień, synowie, moje krwawe prace skończy albo ozdobi. Wszyscyć swoje place załężem, które nam raz śmiertelnej natury, Różnym, różnie w pieluchach wymierzyły sznury. Bo jedna tylko na świat ciasna forta człeku. Tysiąc z świata przestronnych mnie umrzeć na łęku, milej niżli na łożu. I com szablą robił, słuszna, żebym to dzisiaj szablą przyozdobił. Wam przykład zostawuję, drogą miłość z sobą, bo jakoście pod jedną leżeli wątrobą, tak żyjcie i na ziemi, a jednością waszą dobrzy się uweselą, niedobrzy. Ustraszą. Jeszcze dobrze słów onych nie dokończył dźwięku, a już pałasz śmiertelny błyśnie mu się w ręku. Toż co lepszych kilkuset przybrawszy do swory, jako lew w kupę żubrów na długie przemory, jako jastrząb w stado wron i on tak ochoczy, na lewe tureckiego szyku skrzydło skoczy. I baszy, co na tamtym rozkazował skrzydle, Przy samych łeb ramionach utnie, jak po mydle. Spadł bączuk chorążemu, przycięty u ręku, Wypadł i sam przez piersi pchnięty sztychem z łęku, A im byli poganie na jego odwagi, Nie gotowszy, tym brali przystojniejsze plagi. Kiedy tak wszyscy mężnie przy swym pułkowniku rzezą turki na pował, żaden o języku nie wspomni. Aż Hieronim, syn jego najstarszy, podufałego konia ostrogami z warszy, który mu się z urody uda i kibici, z obudwu rącz turczyna za piersi uchwyci. A kiedy na powodzie nie chce iść i zrzędzi. Piotr go młodszy obuchem za plecy popędzi. Toż go, co w koniech skoku z przetarganą brodą prosto ku obozowi do Hetmana wiodą. Ale i tu się mało Lubomirski sprawił, bo imprezy nikomu Osman nie objawił. Drudzy dwaj przy rodzicu i sprawa i z lewa jako baszty jako dwa nieułomne drzewa rum sobie szablą czyniąc następują śmiele kędy się im do wiecznej sławy droga ściele już się turcy postrzegli co dotąd jak niemi stali skoro swych tysiąc obaczą na ziemi których im garść tak mała naszych prawie zgarła o wstydzie niewrócony, o hańbo wydarła Toż miesiącem Huseim zakrążywszy krzywem, zawrze naszych jak w bani, a ci sercem żywem, bojaźń w męstwo obrócą, w ostrzu tylko broni swe nadzieje po Bogu kładą, że z tej toni wynidą. Tam lipski jak Leonidas II umrzeć chce, zwyciężając. Krwawe zewsząd strugi szumią i którąkolwiek rzuci cugle stroną jako trzcina poganie, jako słoma płoną. Nigdy tak bystra Wisła nie rozbierze brzegów, kiedy ją z roztopionych wesprze wiosna śniegów, jaką dziurę w pogaństwie garść ludzi tak mała przy mężnym wodzu ostrą szablą rozkopała któremu już niesyte śmierci ludzkich jędze bystro lotnym wrzecionem dowijały przędze koń pod nim uderzony arabskim dzirytem padł na ziemię i pana tymże zbył impetem co gorsza, że mu nogę onym obaleniem gdzieś do skały przycisnął pospołu z strzemieniem tak ci wiekopomnymi żywota przykłady Przedłużywszy gęstych strzał i kiścieniów grady, osuty, stratowany, szkapimi kopyty, Bogu dał nieśmiertelną duszę w depozyty. Ciało synom, które ci z gorzkich łez kąpiele, w kamieńca podolskiego złożyli kościele. Tam, zadawszy na sercach niezliczone smutki, Domowi swemu czeka anielskiej pobudki. I już tatr pirenejskich nieprzebytym wałem zaległ turkom tamten próg swoim zacnym ciałem. Starszy bierze chorągiew w porodzicu lubem, pod przysięgą się wiecznym zawiązawszy ślubem, że mu żadne na świecie prócz pogańskiej juchy zakrwawionego serca nie zgoją flejtuchy. Straciwszy naszy wodza, nie zaraz się strwożą. W Bogu, w sercu, a w szabli ufność swą położą, i tam, gdzie im na odsiecz wejer ląty kurzy, skoro się krwią turecką każdy upór puży, kilkunastu straciwszy, odwodem się puszczą, przebijając przez gęstą bisurmanów tłuszczą, lecz by ich był i wejer nie wyrwał z tej toni. Lubomirski im świat dał, gdy w tysiącu koni prosto jedzie na Turki, którzy już już całem chcieli naszych obegnać, chcieli zawrzeć wałem. Tak ci wyszli, lecz bardziej podczaszego morzy gdy dociekszy co Osman w swojej głowie tworzy. Sobieski z Żorawińskim w pegazowym locie, Pchnął szembeka, że dotąd kamieniec w obrocie. Toż sto lekkich chorągwi przeprawiwszy mostem, rozkaże się iść gościńcem prostem, Żeby w lasach przypatrzy, gdzie kamieńca blisko, upatrzywszy pogodę, w tamto odchylisko nagnał Turków, osiadszy szturmującym tyły. I będzie tamtym ludziom jego przyjazd miły, by snaci nie rozumieli, że nas tu już zgładził, przeto się do kamieńca z wojski przeprowadził. Cztery potem tysiące obiecuje za nim wyprawić Dragonii, jeżeli by na nim wyjechali poganie, co bywa strzeż Boże. Zastawić się przy ogniu, Dawszy mu znać może, A hetman z komunnikiem Bez wszelakiej myłki, Zostawiwszy piechoty, Przybędzie w posiłki. Koło czego, kiedy się Lubomirski krząta, Ledwo się turkom z saku Sieniawski wypląta, Bo pół drogi nie uszedł, Gdy od przedniej straże Leci wrzeszcz i osmana Nad głową pokaże. Chrust ich tylko i lasek tak niewielki dzielił, co go na cztery razy z łuku kto przestrzelił. Uciec i wstyd i trudno także pola stawić. Czasu nie masz rozmyślać i długo się bawić. Toż za najbliższą górę od Chocima w Mili w prawą stronę wojsko swe Sieniawski zachyli rozsadzawszy szpiegi tu i ówdzie, wszędy, na wszelkie okazyje pilne mając względy. Nie wie, co Osman robi, czego się tu tłucze i na co poza Dniestrzu składa one klucze. Bo ten, jako się rzekło, już pełen nadzieje, na podolskie powiaty pisze przywileje. Już z najbliższej kamieniec obaczywszy góry, ledwie lotem do niego nie wyskoczy z skóry. W szczerej równi, bez murów i bez wałów, nagi, toż do swego wiernego rzecze Jan Czaragi. Ten li to jest kamieniec, na który tak hardzie karze giałur, więc mu go ku hańbie i wzgardzie, opasawszy łańcuchem krom działa, krom miny, obale i na drobne obróce ruiny. Rzekł a zaraz kilkuset na rumakach lotnych, skądby przystęp najlepszy wyprawi ochotnych. I inaczej do siebie nie każe im wracać, aż albo miasto ubiec, albo bram pomacać. Lecą ci jako sproce, zalśnieni masłokiem, i skoro trzecim tylko przepaść mieli krokiem, w skarpę one bezdenną i miasto zdobyczy, na wieczną drogę duszę napoić w smotryczy. Wzdzierają nazad cugle, lecz to późno było, bo ich tam kilkanaście śmielszych przemierzyło. Z tym drudzy do cesarza powracają dziwem, na który i sam krokiem bierze ukwapliwem i stanąwszy nad oną przerwą niedojźraną, kiwa głową, toż do tych, co na koło staną. Kto kował te kamienie? Kto skały obrywał? Bóg rzekł: Słuszna i on, żeby ich dobywał. Co ręka zbudowała, ręka psować może. O roboty się człowiek niech nie kusi, Boże. Z tym, jakby mu gębę dał, rzuci na zad wodze, Kędy stała ormiańska cerekiew przy drodze. A że była drewniana, każe ją zapalić, Z czym, żeby się też było wróciwszy pochwalić. Gniewa się niesłychanie, szaleństwa mu blisko, Kiedy takie uczyni z siebie śmiechowisko. Nie patrzy drogi, prosto ciągnie przez manowce, gdy z daleka na stronie obaczy paniowce. Pałac raczej niż zamek, bez wszelkiej obrony i niskim tylko murem w koło otoczony dla ordy i podolskich opryszków rozpusty. Podczas tak wielkiej wojny został prawie pusty. Jan Potocki, Bracławskim, bywszy wojewodą, uwiedziony natury i miejsca swobodą, w mili go od kamieńca i chocima w mili postawił. Ani działa, ani ludzie byli, oprócz czterdziestu chłopów, którzy się tam sami z dobytki i swoimi zawarli owcami. I ci murów nie bronią, prócz, kędy mógł który, w różne się samopały poskradali dziury, Śmierć przed oczyma mając, a toli umierać bez pomsty by nie chcieli. Tym bardziej nacierać Osman karze, że mury widzi bezobrońce, że się ku zachodowi pobierało słońce. Już działa zatoczono i tylko co palić, tylko bramę do góry nogami obalić, bo ją przecie zamknęli obaczywszy Turki i podwrota wrota na prędce stawili podpórki kiedy pop ruski z okna kościelnego sparza, co stał na rogu muru pod zawój puszkarza. Skoro ten padł, drugi się koło dział zakrzątnie, ale i tego zaraz nasz bajtko uprzątnie. Trzeciego już nie było, czyli się bał, czyli w onej drodze z osmanem ci dwaj tylko byli. I owi też, chudzięta, kędy się zdarzyło, strzelali i piąci tam semenów ubyło cesarskich. I sam, kiedy nieostrożnie stanie, o mało go chłop głupi po złotym kaftanie nie namacał, gdy mu się w onej kupie błyśnie, tylko mu szybka kula koło uszu świśnie. Tedy w ziemię zażarty, plunąwszy pochaniec, obróci ku chocimiu i acz o sam żwaniec ociera się do mostu, prosto koniem sunie, puściwszy cuk na koniec przeciwnej fortunie. Nie zaraz ci to zwątpić, nie zaraz rozpaczać, za śmiałymi swe koła zwykło szczęście taczać. Kto ze strachu umiera, kto da garło zgrozy, w końskich bombach będzie miał pogrzeb nowej fozy. Albo jeżeli kogo tchórz zje przed potrzebą, przy takowej muzyce w kurzyńcach go grzebą. I tak ci osman, skoro minie go tabiera, słońce w morzu, on się w swym namiecie zawiera. Wiera, Wojny Chocimskiej część dziesiąta. Skoro słońce ciemną noc z tego świata zrzenie, znowu dzień, znowu rączy, do robót i lenie. Spi osman, tak się chodem wczorajszym utrudzi, Niech troje wznidzie słońca, to go nie obudzi. Dałby swe państwo, żeby aż do świata końca jego wstydliwe oko nie widziało słońca. Wczora się gniewał na noc, a dziś mu dzień wadzi. Któż, jeśli szalonemu sam Bóg nie poradzi. Więc już spij i nie wyłaś, bohaterze zduchny. Niech zacie kończy wojnę dilaver staruchny, który rano z Husejmem, bakci basza trzecie pod skarbi miejsce wziąwszy w bogatym namiecie posłów naszych do pierwszej zaprasza rozmowy. I gestem i ukłonem i miłymi słowy, ochotnie ich przyjąwszy, nie wiem, jako w sercu, tudzież na złotonitym posadzi kobiercu. Tam, pomniąc Żorawiński, że u Turków ckliwe na długą mowę uszy, wzajem też chętliwe wyświadczy gotowości do starego miru. Przyda, że jako zawsze łódź błądzi bez styru, tak i ich monarchia bez gruntownej rady z dawnymi się na swe złe zwadziła sąsiady. Na co było cesarza tak daleko wodzić? Na co tak wiele krwie lać, tylo ludzi szkodzić? O, wołochy tak stoim, śmiele to rzec mogę, Jak ptak o trzecie skrzydło, pies o piątą nogę. Póki był wolny naród i do nas się skłaniał, Puty go Polak bronił, puty go oganiał. Dziś, kiedy się sam od nas, do was tak odsaczy, Kto z nami nie chce chleba, my z nim i kołaczy. Niechże żyje w niewoli, kto nie chce być wolny. Niech i respekt ustąpi z nami wiary spolnej. Mało na to Dilawer prosi tylko nisko, żeby chcieli posłowie swoje stanowisko odmienić i między nim, między bakcibasze, w gotowe się raczyli wprowadzić szałasze. Jakoż przyznać to było, z pompy, z fastu, z stroju – nie mógł mieć bogatszego żaden król pokoju, świetniejszych asystencji, jakowe namioty, jakie dla posłów polskich strojono piechoty. Zgoła tak wezyr wszędzie traktował polaki, że znać było przyjaźni nieomylne znaki. Stamtąd prosto po słowie szli, kiedy on stary pedagog kapłan przeto Osmanów bez miary, kochanek, blady, chudy, krzywy zgoła trupek. Kamyków naftykawszy na nić, jako słupek, W miejscu stał, szepcąc one nikczemne pacierze, Kiedy go przy powinnej chęci swej ofierze Mile witał pan bełski, Ale w odpowiedzi, długiej i uprzykrzonej on stary bzdyś bredzi, Natkawszy w nie fabułek mahometa swego, Wżdy na koniec pokoju życzy statecznego co w nim będzie rozumu, tu wszytek zgromadzi, że Osmana do niego chętnie poprowadzi. Stamtąd szli do raduła na obiad, proszeni, po którym się w namiecie sam zawarszy z nimi, imieniem wezyrowym i tureckiej rady, nie zwykłej rzecz pocznie o pokoju swady. A naprzód, żeby termin z tej i z owej strony z obopólnym granicą mógł być zamierzony. I wnet zgoda stanęła, żeby wspólni na to w przyszłe Dabuk zjechali komisarze lato. Drugie miejsce kozacy zaporowscy mieli, Że ci tak wyuzdani, zuchwali i śmieli Na każdy rok bez wieści, bez pomsty Przypłyną srogą państwa tureckie, Pustosząc ruiną. Na co mu tak sobieski? Weźry tylko czule, zdrowym okiem W samę rzecz o mądry radule, A ujźrysz, że to wszystko, co się złego dzieje, na waszej ordzie przyschnie. Cić to ci złodzieje, Wiedząc, że niekarana będzie ich swawola, Coraz wpadną na Wołyń, Pustoszą podola, Wsi i miasteczka palą, Dla której przyczyny Pospólstwo do kozaków czyni przenosiny, Pług kinąwszy, Dla pomsty albo dla zdobyczy, Co żywo się udaje w zaporowskie dziczy. Wolą krwią, niżli potem swej wetować straty, gdy zbędą ojców, matek, żon, dzieci i chaty. Na co, kiedy hetmani nasi czule strzegą, czasem zbierając herstów tam z wojskami biegą, czasem przez komisyje, przez grozy, przez dary. Lecz skoro na wołyniu usłyszą Tatary, zgadnij, co by wprzód czynić, czy się ordzie bronić? Czy kozacką swawolą, jako mówisz, skromić? Druga, niech to Dilawer, niech to wszyscy wiedzą, że też także kozacy i nad Donem siedzą, którzy Moskwie poddani, częstokroć się naszą, przyodziawszy sukienką, czarne morze straszą. Nie jednego z tych u nas o taką swawolą albo ogniem pokażą, albo palem kolą. O co choć tyle kroć był Turczyn obesłany od króla, któryż kiedy murza był skarany, Aże nie uwijając słów mych bawełnicą, powiem Tak ten, co kradnie, pachnie szubienicą, jak ten, co przechowuje u siebie kradzieży, jak ten, jak ów złodziej jest i katu należy. W się chci to bywała takowa spiżarnia Za inszych gospodarów albo złodziejarnia raczej Kiedy swą wiarę wywróciwszy nicem Kradli nas z Tatarami i częstokroć licem Cudze rzeczy wracali Wolą dzisiaj jawnie wydzierać pod ramieniem porty Niż ustawnie sprawować Niech się cesarz nic o nich nie boi od doroczniego im się haraczu okroi. Kiedy nań będą zbijać albo kraść z Tatary, my na kozaków będziem patrzyli przez spary. Tu się znacznie afektem hospodar uwiedzie. Więc com wam miał na samym proponować przedzie, trzeba mi wszystkich herstów wydać bez odwłoki na pomstę Urynowa i mojej Soroki. Już tam dońców nie było, nie masz na co składać, albo sami musicie za nich odpowiadać. I przysięże kołpaka sunąwszy na ucho, że się to łyko tym psom nie ma odrzeć sucho. Ani wojny dzisiejszej ugasi zapałów, aż więźniami kozackich dadzą pryncypałów. Niech, nie na stronie, ale w mych oczach ci sprawce giną, Bożeście głowę ucieli brodawce. Wszydko mnie wbrew i większe otworzenie żalu, na haku trzeba było zbójcy być i palu. Na końcu miał sobieski odpowiedź języka: Gdybym to nie od Ciebie, ale od młodzika słyszał, mniej bym się temu podobno dziwował. Takżeś na świecie długo radule wiekował, a tego jeszcze nie wiesz, że za obesłaną wojną wszystkie od razu przyjaźni ustaną? Że urynów kozacy, że sorokę znieśli, pytaj się o soczawę, albo jasy, jeśli i tym by folgowali, gdy im bronią prześcia. Pewnie, żeby ani miast, ani ich przedmieścia dotąd szczętu nie było. Poślij do Kozłowa, jeżeli tam nuradyn buduje, a słowa swoje miarkuj inaczej, bowiem z gęby twojej tak niemądrym wychodzić wierę nie przystoi. A cóż by świat rzekł o nas, kiedy byśmy głupi kozaków, że ich tyran ze skóry obłupi, wydać mieli niewinnych? Więc takim że mirem dajcie nam Bernackiego, zbójce z Kantimirem. Dajcie Dziambegiereja, hana z jego płochem, za to, że nas wojuje tatarskim motłochem. Lecz i w tym niech nie błądzi, proszę, twoja głowa, żeby tu dla Soroki albo Urynowa miał być ścięty brodawka, co regimentował na tej drodze kozakom. Ktoś z ciebie żartował. Choćby jassy jaką rzekł, wywrócił z soczawą, Pewnie by śmierci taką nie zasłużył sprawą. Że się podjął hetmanić, miawszy rozum miałki, Że kilkaset człowieka zgubił dla gorzałki, zginął. Tu znowu raduł w onymże humorze. Cóż było po żółkiewskim rzecze na cecorze? Co żeście przeciw turkom słali suplementy do Austrii i stamtąd ten pożar zajęty przenieśli do swej ziemie, który nie wprzód zgaśnie, aż was sparza. Wam samym zachciało się właśnie, ani darmo na turki wojny tej nie wleczcie, raczej swej porywczości ranę tak uleczcie, bo nie zaraz lew lęże, gdy się z miejsca ruszy. Ponieważ się haraczem brzydzą wasze uszy, więc co rok upominki pewnej wagi złota, przed przejasne, przez wielkich posłów ślicie wrota. Kiedy tak durny radu ani się zająknie, na on twardy sylogizm żorawiński krząknie. Już mu z serca chybki gniew do języka sięga, ale go uważniejszy sobieski zawściąga. Ani czas, ani miejsce, ani rzecz po temu, Afektowi się rzecze przeciwić głupiemu. Toż sam na on gruby tyr, skoro kęs odpocznie, skromnie wołoszynowi odpowiadać pocznie. Za twym listem, radule, zieliński, a potem myśmy pod wezyrowym stanęli namiotem. Żebyśmy się nie zdali płocho wzgardzać miru Z przesłanego we od ciebie papiru Którego tym nas większa chwyciła otucha Żeś człowiek chrześcijański Że jednego ducha z nami tchniesz chociaż ciałem w bisurmańskiej lidze Lecz nie będzie ryś zepsa psa nigdy jako widzę gdy w tej z nami rozmowie, co poznać z słów dźwięku, nie masz szczerości, bowiem w sicie szukasz sęku. To tu, to owdzie skoczysz i niepośredniczy, jako miał być animusz, ale niewolniczy. Kiedyś odpowiadamy na Twoje zarzuty, Choć dosyć nieuważne, Uciekasz się ku tej racyjej, którą jakoś sam powiedział o tem, Równo z zdrowiem i swoim kładziemy żywotem. I śmiesz nam haracz wspomnieć, Chociaż go to cienką, Niesłusznych upominków obłuczysz sukienką. Z nas tej wojny przyczynę kładziesz z Otomany. Przez Cecorską i przez on posiłek zesłany Przeciwko Gaboremu od króla polskiego. Aniśmy my do Wołoch słali Żółkiewskiego. Szkoda nam go tak lekko na oczy wytykać. Szkoda, gdy nie masz na co mój Radule przytykać. To zgrzeszył, że Skindera do Wołoch uprzedził. Żeby ten był z pogaństwem Polski nienawidził. Że przegrał nie on winien przypowieść to stara, jako pismo na śniegu, tak wołoska wiara. Że Jego głowa wisi z kopii w Stambole i my byśmy ich łbami mogli natknąć pole. Mieliśmy ścierw Husejmów, mieli kara lecz daleka wspaniałość od dzikości nasza. Zwierz dziki się nad człowiekiem nie pastwi po śmierci. Każdy ze lwa zdechłego może naskuść sierści, alećby nieźle czasem przykąsić ozora. Awo listy swojego masz antecesora, awo rady wołoskiej do naszych hetmanów, żeby z ich karków ciężkich zepchnąć bisurmanów, a potem zapomniawszy onej swej szczerości, uciekli z gospodarem jak mogli najprościej że Zygmunt na Gabora trochę posłał ludzi krewnemu cesarzowi i to wojnę budzi? To nie rzecz pospolita, z prywatnych dochodów wolno było królowi, cóż do siedmiogrodów osmanowi? Jeśli się z nami bije o nie, pytam, upomniał, że się tego, kto koronie? Ale zaraz do wojny, do mordu, do sieczy, posłów, których narodów prawo ubezpieczy, znieważać? Chciejże wiedzieć, że polskiej swobody, pełen świat i pierwej przyjść do ostatniej szkody zdrowia i fortun naszych gotowiśmy raczej, niż słuchać upominków Dani i haraczy. Wam, wam, wołosza, takie należą tytuły których natura jako wielbłądy i muły Do ciężarów sprawiła Do tych eście więcej sposobni Znakiem w herbie łeb u was bydlęcy Żadnego dźwigać orzeł nie umie ciężaru Niech mu nikt nie przybiera cuglów i kantaru Jeśli Osman z Zygmuntem chce przyjaźni staryj To się obsyłać mogą wzajemnymi dary Inaczej wszyscy pomrzeć wolimy na łęku, A tak twardego nigdy nie zgryziemy sęku. Jednego wolnym głosem pana obieramy, I póki żyw inszego wspominać nie damy. Więc i ty, jeśliś mądry, zaniechaj tych fabuł. Za tą przestał repliką durować i radł. Krótko tylko kilką słów napomni uciętych, żeby więźniów nie wspomnieć na cecorze wziętych kto wie jakoby ich stąd mógł dilaver cenić bez tego się wykupić lub mogą zamienić z tą radu do wezyra gdy wraca nowiną posłowie też do swego namiotu się kiną. I ledwie się rozgoszczą, ledwie zawarcaby siędą, ali weweli z dwoma burkułaby, Przyszedłszy w sekrecie ich prosi i radzi, ponieważ nigdy złego złym pozbyć nie wadzi. żeby kilku kozaków, którzy zarobili na gardło, a jeżeli tacy by nie byli, w obozie i w kamieńcu, choć ruś prosta będzie, byle dosyć uczynić Osmanowej zrzędzie, przywiotszy, ściąć kazali przed jego zastępem, A to będzie najpierwszym do traktatu wstępem. Widzą dobrze posłowie, czego ten frant siągał, że nas przez to widomie z kozaki rozprzągał. Takie li ich za męstwa i podjęte prace, Za krew chustem wylaną czekać miały płace? Taka za wieczną sławę infamia darem? Więc miasto odpowiedzi zbędą go pucharem piwa husiatyńskiego i proszą, żeby te koncepty nie z wielkiego rozumu dobyte zachować na podobne sobie błazny raczył. Z nimi nic nie wymyślał, nic już nie dziwaczył. Jeśli dotąd nie wiedział, niechże się dziś dowie, że większa w guni sława niżli w złotogłowie. Wziął od kosza Weweli i poszedł jak zmyty, postrzegszy, że w lot doszto Greka hipokryty. Ani się więcej ważył przykładem szatana o naszych, który kusić śmiał na puszczy pana. Z czym dziś do sajdacznego Żorawiński strzeli. Jakim jest przyjacielem kozakom Weweli? Lecz i radu w rozliczne przetwarza się wzory, żeby posłów mógł jako przywieść do pokory. A gdy miejsca racyje nie miały, to w grozy, że osmana ani głód, ani żadne mrozy nie ruszą, tak się uparł, przed wszystkimi prawił, że na miejscu sześć niedziel jeszcze będzie trawił, że mu świeże prowadzą wojsko ku pomocy. Czym nam, chcąc oczy mydlić, wywodzono w nocy, których z wielką prezentą, z wielką pompą rano i naszych szałasze w obóz wprowadzano. Na to wszystko posłowie pokazali figi. Dobry kobus na wróble, ulisses na frygi. Rano było wstać, kto by chciał ich wywieść w pole. Przy tym czegóż się złota Szwajca nie dokole. Widzą wszystkie te fochy i wykręty różne, więc jako beloardy stojący narożne, i sławę i swobodę, dwa mający cele, wielkim sercem pogańskie, ponoszą fortele. Toż wetem wet, oddając przed samym wieczorem, powrócił Szembek do nich. Ten był autorem, a co większa, i świadkiem żywym, oczywistym, czego zaraz potwierdził. Podczaszego listem, że król ruszył z Lwowa, wiodąc wojska tyle, Którymi sam wydole od ottomańskiej sile, że tygodnia najdalej po bliskiej równinie Niezliczone i orły i krzyże rozwinie, Z czym dziś weszło w nasz obóz sto okrytych znaków, Z książęciem czartoryskim wybornych junaków. W rzeczy samej Sieniawski, skoro osman minął, dzień się też ku wieczoru jak trzeba nachynął. Przenocowawszy w polu na zmowie z Hetmanem, z wielką pompą wszedł w obóz prawie z słońcem ranem. Łoskot trąb i grzmot kotłów w dalekie się strony odbija cóż kiedy się ozwą kartaony. Turków jako podszywał, jak w luku przez nich siano, kiedy to naszym posłom przy nich powiedano. Postrzeglić oni tego, ale teraz wierzą, gdy ich znacznie ubywa, że się naszy szerzą. Tak ci Osman i w polu przegraje i doma, i na wiatr poszła jego impreza łakoma. Dopieroż wezyr widząc, że im idzie dali, w las tym też i drew więcej ani próżnowali. Kozacy i co nocne odprawują czaty. Dziś mu pozagważdali wielką część armaty. Co dzień to wiatr chłodniejszy, i przyjęte sztychy na ich rzadkie teleje i wiotche cwelichy. Więc ufając powadze swego majestatu, Chciałby też sam z posłami spróbować traktatu, przetoż ich zaprosiwszy takiej użył mowy. Ile mógł z relacji jej postrzec radułowej dosyć wam kondycje znośne, dosyć małe, podawał, ale wasze serce zatwardziałe, ani żadnym dobyte słusznych racyj młotem Będziecie się ich tusze dopraszali potem, kiedy minie szczodry dzień i dacie za chryca, za Waśka, za Iwana swego królewica. Tedy sobie tych kilku psów cenicie drożej, niżli przyjaźń turecką, co królestwa mnoży, którą cały świat ziemski tak wysoko płaci? Jacyście mi mocarze, jacy potentaci, Toście to darmo w pole wywiedli cesarza? To wam krzywda, że miasto haraczu podarza, Oddawać mu będziecie? Któraż wam odyma jędza piekielna serce niedostępne? Zima? Jako wam tak nam spolna, dochodzą nas słuchy, że wam z nieba polecą baranie kożuchy. Wspólnego z wami Turcy przymierają głodu, więc ja jako przyjaciel polskiego narodu jako człowiek w chrześcijańskiej urodzony wierzę, o czym by siła mówić, z nieboszczki macierze, radzę, żebyście z swojej złożywszy presumpty, osmanowi wojenne nagrodzili sumpty. I znający go wyższym monarchą na po tym, co rok go upominkiem obesłali złotym. A jeśli wam się z nami tak podoba zwada, Osman się stąd nie ruszy do śród listopada, do Soczawy na zimę, aby pierwszą wiosną przytarł wam kiedy rogów, co tak bardzo rosną. Wszystkie tymczasem ordy i tatarskie plemie i ludzi europejskich w wasze ześle ziemię. Żeby miał kałauzy niemylne z Krakowa, kędy Wisła w bałtyckim morzu głowę chowa. Obaczy się z poznaniem. Nawiedzi i Wilno. To mówiąc, patrzył w oczy naszym posłom pilno, a zaś się zmiękczyć dadzą. Tak srogim impetem przydał i to do swego antypastu wetem. Że jeśli przy swej dumie i uporze trwają, tą drogą, którą przyszli, niechaj powracają. Doczekam się ja, prawi, co mi serce wróży. Gdy na klęczkach będziecie czynili podróży, żebrząc tego pokoju, którym dziś tak śmiele gardzicie. A tu szłyku poprawi na czele. Zarydzał starzec gniewem, lecz go wskok przygaszał, kiedy pojźrał na posłów, jakby ich przepraszał, że się uniósł afektem, że nad obiecanie, nad prawo kęs surowiej, następował na nie. Skoro starzec opłonął z gorącości owej, takimi mu pan Bełski replikował słowy. Słusznie, o wielki rządco cesarskiego dworu. Do takiego byśmy przyjść mieli dyshonoru, gdybyśmy tu, jako ktoś przed tobą się chwali, zwyciężeni kondycyj słuchać przyjechali. Do których, póki tylko w ręku staje broni, Żaden nas gwałt, żaden mus przyjęcia nie skłoni. A dopieroż gdy jeszcze na koniu siedzimy, żadnej jeszcze przyczyny słusznej nie widzimy, żebyśmy się bać mieli, wy tak hardzie kazać. Na kolanach, prócz Boga, nikomu się płazać nie umiemy. Dopieroż, że tak rzekę śmiele, poganom, którzy jego są, nieprzyjaciele. Co mówisz o Haraczu albo polskiej Danii, skoro wszyscy, a wszyscy pomrzem wyścinani, skoro w polszcze mieszkance poosadzasz insze, z nich będziesz robociznę miał i takie czynsze. Wiedz i wiesz, Dilawerze, nie do listopada, niechaj nas tu do maja wasz Osman wysiada. Niech miną listopady, niechaj miną grudnie, Choć on tak zmarznie jak ja, tak on jak ja schudnie, Wolimy na ostatek, bijąc się w garść, huchać, aniżeli tych plotek niepotrzebnych słuchać. Za dobry byt, którego nam się tu dostało, że na nas w namiecie Twoim nie kapało, Bóg zapłać. I za insze dotrzymanej wiary dowody. Odwdzięczać je będziem z każdej miary, jeśli na wojnie miejsce może być odwdzięce. Tu się porwą z kobierca, kiedy ich za ręce chwyci obud i lawer i na poły z śmiechem. Gorącoście kompanii, byłoby to z grzechem, w tym was puszczać rosole do swoich, a k temu moglibyście też złożyć cokolwiek staremu. Więc siądźmy, a o wszystkim rozmówmy się znowu, zdarzy Bóg, że się zdamy ku jednemu słowu. Gdy tak spuści Dilawer, Sobieski też skromniej, na razie obiecane podarki przypomni, które tak Osmanowi, jako wszystkim owym, zausznikom przyrzekli naszy Osmanowym bo Turcy, jako żaden na ziemskim padole, naród tak pragną złota, tym ich więcej z każdy niżli żelazem i do podobieństwa, gdyż w najpodlejszych ludzi tkają dostojeństwa. Tam wszystkim rzemieślnikom do honoru prędki przystęp, tam świec co wiechciem wyściela napiętki, Kuśmiesz, krawiec, tkacz, barwierz, wstawszy od warstatu, obok księdzie z wezyrem i wschodniemu światu prawa daje z dywanu. Toż Sobieski prosił, żeby tu nowych rzeczy Dilawer nie wnosił. Stare raczej przymierze, żeby stwierdzić nowym, przydawszy, co z honorem będzie osmanowym. Więc dwóch godzin nie wyszło jako siedli na tem kiedy wiecznym on pokój skończyli traktatem którego tenor taki pierwsze naprzód co dziś stanie z tym wielki poseł polski pójdzie niemieszkanie do Konstantynopola i utwierdzi co tu uchwalą podczas wojny i szabel łoskotu drugie Stanisław Suliszewski z Osmanem pospołu, już gońcem tego posła idzie do Stambołu. Wzajemnie czałsz turecki, człowiek dobrej sławy, dla stwierdzenia tychże pakt idzie do Warszawy. Trzecie. Komisarze z obu stron będą wysadzeni. Ludzie dobrzy w rozumie, w cnocie doświadczeni Którzy obom narodom granice przyznają, Gdzie się w dziczy z ordami naszy uganiają. Czwarte. Król Polski cesarzowi, Cesarz także jemu, Należytej uwagi monarsze wielkiemu, Na dowód nowej chęci, na znak zgody świętej, Poślą sobie wzajemnie kosztowne prezenty. Piąte. Kozacy się też z Dnieprem i z swymi porochy na wieki pożegnają. Wtąż ordyniec Płochy zapomni swych do Polski przebiegów i szlaków. O co Turczyn, Tatarów, Lach skaże kozaków. Wody jednak Apola, dziki zwierz i ryby, obom wolne, tak jako stare niosą tryby. Szóste. Polacy ordzie do jas żołd będą doroczy odsyłać, ale też Han powinien ochoczy, kiedy tylko potrzeba zawoła z korony, na wszystkich nieprzyjaciół, na wszystkie iść strony. A kędy będą z woli swego Pana ciągnąć, niech się nie ważą granic koronnych zasiągnąć. Siódme. Wołoskim przywileje turek wojewodom lecz zawsze chrześcijanom, obiema narodom, przychylnym dawać będzie, którym też pod władzą zaraz zamek chocimski Polacy oddadzą. Ósme. Wszystkim kupcom pas wolny. 9. Swym niech stoją gruntem stare pakta, a kto się powadzi z Zygmuntem, ten zaraz i z Osmanem. Tak na stronie obie przyjaciół, z przeciwniki, wspólnych czynią sobie. Dziesiąte. Kto tego w pierwszym punkcie nie strzyma traktatu, krzywo przysiężcą będzie i Bogu, i światu. Z tym sobieski pozornej, dopatrzy przyczynki, z Władysławem się znosić, co za upominki Osmanowi obiecać do obozu skoczy. A już się słońce kryje, już się świat pamroczy Czekają Turcy świtu obojętną myślą, z czym królewic, z czym Hetman sobieskiego przyślą. Jeśli tych Pakt nie zrzucą o swoim się królu, z wojskami dowiedziawszy w pobliższym podolu. Zwłaszcza gdy długo na dzień u swoich się bawi, niesłychanego strachu poganów nabawi. Jedni go wyglądają, a drudzy pokotem w koło obiegli z namiotem, Jako psi, kiedy wiatce rzeźnika więc czują, Na zapach tylko mięsa pyski oblizują. Lecz i sobieski, skoro o wszystkim się zniesie, Z swoimi prawie turkom przyjedzie na czesie którego jąwszy z pola ostępem prowadzą, sami konia trzymają, sami z konia sadzą. Wszyscy mu w oczy patrzą, a z jego postaci ten nabędzie nadzieję, drugi ją utraci. Aleć też już i naszy na tym roku schyłku, zwątpiwszy o Zygmuncie i jego posiłku, ochotnie pozwolili na one warunki. Nadto kazał Władysław pewne podarunki oddać na pożegnanie Osmanowi. Byle nic od niego. Toż wezyr, nietrawiący chwilę, zbiera insze wezyry, kanclerze i agi, sam w kosztownym dla większej kaftanie powagi, usiędzie na dywanie, a nad nim do góry świetny ciągnął baldekin złotokręte sznury. Pod skarbi wedle niego także w złotogłowie, z drugą stronę dla posłów leżało wezgłowie Po których skoro radu z kilką przyjdzie begów, nie zabawią, lecz środkiem janczarskich szeregów stawią się taką szpompą młodzi swej okryci, z których każdy się upstrzy i uaksamici toż di lawer, bo inszym głową tylko kiwać należy i tak jego mowie potakiwać niech bóg zdarzy godzinę naszego zawodu owaleczni polskiego mężowie narodu kiedy z niezwyciężoną ottomańską broną król pan wasz najjaśniejszy przyjaźń powtórzoną w oczach naszych zawiera niech te światy oba Szczęśliwa zdejmie miłość, niezmienna ozdoba. A co się dzisiaj rzekło, co się napisało, bodaj w naszych i w waszych sercach wiekowało. Bóg, co dziś świadkiem, niechaj sędzia będzie mściwy nad każdym wiarołomcą. Jeśli my, jeśliwy, pogwałcimy przymierze tylim krwie okupem Oblane, niech pod nogi temu padnie trupem, Którego sprawiedliwy Bóg, co światem rządzi, Niewinnym zgwałconego pokoju osądzi. Więc gdy zaszły między nas tak ścisłe pobraty, Prosimy do cesarskiej uczestnictwa szaty. I nie będzie się lenił pan całego świata. Pojrzeć wesołym okiem na sług swego brata. Krótko przyda Pan Bełski, że Pan Bóg obłudy między wszystkimi grzechów tego świata cudy najbardziej nienawidzi i takiego sięga, gdy sercem nieprzysięgłym usty kto przysięga. Przywitać i pożegnać cesarza gotowi, a zwłaszcza kiedy się tak zda Dilawerowi a ten, skoro w surową postać twarz przetworzy, do hańskiego kanclerza, ten się upokorzy i padnie na kolana, obróci się z mową. Słuchaj, boś po to przyszedł, żebyś wiedział nową pokoju transakcyją z polską dziś koroną. I swemu to Hanowi odnieś, co wzgardzoną śmiecia i marną płową carskiego podstola, żeby wiecznie zapomniał najeżdżać po dola. Swoim się zwykłym żołdem kontentował całe Polaków z Otomany nie rozprzągał, ale tę gotowość, co to z nią wykrzykacie wiele, nie na sąsiady chować, na nieprzyjaciele. Inaczej, jak najmniejsza porty dojdzie skarga, pewnie a pewnie szyją powroza nie starga. Tu Tatarzyn łubem w ziemię uderzywszy rzecze. Więc, żebyśmy nie mieli z Polską żadnej przecze, miejmyż odtąd granicę wspólną, wodę siną, która przez dzikie pola płynie Ukrainą. Nie masz tu o granicach, rzecze Wezyr, wzmianki. Nie dyskuruj, nie twarzecz wchodzić ze mną w szranki, Lada czego nie wtrącaj, a to czyń, co ci każą. Będzie czas, gdy wam i te granice pokażą. A zatem Rum do koni i Turcy i naszy. Jako kiedy kto stado żurawi postraszy. Senat naprzód turecki, kto malował ony, Kamille, Fabiusze, poważne Katony, Taki był i tych pozór, tak się pyszno snażą, że owych wspaniałością do znaku wyrażą. Po szacie złotorytej rozczosana wiecha, takiż bączuk u konia. Każdy się uśmiecha, każdy rad pokojowi, kiedy wojna nazły czas padła, pewnie by im te brody oblazły. Większa ich połowica wzdycha gdzieś pod kiecą, skoro ich o traktatach nowiny zalecą. Chorych było niemało, co naszemu niebu nie przywykszy, co moment czekali pogrzebu. Więc, jako przed carskimi stanęli namioty, Oddają konie pełni niezwykłej ochoty i wesołego czoła nikomu nie skąpią. Posłowie też tymczasem swą pompą nastąpią, którzy Turkom jako dwie świecili kozyry, obom rycerska postać, każdy bohatyry z kroju, z stroju, z humoru, z kształtnej ciała tusze poznał i zgasły brody na ich animusze. Obom puszą sobole gładkie aksamity, obom zdobią dostojne czoła czaple kity. W prawych ręku złociste buzdygany toczą, lewą szable trzymają, tak wspaniało kroczą, żywej młodzi koroną z tyłu osypani i Turcy rozumieli, że oba hetmani. Plac był dosyć przestronny, równy i okrągły, który rynkiem namioty cesarskie osiągły, tak świetne, tak bogate, jakbyś widział kupą sto królewskich pod złotą pałaców z skorupą. Przez stronę galerie do przechadzek skrytych, więc z antykamerami pokoje, a przy tych coś było na kształt sale, z której kabinetów dziesiątek do prywatnych umyślnie sekretów. Nóż skarbiec, gdzie rynsztunki i carskie wsiądzenia. Ale stajnie najwięcej oczy do widzenia targały, pełne gładkich i dorodnych koni, na jakowych Neptuna w pośród morskich toni malują Jakowe miał Achilles i śmiały, Kruciciel wschodu słońca, dzielne bucefały. Stał meczet jedwabnymi kobiercy obity, Kędy sto lamp wisiało z blachy srebrnolitej, gdzie się wniść niść okrom cara żadną miarą żywą nikomu nie godziło, pałało oliwą. Na stronie korty garda, za nią niedaleki arsenał, dalej stały kuchnie i apteki, wszędy się jedwab świecił, wszędy śklniło złoto, ani się Osmanowi dziwować, że oto gniewał się niesłychanie, kiedy takie spezy, łożywszy jako żaba z wiersze, spadł z imprezy. Przeszło tysiąc namiotów i szop na kształt dworów, w onym stało ambicie rozlicznych kolorów. Rzekłbyś, że Wenecyja albo Nowa Sparta. Brama jedna szeroka, w której zawsze warta – Ognie kładzie na koło malowane płoty, pod nimi gęsto wszystkie leżały piechoty. W dziedzińcu jak trzcia ludzi, i chorzy, i zdrowi, starzy, młodzi, bo się tak zdało wezyrowi, i po wszystkich narodach rozesłał żołnierze, żeby biegli widzieć tych, co z nimi w przymierze wstępują i weseli z tak niespodziewanej do swych się brali domów po wojnie odmiany. Już Dilaver i jego z nim brodafiasze stali. Będąc gotowi przyjąć posły nasze. Właśnie tak, jako kiedy oblubieniec nowy Do starej na wesoły akt przyjeżdża wdowy, Z których nim proch otrzepią, nim otrzęsą piaski, W czerwonych aksamitach srebrne niosąc laski, Odźwierni w przód wychodzą i w tak gęstym ludu Rum czynią, który się zszedł dla onego cudu. Toż i naszy posłowie przez dwie długie sieni Stanęli przed osmanem w namiot wprowadzeni. A ten siedzi jak bałwan, jakby sztukę balku Złoconego postawił, kto na katafalku. Dywan naprzód bogaty, na dywanie zatem we trzy łokcie wysokim wzniósł się majestatem. I tak siedzi: ni ręką, ni nogą nie rucha. Ni głową, ani okiem, i chociaż mu mucha w nos lezie uprzykrzona, jej się nie orzenie, właśnie takie stawiają na jarząbki cienie, albo myśliwiec w pierzu uwędziwszy, ćwika, pod nim na głupie ptaki rozjazdu pomyka a toliwżdy orlinos i wyniosłe skroni, oko jasne, gniady włos, rzadko kiedy stroni od serca wspaniałego. Te tylko w Osmanie znaki były grzeczności. W koło niego stanie zgraja wróżków, kuglarzów, mataczów, trzebieni, popów, karłów, których on tak wysoko ceni, żeby wolał Babilon, wolał stracić alep niż którego z wałachów. Dlatego jak nalep, każdy się rad przymili, każdy przypochlebi cesarzowi, każdy się rzeże, każdy trzebi. W tyle mu szabla wisi osadzona w sztuki i dwa gotowe w swoich sachajdakach łuki senat stanął po stronach rzekłbyś obwinieni i już wszyscy ci ludzie śmierci przysądzeni łokcie pozakładane obwisłe ramiona oczy w ziemi i insze niewoli znamiona istotna komedia gdy jupiter młody konfunduje przyprawne owych starców brody. A tu wezyr na naszych trochę ręką kinie, żeby długo osmana nie trzymać w terminie. Więc się suną posłowie słowie swych przyjaciół gronem i niskim go najpierwej uczciwszy pokłonem, skoro drugie wyprawią na dywanie dygi, przytkną do ust złotego kaftana fastrzygi co gdy wszyscy Polacy odprawią ogółem na samym końcu jedzie weweli z radułem Potem basza, który stał podle sobieskiego Wziął z rąk jego do cara list lubomirskiego I podał go drugiemu, dał trzeciemu drugi Aż się wszyscy obeszli jako rząd był długi. Tak więc kota grawają małe dzieci właśnie i tego każą, w czy ich ręku słomka zgaśnie. Skoro doszedł wezyra, ukłoni się pięknie, A potem, gdy na obie kolana uklęknie, Włożył go pod wezgłowie, wlaszszy na podnóżek, Na którym jak pręd siedział on, strugany Bożek. Tenże Żorawińskiemu nim miał mówić rzeczy, Że skróci, że swej mowy długo nie przewlecze. Pan wojenny marsowej nawykszy muzyki, Nie kocha tych oracyj ani retoryki. Rana trąba u niego nad wszelkie koncenty, Cyceronem daruje żaki i studenty. Więc tak pocznie pan Bełski akcentem wspaniałym, Że go mógł każdy słyszeć w tamtym cyrku całym. Choć stąd wielki monarcho i niezwyciężony, Poznać możesz, cesarzu, animusz wrodzony Najjaśniejszego króla a pana naszego, jako kocha w przyjaźni domu prześwietnego, Znacznej krwie otomańskiej, że wśród ognia prawie Właźni marsa strasznego i wojennej wrzawie, Co się w twych oczu działo, wspomniał na nie, a tu zesłał nas dla wspólnego pokoju traktatu. Żeby się Wżdy wrócić mógł między tymi domy, on stary afekt światu całemu wiadomy. I co niechaj Bóg szczęści, a Twej mądrej radzie, przyznamy, że po srogim z obu stron upadzie, przez okrutne zacnej krwie rycerskiej przelanie stanęło między nami święte pojednanie. Wrócił się wieczny pokój, który z naszej strony. Boga bierzem na pomoc, nie będzie gwałcony. Więc ufamy, że i ty, jako wielkie dziady, sławą chcesz nieśmiertelną zrównać. Tak w przykłady one, wziąwszy cnoty swej inszego dowodu, nie patrząc tego miru polskiemu narodu, dotrzymasz, za co cię Bóg bodaj ubogacił, dał ci miłość sąsiedzką. Strach u nieprzyjaciół. Tu przestał Żorawiński i poczeka, aże albo sam co przemówi, albo komu każe. Ale ten przed powagą i słowa nie rzecze, tylko żeby wyraził, co go w sercu piecze. Wzniosszy piersi do góry, westchnie tak szkaradnie, że ledwo z majestatu owego nie spadnie. Jakoby rzekł, nie takieć miało być żegnanie, lecz trudno na przedwiecznych losów sarkać zdanie. Gdy tak Osman Wizerun czyni swego żalu, dają mu dwa bułaty posłowie w blachmalu i kilka strzelby długiej, a to kiedy kładą, taką jeżorawiński przy przyozdobi swadą. A któż wielki monarcho, jeszcze nie wie o tem że bywszy panem świata obfitujesz złotem. My go doma niewiele, w marsowym odwęcie nic nie mamy, rynsztunki dlatego w prezencie niesiemy, które miśmy ojczyzny kochanej bronili. Niechaj zdarzy Bóg i Pan nad Pany, że po tak szczęśliwym z nami zjednoczeniu służyły wieko pomną Twojemu imieniu, dawszy sławę tu zdobiąc w triumfalne bobki, po śmierci złotem pisząc nierychłe nagrobki. Tedy po powtórzonej należytej lidze wychodzą między one gęste dziwowidze od Osmana posłowie i prosto do koni idą, które na bliskiej czekały ustroni. Z nimi oraz Dilawer i swymi kolegi przybrawszy w kompanią wezyry i begi i znowu je pod swoje namioty zaprasza, gdzie wszystkie na czas dłuższy zachowane znasza Wschodowe specjały, szorbety i soki, cukry, paszty, balsamy, czego dwa tłomoki odda posłom. Sam potem trunek wody czystej za polskie pije zdrowie z farfury złocistej, z świeżej ambry perfumem. Tak skoro koleją, wszyscy w się po pucharze wody onej wleją. Zacznie drugą, pan Bełski, za cesarskie zdrowie, na co razem klęknęli wszyscy wezyrowie. A potem go niedługo zadawili sami, wolałby ich kwitować z ceremoniami. Trzecią wypił Sobieski jakby wytarł płatem za zdrowie wezyrowe i z całym senatem tak kiedy z najbliższego podpijają sztoku aż noc w czarnym na niską ziemię padła mroku idą ci coraz zimna porywa ich febra bo mało z nich nie dopił każdy wody cebra triumf zatem u Turków po całym obozie. Co namiot, wszędy lampa wisi na powrozie. A u znaczniejszych, którym dostawało wątku, zwłaszcza u senatorów, było po dziesiątku. Ubogi, lada sobie natopiwszy skwarczków, kilka trzopów przed sobą, kilka palił garczków. Obaczywszy kozacy, którzy się już byli wedle swego zwyczaju na czatę zmówili, dali ognia potrzykroć na ono wesele. Czego nie zrozumiawszy, bisurmanów wiele, poczęli od tej ściany pobierać się w nogi, dokąd od posłów naszych nie zaszły przestrogi. Nazajutrz, skoro słońce światłem wzeszło nowem, z naszymi się w namiocie wezyr radułowem obaczy i uskarża, że od Turków siła do nas pouciekało i trudna by była szukać ich po obozie. Ale żeby więcej tego nie było, ruszyć musicie się prędzej z tego miejsca, niźlimy, jakoż z dyshonorem cesarskim by to było, gdybyście z taborem wy zostali, my poszli z ziemię naszej własnej. Sama rzecz dowód tego ukazuje jasny. Padło to posłom w głowę, że ich tak namawia, że ich w drogę przed sobą Dilawer wyprawia. A nużby siły nasze tak nadwerężone Obaczywszy zgwałcili Turcy pakta one? Nowinarz to pogaństwu, co w swym interesie wiarę, cnotę, przysięgę pokładają, że się dziś mogą rozgrzeszyć, mając czas potem? Któż ich skaże? Kto za to co uczyni złemu? Tak, przywdziawszy opieki, amurate spłaszcza, budzyń sobie na wieki od Węgrów przywłaszcza. W rzeczy dziecie królowej smutnej odprowadza, lecz puszczony do miasta swoimi osadza. I naszy się chcą wymknąć z kondycyjej takiej. Naprzód długo by Turkom czekać na Polaki. Nim się tu konie z Polski, nim się zejdą wozy, Wy za Donajowymi będziecie przewozy, Albowiem dłuższego się bojąc oblężenia, Wszystko to dla ścisłości zwykłej pożywienia Do domuśmy posłali i w miejscu stać poty Musimy dla armaty i naszej piechoty aż ściągną. Druga jest rzecz, a godna uwagi, Żeby to być bez polskiej nie mogło zniewagi. Długi to zwyczaj w prawo obrócił narodom. Kto pierwej w polu stanie, posieć idzie do dom. Myśmy pole przed wami kilką niedziel wzięli. Słuszna, żebyście się nam, nie my wam umknęli. Ale choćbyśmy mieli i wozy i konie, choćbyśmy położyli ten zwyczaj na stronie, uważ, jako tylemu w wojsku ciasne przeście. Przez nasz most Bylibyście pewnie w Bukoreszcie, nim się za most przekolem. A tu, szermem prostem, wezyr rzecze. Więc naszym przeprawcie się mostem, naszy zaś. A gdzieżby to mogło być bez zwady, gdyby ciurów swawolnych tak srogie gromady, środkiem waszych obozów mieli się prowadzić. Najciężej by im począć, już nie poradzić, których przy każdym wozie po kilku się wlecze, rzadko który bez strzelby, wszyscy mają miecze. Naznaczę ja Janczarów, Lawer odpowie, do mostu pilnowania i stawił się w słowie, bo nam go zostawili cały, nietykany, na wieczną swą ochydę. Na budowany z takim kosztem niezmiernym i ludzi ciemięgą, na turcy swą ziemię mostem z naszą sprzęgą, abyśmy im z ich ziemię, w której na nas groby kopali, ustąpili? Dziwneż ma sposoby Bóg do stłumienia pychy swej gliny śmiertelnej, ale jeżeli kędy tu, tu był źretelny. Na koniec, żeby czasu w poswarkach nie trawić, kilkadziesiąt namiotów kazali postawić na tamtej Dniestru stronie i o tym znać dadzą, że się naszy ruszają, że się już prowadzą. Łacno starzec uwierzy, że na wierzbie gruszka, co mu z oczu nie pancerz, lecz patrzy poduszka. Choćby też co i myślał, widzi, że zeń nasi mają rozumu, że mu zachodzą od spasi. Toż ich prosi do siebie, wesoły na cerze. Da im jeden egzemplarz tych pakt, drugi bierze. Tam mu Suliszowskiego wybornych z Houghtonem, zalecą, żeby jego raczył być patronem żeby w nim pierwszy dowód łaski i swej chęci, wyświadczył, przez co wszystkich Polaków przynęci i w drodze i na miejscu, aż z naszej korony, wielki się do prześwietnej poseł stawi brony. Onymże dilavera żegnają zawodem, a już wieczór przed sobą noc popycha przodem. Już mrok padał, już zgoła zachodziło słońce, więc się tu owołoskiej jeszcze dziś wędzące, na burce biłochrockiej a kutnarskim winie, przespać, aż znowu febus proporce rozwinie. Aleć się im w one noc, jako górze spało, Ziemia drżała pod nimi, powietrze huczało, gdy się Turcy, jak mrówki, rozdrażnione snują i ochotnie na drogę jutrzejszą gotują. Pędzą z pól osły, muły, wielbłądy, bawoły, jezda koń siodła, pieszy łatają po stoły. Już namioty zbierają, już ładują wozy, i kto nie ma baranów, ubiera się w kozy. Bo one złotogłowy, pierza i bączuki, jeśli kto nie utracił, głęboko tka w juki. Wszędzie pełno niezwykłej ochoty dowodów, wszyscy jako nagody, tylko. Osman z godów zwiesił nos, sowę zadał, siedzi jako wryty. I na to li przyjść miały jego propozyty? toli li świata całego potkało monarchę? Jako matkę przywita? Jako patriarchę? Jako pojźry na Bogu wymierzony kościół? Takie i tym podobne żale w sercu rościł. Na koniec Trzaśnie palcy i pojźry do góry. O wielki postwórcy świata tego wtóry, z którego dotąd rzeczy tureckie wyroku Nie daj ziemią przypadać i w wiecznym zgnić mroku, Aż się zemszczę, aż utrę na najniższym progu mojego majestatu psom giaurskim rogu. Tak mówi głupi osman I już w sobie maca Sposobu owej pomsty Już pod Chocim wraca Złemu to wojsko insze Chce zaciągnąć ślepy Że jako jemiołucha Robi na się lepy Oną imprezą Której nim chudzina dopnie W drobny się proch obróci I w popiół roztopnie Bo jej mufty postrzegszy Janczarom potuszy a ci mu wnet cięciwą podwiązali uszy. I nie widział, o co się dziś nieborak swarżył, czym go na bezrok wielki z baraski obdarzył. Mustafa za jego trud pochował do skrzynki obiecane dzisiejszym paktem upominki. Tak, kiedy się na zgubę naszą osman kasał, już Tytan swych w Eoi Dzianetów popasał, Już się w górę pobierał patrzeć, kiedy w klatki Układali sucharów w Turcy niedojatki Mąki, krupy i insze prowianty różne, ci wskórzane samary, drudzy wozy próżne, figi, cukry i syte znaszający beby, migdały i rozynki, więdłe wyzy, żeby jeszcze się mogli ludzie podtrzymać przy strawie. Koniom bez paszy wielkie działo się bezprawie. Które już spasszy Wszystkie trawy, siana, słomy Trzciny, strzechy Bo istych odzierano domy Samo tylko gałęzie I list jadły suchy A rozmoczone z drzewa Ogniłe skaruchy Kul i prochów ruśniczych Niemały dostatek Że na zamku chocimskim Schowano ostatek Toż skoro drogę słońce Pokazało ranę w przedniej straży pułkami Wojska szły przebrane Za nimi Osman z lekka swym się ruszał dworem Środek się na dwie mili Rozciągnął taborem Bez wszelkiego porządku Ludzie, bydła, konie Kędy kto chce, tam idzie Tam talagę, żonie Między wozy i między Mieszają się kary W kociszach Jeżeli kto ranny albo stary na odwodzie Huseim trzyma straże zadnie, Z ludźmi europejskimi, lecz i ten szkaradnie z onej wojny nie kontent i z osmanem społem do Stambołu powraca najmniej niewesołem. Bowiem ten na Polaki tamten sidła wszędzie, Na dilawera, który podsiadł go w urzędzie. I kiedy się z Szemberkiem jako z pobratymem żegnał, z którym tu razem stanął pod chocimem. I mnieć jeszcze Bóg poda sposobów tak wiela, potłumiwszy głównego, gdy nieprzyjaciela, mogę się narodowi polskiemu przysłużyć. Na marmorze zwykł krzywdę urażony drużyć. Jakoż krótko fortuna Dilawera trzyma, gdy go zrzuci, a znowu weźmie huseima. I jako się wspomniało, za różaną prawie stanął, był z Baraskiemu naszemu w odprawie. Kto widział Turki, kiedy pod Chocim przybyli, konno, strojno, gromadno, tak się uskromili, przysiągłbyś, że nie oni, rzadkie kuse znaki. Bo ich padła trzecia część, siła ich kulbaki, na grzbiet wziąwszy, odarty niesie chudo, boso. Nie widziałeś fork, piór, kit, jakimi więc proso oganiają, jeżeli wpasą się w niewroble. A drugi się przed szkapą zaprzągał w chołoble. Nie świecą się koszule, mama luką białe, okopciały zawoje. A narody całe, które pod stem bonczuków do nas przychodziły, Ledwie, że się dziś jednym znakiem nie okryły. Zgoła wszystkie ozdoby spadły z nich i krasy, A w kwinty się drobniuchne obróciły basy. I osman skoro puste minie stepanowce, Jako pasterz parszywe zwykł porzucać owce, Opasawszy futrzaną po wierzchu odbiegł wszystkich, jakby rzekł, aż was tu zabiją. Więc skoro się poganie w drogę one puszczą, natychmiast się jesienne obłoki rozpluszczą. Co dzień deszcz, śnieg i wiatry ostre niesłychanie, czasem gruda, czasem błot, źle zmarzłych łomanie. Wszytko bieda, wszytko śmierć na one pieszczochy, że jako Rzym Francuzom... Tak onym Wołochy grobem się stały, Bowiem sto tysięcy prawie pod Chocimem Zostało w marsowej rozprawie, A w drodze tyle drugie, Prócz luźnych, prócz koni. Tak ci cesarz, skoro swych dwie części uroni, Powróci do Stambołu, Kędy nocnym chyłkiem, Wzgardzonym dla sromoty wlazł w szaraj zatyłkiem. Odebrawszy ze strychem, co gotował komu, pełen żalu i hańby w swym się oparł domu i dał pamiętny przykład na wsze świata kręgi, jako Bóg zwykł nagradzać zgwałcone przysięgi. Ordy, skoro poczęto zrazu tarkać mirem, i ci z Hanem, i tamci wciąż poszli z Jassyrem. Prócz opryszków, co nazysk albo swoje szkody, z obu dwóch stron Dniestrowej ukryli się wody. Lecz i ci w takie swoje nie utyli łowy, wioneli za drugimi, pozbywszy połowy. Radu jeszcze na miejscu swoją stał wołoszą, ci ostatki tureckich niedojatków znoszą. Tak chłop, kiedy trzysta plak kijmi, weźmie w udy. Nie wskok się z miejsca porwie, ale jako dudy obwiśnie i trzeba go podnosić pod pachy. Właśnie był raduł taki pospołu z Wałachy, bo im, co mieli koni i roboczych bydeł, wzięli Turcy, że siedzą jako ptak bez skrzydeł. Toż i naszy posłowie, jako pożegnali wezyra, skoro most on wcale odebrali, na swe się stanowiska, na swoje tabory obejrzą, Gdzie się zwłaczał już Władysław chory. A po długiej chorobie, ile tyle siły zawziąwszy, Że mu jeszcze nogi nie służyły, Wielką mu pomoc w zdrowiu te traktaty dały, Przynajmniej, że nad głową kule nie świszczały. Prawie międzywojskowej starszyny ramiony, w rozbity w pół majdanu namiot wprowadzony, gdzie przy wielkim ołtarzu kapłan białostuły jadł ciało pańskie i krew pił z złotej ampuły, śmierć jego i niewinne wspominając razy, żeby Boże do ludzi pojednał urazy. Właśnie mszy świętej słuchał nasz królewicz Ladtyj intencyj, żeby się zaczęte traktaty Z chwałą Bożą, którą miał w pierwszej zawsze pieczy I z dobrem pospolitej mogły skończyć rzeczy Kiedy oto posłowie, jakoby kto woł z pługu wyprzągu Po onej transakcji z połu Staną przed nim z wesołą twarzą i obrotem Tam wszyscy jako między kowadłem a młotem Serce grzeje nadzieja, strach ziemi przejęty, na którą ich obrócił stronę stwórca święty. Czy przymierze? I dodom a przejd pożądany? Czy w dzień z głodem, w noc ze snem, w dzień i w noc spogany, uprzykrzone zapasy przynieśli im. Ale gdy w tym domszy skończenia zostają opale, Z Żorawiński wszystko powie słowy i odda na papierze on traktat gotowy. Jaka tam była radość, jakie były gody, Onej naszej z turkami niespodzianej zgody, wypisać niepodobna. Dopieroż gdy słyszą, że stąd mile nad prutem bisurmanie dyszą, że nam mostu odeszli nienaruszonego na Dniestrze dla przejazdu do domu prędszego, ledwie z wielkiej pociechy nie wyskoczą z skóry, gdyby im kto na czołach zrobił apertury. Wtedy naprzód Władysław, przy boku kapłana, ze wszystkim duchowieństwem upadł na kolana. Toż Hetman, toż starszyzna, panowie i słudzy, chociaż ledwie dojrzeli onej pompy drudzy, kto tylko był w obozie, jako podciął kosą, wszyscy padną na ziemię, gdy głosem wyniosą świętego Ambrożego księża hymn wesoły. Ciebie, Boże, chwalimy, żeś nieprzyjacioły nasze stłumił i zepchnął z nadzieje zawziętyj, trzykroć błogosławiony, trzykroć Panie Święty. Toż psalmy Dawidowe, który dosiadł stolca królewskiego od owiec, że w nos zawlókł kolca Osmanowi i musiał z zronionymi pióry z wieczną lecieć sromotą pod swoje arktury. Śpiewało tam co żywo, choć różnymi głosy, różną notą wysokie głuszyli niebiosy. Wszystkich jakby rozgrzeszył, już skorą nadzieją, widzą domy, rodzice, krewne, już łzy leją. Wesołego witania skoło źrywe znaki, trudy, prace i pot już żegnają trojaki. Kto ochoczy, kto rzeźwy, i konni, i pieszy, bieżą pomacać ciepłych tureckich pieleszy. Bieżą on most kosztowny oglądać, co gotu, dla ich do domu Turcy stawiali powrotu. Skoro po nabożeństwie... Wszyscy przed namioty królewica prowadzą, gdzie one chramoty, katerdziej, pan wołoski do podpisu poda pod czaszemu. i pierwsza, w czym zawisła zgoda. Zamek chocimski z ręku silnickiego bierze i odda burku łabie do znanemu w wierze, imieniem radułowym. Z tym shooldrski kulwowu do Zygmunta pospieszy, który pilen łowu zajęczego o wojnie jakoby o wilku żelaznym kto mu bajał. Tam powiatów kilku czekając Wielkopolskich z stem tysięcy młodzi sarmackiej siedzi w miejscu, tak ci kiedy wodzi kaczka młode kurczęta, pospolicie bywa. Nie masz zgody, bo kury chodzą. Kaczka pływa. Czy rady, czy odwagi, czy obojga razem nie było, choć mu podnos ogniem i żelazem o kilka mil Nuradyn swoją ordą kurzy. Już ludzi wziął milion, że się nie oburzy tylko na lwów tak wiele i tak długo broi. Dosyć ma król, że się go we lwowie nie boi. Teraz, słysząc Showderskiego, kiedy pakta czytał, nie kontent i w rzeczy się za fordyment chwytał. Nie poczekać mnie jeszcze z tymi aparaty. Śmieć beze mnie z Osmanem zawierać traktaty? Ciśnie ostół kapelusz i coraz powtarza. Diabeł, kiedy rachunek miał bez gospodarza. Nie wiem, czym się Władysław z podczaszym czaszym zasłoniął. A w ostatku ja idę za Turki w pogonią. Nie wydrze mi ich donaj i bałchany śnieżne, choć tylko z sobą wojsko będę miał zaciężne, kiedy szlachcie, czegom dziś doznał wojna śmierdzi. Tak się nasz król po izbie, chodząc wielce sierdzi, a gdyby w serce wejrzał niesłychanie cieszy, że jutro do kochanej warszawy pospieszy. Ale tego po sobie najmniej nie pokaże. Owszem, wołać Frydryka, wskok sobie rozkaże, żeby knechty gotował na jutrzejszą drogę. Żadną miarą jej dłużej odwłóczyć nie mogę. Niechaj ma każdy szpadę, proch i muszkiet z lątem, bo się pewnie nie oprę aż nad helespontem. Spać raczej nie wojować i ledwie bobola pod komorzy koronny ukołysał króla. Jakoż gdyby był z serca, czy tchórza, czy lenia zwrócił, a szedł pod chocim bez wszego wątpienia, musiałby był paszować hardy Osman w boju, albo się z wieczną hańbą dopraszać pokoju. Nie trzeba mu go było szukać po bałchanie, gdyby spieszył na prośby i swoich żądanie. Aleć na nieodmienne rad niebieskich tryby trudno człek ma styskować, trudno pisać gdyby, bo komuś godniejszemu ten niezwiędły wieniec miał, żeby go krwią polską dostać cudzoziemiec? naznaczyły i dotąd niebieskie archiwy, chowają, a nie tobie, Zygmuncie leniwy. Nie żółwia by potrzeba, co ledwie twe snopy Dźwigać może pod nogi dzielnej Europy, Którą przyniósł duży wół na tę stronę świata, Ale Pegaza, bo ten i biega i lata, żeby zaś te dziewoje w jej ojczyste niwy, Przez czarne stawił morze Azyjej szczęśliwej. Z górnych tu mówię stajen trzeba konia, coby by księżyca i ślicznych gwiazd znał dobrze ozdoby, żeby mógł w Otomaniech wymyślony miesiąc i światłem złotoblaskim i rogami przesiądz. Snopek, co dziś tak bardzo pochutnywa sobie, po czasie żaba obie i chrościel wyzobie. Księżyca tu koniecznie potrzeba na księżyc. Kto chce harde pogaństwo skukłać i zwyciężyć. Ptakiem ptaki uganiać zwierzem ścigać zwierza miesiącem miesiąc każde na swój rodzaj zmierza. Tak natura sprawiła. A jako więc we niebieski przed słonecznym światłem księżyc blednie, tak ziemski przed niebieskim, zwłaszcza kiedy z krzyżem chrystusowym się złączy, padnie paraliżem. Już ci, na co niech ziemskie patrzają podłogi, wstydzi się księżyc z krzyża już odwrócił rogi na Zachód, pewne słońca wschodzącego znaki, szczęśliwie na koronne da Bóg Zodiaki. Da ten, co wszemu światu panuje ogółem, że pod którym Azyja upadła tytułem, pod tym wstanie tytułem i wolności drogi, nabywszy w chrześcijańskie, wróci katalogi. Tyś nieszczęsny Michale, tyś paleologu, Ostatni raz szwankował w tamtej bramy progu. Przez twe piersi cesarskie, twą krwią mokre stopy, najpierwszy raz zdeptały ziemię Europy. Co myśl wróży co serce niewątpliwie tuszy, wkrótce świata całego napełni to uszy, że Michał przezwiskiem lech i samą rzeczą, mścicielem krwie szlachetnej, będzie i odsieczą, bo mu rodzic ten tytuł, jam lech w imię wplata. Przebóg. Same się jawnie wykładają fata. Co i sami po dziś dzień Turcy sobie wieszczą, że ich ostatniej zguby Polacy domieszczą, że jako Krakusowi, w któremu monarsze Polskiemu padł smok, o czym wieki świadczą starsze, Tak od jego następców, tej bestyjej wielkiej, Paść za przyczyną panny Boga Rodzicielki. Twój ci to, o Michale, Twój królu mój patron, Z nieba smoku rydzego, kiedy zmierzał na tron, Stwórcę swojego zepchnął, który swym upadem Trzecią część gwiazd na ziemię z nieba zerwał gradem, Który on płód panieński, co jej czyste pięty Księżyc dźwiga na sobie prześladował święty. Który dziesięć głów nosił, każda z tych siedm koron i dziesięć rogów miała, a w paszczece piorun, który na tęż dziewicę z onejże paszczeki, puścił szum wód zmąconych i bezdenne rzeki. Te bestyją swojego drzewa mocą spychał, z wysokiego pałacu niebieskiego Michał, która, że się na ziemskim piętrze znowu gnieździ, da Bóg stąd do awernu znowu się przejeździ, kiedy ją mężny w tymże bohater imieniu zepchnie, krzyż nad patrona mając w wspomożeniu, przy tychże znakach nieba prześwietnego. A stem powracam do Zygmunta który by był piastem mógł był dopiąć korony która doczekała sobie obiecanego naszego Michała tegoć patron i w ten czas miał skończyć te rzeczy bo to bóg jak się rzekło jego oddał pieczy wszędy ale i niebo nie jest bez prywaty i on dlatego wojnę kończy przez traktaty Abyśmy jego drużbę, jeśli archanioła Tak zwać z tryumfalnego w wieńcu mieli zioła. Aleć do tak wysokiej trudno się brać palmy, Komu wydrą dziedziczny Sztokholm i Upsalmy. Próżno się na turecką monarchiją wspinać, Komu wzięto Szwecyją, Inflant nie wspominać. Skoro Szołdrski odjechał, Królewic z Podczaszem, Sobieskiego z Leśniowskim wyślą Matyjaszem do Kozaków, bo i tym wiedzieć należało, co za postanowienie z Turkami się stało. Dziękują im imieniem Rzeczypospolitej za pracę, które na jej podjęli zaszczyty, za krew chustem przelaną, ślubują, że żadną miarą te ich fatygi bez płace nie padną że, prócz tego, na co już oblik w ręku mają, wszelakiej pokoronie wdzięczności doznają. Powiedzą potem, jako poganie się byli, na ich zgubę swą pomstę bardzo zasadzili, ale by raczej naszy tu traktaty rwali, a pociechy hardemu pogaństwu nie dali. Więc Rzeczy Pospolitej, imieniem to całej, rozkazują, porochy, żeby pokój miały, bowiem na tym dzisiejszy mir gruncie zawisnął, żeby się ani kozak na morze nie cisnął, ani tatar w podole. To przyczyna zwady, to właśnie okazyja już między sąsiady. A potem Sajdacznego Sobieski napomni imieniem króla pana, żeby jak najskromniej w ciągnieniu się zachował i szkody nikomu nie czynił do swojego wracając się domu. To każe od Hetmana, aby nasze przodem wojska się przeprawiły. On został odwodem. Na zajutrz, skoro się wzbił febus złotopióry, Na niebo i objaśnił świata pozytury, Nim pod piechoty, nim przeprawi działa, Drugi raz słońce zaszło i noc zaczerniała. Toż we wtorek rum w drogę, kędy się kto zmieści, Ale nam tu sajdaczny uszedł w rękojeści, Albowiem Hetmańskiego, nie słuchając zdania, swą haramzę kozacką najpierwej przegania przez Dniestr mostem tureckim, czym uraził sił, że się wydarł na czoło ten, co miał strzec z tyłu. Dzień dżdżysty był przyczyną i królewic chory, że dalej ode żwańca iść nasze tabory nie mogły i za mostem wojsko pozostałe, bo się ledwie za trzy dni przeprawiło całe. Nie zaspali Tatarzy zwyczajnej kradzieże. Przypatrzy gdzie zarosłe Dniestrowe pobrzeże okazyją podało, kędy naszych wielu wzięto nic nie myślących o nieprzyjacielu. Tam Sobieski sprawnego, dostawszy języka, oskoczy ich w kilkuset swego komunnika. Gromadzki z Polanowskim, podczaszego oba porucznicy, ostatnia kędy się im proba, do wyświadczenia męstwa otworzy i cnoty. Lekkich ludzi do onej zażywszy roboty, czterdziestu żywcem wzięto. Tyle dwoje legło, ostatek się po polach i lasach rozbiegło. Tam Krzyski odebrany Tatarom z więzienia i kilkadziesiąt inszych mniejszego imienia. Od Żwańca pod Kamieniec Podolski szli drugiem naszy w dzień niepogodny, zimny, wietrzny Cugiem. Stamtąd, że też już zima bardzo była bliska, rozpuszczono chorągwie na swe stanowiska. I poszli, gdzie wabiły kogo miłe ściany, na luby odpoczynek i w czas wetowany. Ten ci koniec był wojnie, która im straszniejsza, tym też dzięka wielkiemu Bogu powinniejsza za jego świętą pomoc. On nam sam hetmanił, on pogaństwu tak harde bezpieczeństwo zganił. Dlaczego Grzegorz siódmy, tak wielkiego dobra, Pamiątkę dziesiąty dzień naznaczył oktobra, w który osman nadęty spadł z imprezy swojej, Żeby póki niski świat, póki Polska stoi, Święcił go Boży Kościół naszego narodu, Dla wiecznego litości nad nami dowodu. Wdzięczną nam rzecz uczynił. Ale mógł był przytem ratować nas w tym razie swoim depozytem. Dopiero teraz oczy otworzą sąsiedzi, winszują nam wygranej i, żezane w miedzi naszych wojen, abrysy posyłają sobie, co po polskiej wolności deptać mieli grobie. Tu, tu, prawdziwie, zażyć możemy przysłowia, Gdzie szczęście, tam przyjaciół zaraz jako mrowia, gdzie fortuna, tam się też fawor ludzki chyli, Nie masz ci i jednego, jeśli cię omyli. Nie mógł się nasz królewic nasycić swej chwały w Warszawie, a dla niej obleciał świat cały, czyli mu się przy ojcu nie mogło okroić? Trudno jednej świątnice dwiema bogom dwoić. Niemce, Włochy, Holendry, skąd sławą odęty, pełne panegiryków prowadził okręty. Każdemu piękne, miłe, ale takie kruszce nie na łóżku, nie w miękkiej kopają poduszce. Odłóż na czas gorączkę i febrę niezdrową, Daryusz, Aleksandrze, daryusz nad głową, bierz na się twardy kirys, stoi przed namiotem bucefał, uleczyć się mars krwią albo potem. Ale w cudze ozdoby, w cudze się pstrzyć piórka, nie siedziawszy na koniu, nie widziawszy turka, Ujma cnocie hetmanów, Których krwią i męstwem z szczęśliwym z tego placu Zeszliśmy zwycięstwem. Lecz Bóg Widzi czyj kogut, Czyj baran z wysoka. Niech się pstrzy, niech Rzegoce, a wżdy Sroką sroka. Tobie, Tobie monarcho szerokiego świata, acz ci cię żadna potkać nie może odpłata za twoje dobrodziejstwa, którymi przez spary na nasze patrząc grzechy, krom końca, krom miary swoje raczysz stworzenie. Mostem przed bogatem posławszy ciała nasze twoim majestatem, niesiemy hołd powinny i wieczne trybuty, pełne usta twej chwały. I serce pokuty. Tobie w piersiach, podniosszy triumfalne palmy, święty pean przez hymny głosimy i psalmy. Twoja to wiktoria, twój fest, twoje dziwy, że turczyn, który samym strachem końskiej grzywy wielkie kruszył fortece i narody gładził, pierwszy raz jako kosa o kamień zawadził. Oszczypte twoich ludzi, których wzgardził przodem i zamierzać nad nimi śmiał zwycięstwo głodem. Aleć poszedł do swego syty wstydu progu. Tyś mu na durnym czele wspak nakrzywił rogu, i kiedy nim miasto nas na swych pogan sroże i z głową mu pospołu strącili poroże i zginął. Sromotnie się swym minąwszy celem. Tyś nas z lwiej paszczeki wydarł z Danielem, z Jonaszem na dnie morskim, z wielorybich księców i z ognistego pieca jako trzech młodzieńców. Już był turczyn uchwycił nasze ziemie mostem, nie tylko się zuchwałym hardzie zaklął postem. Zaiste, upewniając swój głupi rozsądek, że krwią naszą zgłodniały wysyci żołądek. Ale jako Twojemu słudze jadowita nie szkodzi, gdy za rękę jaszczurka go chwyta, i z gory na ostatek w płomieniu do kęsa, tak osman swojego się napatrzywszy mięsa, Odbierzawszy przeważnej swych mostów fabryki, które inszym gotował, wpadnie sam w te wnyki. Twojej to Twojej dzieło wszechmogącej ręki, za coć wszyscy pokorne oddajemy dzięki. Ofiaręć na czystych serc składziemy ognisko, żeśmy na łup poganom, na urągowisko pokrytym przyjaciołom i naszym sąsiadom nie przyszli. Wszakeś serca człowieczego wiadom. Chciejże wszechmocny Stwórco Wszystkich rzeczy zdarzyć, Aby pokój, któryś nam dziś raczył skojarzyć, W tej koronie wiekował ku Twej chwale świętej, A z nas grzechu wszelakie wykorzeń ponęty. Pobożność, mądrość, miłość i insze pożytki Rozmnóż świętego ducha. A przemierzłe zbytki, wstręt na niebie i ziemi, byle zaś nie w gniewie, do żywota, niech znastwa prawica wyplewie. Daj w ojczystej swobodzie, w rządzie, w dobrej sile, wyżyć tej śmiertelności zamierzone chwile. Dodatek. Przypisanie. Laus Jezu Christo. Na prześwietny klejnot, który z inszych wielą i rodowitych familii, starożytny dom, ich mość panów lipskich in teatro orbis poloni, swoje i wielkich przodków swoich dzielną ręką i odważonym za ojczyznę sercem, u żelaznego gradywa wysługi, Perennis glorie piastuje charakterem drużyny. Co to za rzeka, która wśród Czerwone Morze Kąpiel faraonowe mlecznym prądem porze Czyli ze krwie pogańskiej wziąwszy się kałuże krzywymi nurty pole purpurowe stróże? Między dwiema trąbami w hełmie na kształt wieży Rydze grzywy, straszny lew afrykański jeży. Druentia, a że ją nazowe po nasku, Polska to jest drużyna, którą miasto piasku zaległ potomek cnego z obudwu stron lecha, rycerskich dzieł porochy. Nigdy tego echa Dniepr nie wyda skalisty, nie wyda go szumna, co zagłusza szeroką narbonę garumna. Jaki dźwięk wiecznej sławy z tak niewielkiej strugi, napełniwszy świat cały, rozrywa frambugi prześwietnych sfer niebieskich, ani jej zatłumi fala morska, gdy swoich bohaterów szumi. Niechajże się wschód słońca Nilem, niech bogatem, jego górne narody chlubią Eufratem, gdy co rok w letne susze, przelawszy swetamy, Tamten Egipt panoszy, ten Mezopotamy. Niechaj Ganges z dwudziestą żeglownych rzek wsparty, po tym na pół siodma sta strumyków podarty, w takiego cyrus kęsy rozgniewany drapie, za śmierć końską, za jedno utopienie szkapie. Niechaj z nim prędki tygrys, arakses bezdenny, głosi indy dalekie, górzyste Armeny. Niech Tanais, co scyty, ksant, co myje frygi i hipanis, co konchy, ściele i ostrygi. Meander, co do swego, powraca się z Erydan, gdzie wypadł z ojcowskiego siodła, nieszczęśliwy Faeton, kiedy mu nie zdole, na znak czego z sióstr nad nim stoją dziś to pole. Niechaj wszystkie tytuły i swe chwały liczą że dzielą monarchie, że państwa graniczą. Słynie cisa pannony, słynie Donaj Wiedniem, Rzymem Tyberys, chociaż siła ma przed niem, w którym dawno prawdziwe, jeśli o tym karty, uznawano poczciwych synów, a bękarty rzucając dzieci w wodę. Dziś by takiej proby na Niemców odszczepionych trzeba. Rzadki, coby wypłynął, toneliby i słusznie się śmiejem, że poczciwe pieluchy biorą przywilejem. Niech się Hamburgiem elba Twej korony ściana, niegdy cny Bolesławie Paryżem sekwana, skaldi z pyszni antwerpem, Rodanus Lugdunem, dźwina rygą, a moskwa i wołgą i dunem. Niechaj się Cybeliną Almon chełpi łaźnią I te Peneus, gdzie zdjęta bojaźnią I słusznym opanieństwo swoje dafni z gniewem Stoi nad nim po dziś dzień laurowym drzewem. Więc Amfrys, kędy z bóstwa Apollo wezuty, Pasł admetowe stada na miejscu pokuty I Lincestys, co równo z winem poi ludzi Kratis, co czarną bieli, Sybaris, co brudzi białą na owcach wełnę. Tu wspomnienia godne sinwessy, które czynią białe głowy płodne. Niechaj Tagus hiszpany, Aremaspus scyty, Hermus lidów bogaci w piasek złotolity. Swą paktolus Azyją, a z nami o ścianę Niechaj toczy podobną bodrok Węgrom pianę. Nawet niech Wisła, która tym wszystkim met bierze przysławnej na cały świat sarmackiej cererze Swymi siedzi szpiklerzmi I litwa ze świętą Wszystkie te, wszystkie gasną przed Śreniawą krętą. Wszystkie te w morzu toną z pysznymi tytuły, Wszystkie szczupli Syryjusz podczas kanikuły. Nasza lubo drużyna, lubo to schreniawa, Śmiercią krzyżem świętego dzieli Stanisława, Jako raz wieczną sławą wyrównała brzegi, Przez wszystkie lat po sobie idących szeregi, W pełni żadnymi nigdy nietkniona pojazdy, Cnoty pławi towary, ani jej psie gwiazdy, ani sucho przeszkodzi, że swe kawalery, wszystkie morza minąwszy, wnosi między sfery i w szczęśliwym, gdzie się człowiek na wieki odmładza, łona stwórce swojego porcie ich wysadza. W to, w to bystra drużyna lotem tąży morze, które w szklanym tron boski oblewa po loże. Z tego barwiste tęcze rozkwitłe warkoczy, Panu chwał nieśmiertelnych wieczny prezent toczy. Onać to mleczna droga, którą bez koleje złotowłosa cyntyja gwiazdami usieje. Teć to gwiazdy, te lampy, teć to po niej świece, które w swojej na ziemi nie gasnęły rzece. O wielkie wszechmocności twej, Boże, dowody! Kto by rzekł, że knot z cnoty świeca będzie z wody? Teraz, gdy księżyc, który wszystkich rzek patronem w pełni nastawszy, w pełni idzie po przestronem sarmackim firmamencie, dobrze sobie wroży drużyna, bo jej źródła da Bóg nie zuboży. Ale skoro ją z wierzchem łaską swą nasypie, i naszej się dostanie wilgotności lipie, która na jej pobrzeżu zielony wierzch dźwiga. Żaden jej mróz nie płowi, żaden nie ostrzyga. Wieczny cień podróżnemu wiecznym listem kwitnie, przeto jej wiecznie żadna siekiera nie wytnie. Lecz gdy się i ten prędko w swoim zaćmi kole, a na jego janina miejscu w polu pole, wszystkie rzeki koronne, wszystkie wlewa, które od korzenia sarmacka sława wznosi w górę, Tamte swoje szczęśliwe rozpostrzą meaty, te dadzą na cały świat zapaszyste kwiaty. Teraz robocze pczoły w zwyczajnej rozsypce znajdziecie na tym polu, skąd miód, skąd brać lipce? Dopieroż kiedy Jowisz spuści z nieba brzemię, Stokrotne się przymiedzie wróci człeku siemię. Wielmożnemu mnie wielce miłościwemu Panu i jedynie kochanemu synowi, jego mości Panu Janowi z Lipia Lipskiemu, staroście Czchowskiemu rotmistrzowi tegoż Czchowskiego i Sandeckiego powiatów, komisarzowi do zapłaty i popisu wojska dywizji województwa krakowskiego, przy szczerym życzliwego afektu konteście zdrowia i wszelkich szczęśliwości Z wojną idę do ciebie o mój Janie złoty tegom też tylko słuchał piękne me pieszczoty czyś nie żołnierz? czyś z każdej nie jest godzien miary żebym ci prezentował marsowe towary i niedługo rozmyślałem się że te pracowitym wyrobioną piórem moje lukubracją jako ferventissimi amoris mei przeciwko wielce mnie miłościwemu Panu, tak meritissimorum erga patriam, które ekscerces waleczne wielkich przodków swoich wstępujący strzemiona, actuum consecro wielce mnie miłościwemu Panu testamentem, choć ci to drudzy partum otti zowią. I dobrze bo carmina scribentis secesum et otia quaerunt, ale przecie non omnino otiosi, a ja się przyznam, że mnie ekstemporaneus. Wiem ci, że nie ujdę taksy zębu teonowego, o którym napisano bonorum mala carminum laverna, bo się przed nim i sam nie mógł wybiegać Homerus. Ale kogóż uszczypliwy język zazdrościwego nie dosiągł Zoila? Nigdy tak garncarz garncarza, jako poety nienawidzi poeta. Nie masz na świecie tak dobrego cieśle, żeby go inszy, a gorszy pospolicie poprawić i w czymkolwiek przyganić mu nie miał. Jeśli Arystoteles spalił połowice ksiąg platonowych, plato-ksenofontowych, cycero-salustyuszowych, dla nieszczęśliwej zazdrości? A któż się przed nią wybiega? Odirum exitium mortalibus Onichil unquam Crescere nekmania mania spatiem Excurgere laudes invidia Choć ci się też to nie każdemu nada Jeszczeż jeszcze kowalowi kowala Poecie poetę poprawić pozwalam Ale szewcowi malarza żadną miarą co się stało Apellesowi, który odmalowawszy, jako mógł najdoskonalej obraz, nie chcąc sam wierzyć oczom swoim, wiedząc, że sum pulchrum i usowy nic piękniejszego nad jej sowięta, postawił go przy ścienie domu swego, a sam się za nim ukrywszy słuchał zdania przemijających ludzi. Trafiło się, że szewc napiętkowi przyganiał i słusznie którego skoro apelles poprawił nie mógł się szewc w swojej skórze ostać, ale znowu na zajutrz przyszedszy począł coś około kolana dyszkurować na co uśmiechnąwszy się apelles zawoła nań ne sutor ultra krepidam dosyć szewcowi po napiętek rozumu dosyć kozie ogona po grzbiet. O, jakoż siła tymi dzisiejszych poetów szewcami, którzy sami wierszów nigdy nie pisząc, noctem metre, somno editi patre. W cudze sprawy bystrym zaciekają okiem. I jeżeli co najdą, omissum aut perperam factum summa libertate carpunt. Wiem, że nam rzeką złych sąsiadów macie. Znajdą się i tacy, ale. Złego złość pobije, a kto zajźry cnocie, Wszystko zgubi i sam zniszczeje w kłopocie. Byłoć to od początku świata, Jeśli między rodzonymi braty, choć ich dwu tylko było, Krwią się oblać musiało, a cóż się sąsiadom dziwować? Poki ludzi poty grzechów, Donek radem hominum natura similia evenient omnia. Nie wadziło to nigdy wielkim i piśmiennym ludziom, jako Pliniuszowi, gdy synowcowi Senece, gdy własnym synom swoim, ale i za pamięci naszej, nie wadziło Pawłowi Piaseckiemu biskupowi Przemyskiemu, kiedy także rodzonemu synowcowi swemu, opatowi Mogilskiemu, swoje dedykował historią, i choć też na to mruczał, któremu. Pallor in ore sedet, macies in corpore toto, Livor, piekielnej brat rodzony jędze, i ten się na ostatek swoimże udławił kawałkiem i przyznał, że invidia siculi non inuenere, tyranni tormentum maius, Aleć ja, michi ipsi balneum, subministrabo, sobie intus samemu kanam, kiedy wielze mnie miłościwemu Panu, w którym miłość moja finem citias inveniet, quam modum, tę sarmacką belonę perenne glorie naszego narodu, monumentum fideli, odrysowaną opera dedykuje. Wprawdzieć sacrum sine fumo i verba pro farina tylko, ale ja przecie nie wątpię, że tylo miejsca znajdą w sercu wielce mnie miłościwego Pana, ileby najwyśmienitsze mogły mieć prezenty, wiedząc dobrze, że in muneribus res prestantissima mens est, a zwłaszcza od tego, który i mansum ex ore daret ponieważ się wszyscy śmierci rodzimy i nikt tego terminu ani przeskoczyć ani odłożyć nie może bo stat sua quique dies et ineluctabile fatum mizerna by nader była kondycja nasza Kiedyby i dobre dla pochopu docnoty i złe dla obrzydzenia potomności grzechów roboty nasze w grobie się z nami zawierać i tam wieczną zasutę niepamięcią zostawać śmiały. Niewysławiona boska prowidencja, wiedząc, że vetustas non opera solum sed ipsam excedit naturam podała nam drogę do ziemskiej nieśmiertelności że non toti morimur vivit potior pars nostri oprócz dusze która że jest divine particula aure dlatego expers mortalitatis żyje imię nasze w takiej na jaką kto sam sobie sławę i estymacyją zarobił Pismo I litery tą drogą są, a prawie drugą duszą, która między sferami niebieskimi, gdzie anima nostra rationalis, a między podziemnym awernem, gdzie ciał naszych putredo, w uściech, oczach i uszu ludzkich wiekuje na świecie po zejściu naszym. Pismo, które nie dzieją tylko ale mową i myślom ludzkim ginąć i umierać nie da, które nas też samo najosobliwiej od wszystkich besty ziemskich i ptastwa niebieskiego dzieli. Mają nierozumne stworzenia z natury wiele rzeczy wspólnych z człowiekiem, mają i wiele przed nami. Daleko prędzej ludzie prości z ptaszej albo z bydlęcej wróżki, zgadną o pogodzie, o deszczu, o szkodzie i nieszczęściu, aniżeli astrologowie, którzy nam z ordynacji siderum takowe prognostykują rzeczy. Nie darmo swoim kłopocie cecinit poeta. cava. predixit ab illice cornix. Nedarmona desct et sola nisicca secum spatiatur arena. Mogą płakać krokodylowie, mogą się śmiać koczkodoni i łabędzie, przed śmiercią śpiewać, jaskółki leczyć i wyłupione oczy dzieciom swoim wprawiać. Nóż pszczoły i mrówki, jakowy rząd pospolitej rzeczy prowadzić, siłę ludzi uczonych. Okrąpliniusza, doszedłszy eksperiencją, pisało o tym. Mają i z ćwiczenia wielkie podobieństwa Rozumu intelektu ludzkiego I owszem, naleźlibyśmy ludzi Których nieme bestyje w nauce Nie mówię o szalonych, przeszły Miał Herodes Atticus Syna tak niepojętnego Że się do trzydziestego roku Obiecadła nauczyć nie mógł Taki był Heraklides Taki Licinius i valentinianus, cesarze, którzy się i podpisać na dekretach swoich nie mogli nauczyć. Wszyscy niemal ptacy mówić i pieśni złożone od ludzi śpiewać mogą. Wszystkie zwierzęta, lwi i niedźwiedzie, pardzi, psi, konie, smocy, nawet i węże, rozmaitych sztuk tańców, skoków i ludzkich posług, wyćwiczyć się dadzą. Jednego pisma pojąć nie mogą. Choć ci pliniusz w mucjanie świadczy, że słoń umiejący litery stawiać, te słowa gdzieś napisał. Ipse hek ego scripsi et spolia celtica dicavi czego Fides penes autorem. O jako wiele potentatów świata, jako wiele filozofów desu Dawid, żeby pamiątkę, na świecie swoje nie tylko dzieł wielkich i dowodów mądrości, ale też twarzy, osoby i statury potomności zostawili. Pełen był Rzym, pełna Grecja, marmorowych, alabastrowych, miedzianych, pełne ich kościoły i srebrnych i złotych, żniętych i odlewanych kolosów, kolumn i piramidów. Aleć. ut vultus hominum ita simulacra vultus imbecilia et mortalia sunt forma mentis aeterna quam tuere et exprimer et non per alienam maleriam et artem sed tuis ipse moribus possis Które nie w kamieniu ani w metalu, bo ten jeśli zazdrości ujdzie, łakomstwo zepsuje, ale na krewkim papierze cnót i postępków Twoich charaktery żnięte, wieczności dostąpić mogą. Aczkolwiek jako wszędy, tak też i tu, grasatur invidie lues. Dla której ledwo nas tysiączna i to okęszona cząstka rzeczy i dzieł wiecznej pamiątki godnych po dziś dzień dochodzi. Gdzieżbyśmy z takowych abrysów, z kupru i gipsu o stworzeniu świata, o upadzie pierwszych rodziców, o pokaraniu dawnych wieków przez wodę, ogień, o odłączeniu kościoła Bożego zaraz po potopie między syny Noego i o wszelkich innych cudach wszechmocności, dobrotliwości, sprawiedliwości Bożej wiadomość mieli, a dopieroż Deucis Citudine Fortunae o małych początkach i inkrementach wielkich monarchii asyryjskiej, perskiej, macedońskiej i rzymskiej, aniby nam się śniło. Cóż? Wywrócenie Troje, Jeruzalem, Persepola, Kartagi, Memfi, serca by się nam nie tknęło. Na ostatek tak wielka liczba bohaterów, świętych i pobożnych królów, których cnód przykład i odpłatę druga takaż złych i bezbożnych tyranów, których serca dzikiego i niezachełznanych afektów sprawiedliwą pomstę wieczna by nam była odjęła niepamięć. Pismo tedy jest największym dziełem przedwiecznej mądrości w postanowieniu rozumu człowieczego, który tu do zdumienia prawie przychodzić musi, uważając, jakowych ludzi przed dwiema tysięcy lat i dalej świat rodził, którzy nie znając Boga, Stwórcę swego, a dopieroż Odkupiciela swego, w obłędliwościach szatańskich pod Saturnem, Janusem, Merkuriuszem, Apollinem, Jowiszem, Neptunem, Plutonem, Junoną, Palladą, Wenerą, Minerwą, żyjąc, choć się im o niebie dopieroż o zbawieniu dusznem nie śniło, bo dusze swoje z ciały pospołu palili i grzebli, o których nieśmiertelności, czytając jeden platonowe pisma, dobrowolnie wskoczył w morze i utonął a wżdy nas z cnoty, z miłości, z czystości, z stateczności sądzić będą, dla której więcej ich pomarło dobrej tylko po śmierci intuitu sławy, niżeliby dziś dla wiecznego zbawienia chrześcijańskich ludzi. Druga rzecz wielkiego podziwienia godna, że jako w cnocie, tak i w dowcipie, pierwsze one wieki siła mają przed nami. Za cóż teraz pisma nasze, kazania, oracje, listy nawet stoją bez dawnych autorów, których jeśli nie wszystkich inszemi słowy, tedy wielką część w uczonych recytujemy sentencjach, czego, a mi same nie poświadczą Proszowice, gdzie za psa simplex veritatis oratio, jeżeli jej tacyt albo tulliusz, albo seneka nie okrasi. Opak, wszystko dla Boga. Gdzieby wiek nasz teraźniejszy, tak wypolerowany, wykształtowany, wystrugany, że już ledwie nie puknie od wielkiej subtelności, jako ona bańka wydęta, im się bardziej śklni, tym jest cieńsza i bliższa zginienia. Gdzieby, mówię, wiek nasz i eksperiencją starszym, będąc dwiema tysięcy lat? A dies diem docet i biedna pernoktata siła ma przed wczorajszym. I nową niebieską nauką wsparty miał utroque Excellere, cnotą naprzód wiedząc, że i na tym świecie równą spogany dawnymi sławę, która post funera vivit. I na onym przyszłym, czego nie słychało pogaństwo, żywot wiecznie szczęśliwy pewną mieć będzie odpłatą nauką zaś, która za czasem rośnie, bo assiduo adiscentes ad senium pervenimus mielibyśmy celować młodszy świat. Ale, że zanim w obojgu tym mydło wozimy. Czyli to szatan za odjęciem sobie przez Chrystusa Pana tamtego świata pilniej około nas i zguby naszej chodzi? W czym się my postrzec nie możemy? Ale indormimus vitis seculi nostri jako na miękkiej rozwalając się w nałogach grzechów naszych poduszcze. Bo u poganów tak była rigida na wszystkie grzechy, adversia jako nigdy u nas chrześcijan i owszem, nam się to zwyczaj obróciło, co u nich kapitale było i dlatego dobrze Seneka, nullus remedio locus, ubique fuerant vitia, i mores sunt. Jeden tylko najmniejszy na przykład wezmę taniec. Tak to było infame człowiekowi statecznemu tańcować u Rzymian, jako u nas ukraść co komu aczci w polszcze ujdzie kędy małych złodziejków wieszają a wielkim płacą i kłaniają się pisze ludowiku Vives że się przydało viro consulari na administracji w prowincji pewnej będącemu gdzieś podczas dobrej myśli tańcować. Skoro się tego dowiedziano w Rzymie, tak male rzecz ona habuit senatum, że nie tylko go z prowincji zaraz rewokowano, ale mu causam kryminalem instytuowano – Sprawować się kazano, ale że żaden z jurystów jam perdite rei patrocinarii nie chciał, musiał za ich radą constantissime negare crimen, więc jako się tam wszelaką brzydzono płochością, tak zaś cnoty najmniejsze wielką cenę jestymę miały. Piękna rzecz była wdowie drugi raz nie chodzić za mąż. Prelatakfe est polionis fina non aliam opcauzam quam quod mater eius in eodem coniugio manebat. Tenże autor pisze aput erulos adeo secundo matrimonio non locus ut Uxor ad sepulchrum mariti statim se lacfeo indueret, nisi in visa et infamis vivere mallet. Aleć by o tym osobne księgi napisać trzeba, jako we większej daleko u starodawnych zostawały obserwancji cnoty, niżeli u nas, których zbawienna oświeciła nauka. Czyli w tamtych wiekach świat już był dojrzał i w swojej stanął doskonałości. Bo jeśli wedle zgadzających się profecji sześć tysięcy lat ma stać struktura Chujus uniwersji, toć dwa tysiąca rość, aże do czasów Abrahamowych i podania zakonu Bożego, dwa tysiąca w perfekcji i sile, aże do narodzenia Zbawiciela naszego, Dwa tysiące ad senektam i końcowi swemu. Wielkie podobieństwo, że tak jest, bo sam Chrystus Pan powiada, że na schyłku i dokończeniu świata przyszedł z nieba dla odkupienia ludzkiego. Już był świat we trzech albo czterech tysięcy lat od stworzenia swojego w najdoźralszej stanął doskonałości cnót, i dowcipów ludzkich, zbawienną o Bogu wyjąwszy naukę. W ten czas to był on wiek złoty, kiedy Saturnus od Jowisza wygnany z nieba z ludźmi mieszkał na ziemi, kiedy był pokój powszechny, a nieorana ziemia, o czym bają poetowie starzy, wszelakiego zboża rodziła obfitości. Więc że naturaliter quod procedere non potest, recedit difficilisque in perfecto mora est et ut primo ad consequendos quos priores ducimus ascendimur ita ubi aut preterire aut equari eos posse desperavimus studium cum spe senescit et quod A sekwi non potest, sekwi desinit. Nie masz się przeto czemu dziwować, że lata nasze, wszystkie duchowne porzuciwszy ćwiczenia w nauce i w cnocie, świat ten przyrodzonym biegiem ziembnący, już dogorywający zbytkami i rozpustami, lenistwem, opilstwem, ambicyją, obłudą, pychą i ustawającą naturę w sobie sami krzeszą, czerstwią, budzą, równie jako w one ostatnie mięso pustu trzy dni przed następującym postem szaleją. Jednak i teraz przecie znajdują się tacy, którym ut agere memoratu digna pronum, ita celeberrimus quisque ingenio, Ad prodendam Virtutis Memoriam sine gratia aut ambitione bone tantum pretio ducitur. Którym tak szablą, jako i piórem miło robić nieśmiertelnej pamięci dzieła. Naród nasz nieszczęśliwy, przyznam się, z tej miary, że mu tu wszystkie chrześcijańskie palme biorą dynastie, bo te językami swoimi nie tylko historie i dzieje wieków swoich, ale diariusze z sowitym przydatkiem chwały i grzeczności, ale wszystkie, a wszystkie stare greckie i łacińskie autory, a skoro im i tych nie stało, szczere fabuły i bajki ludziom próżnującym dla zabawy, jako Francuzi romansze, wielkimi tomami piszą. A jeżeli który jako polski naród Miałby co pisać o sobie Bo i ciż sami cudzoziemcy Chociaż ich oczom Oficit nostra libertas Że jako chorzy z uprzykrzonego łóżka Wzdychają widzący zdrowego Acz simulant i łyczkiem kiełbasę Z ezopową nazywają liszką Nie mogą w piśmiech swoich Opuścić Bolesławów, Zygmuntów Kazimierzów i Władysławów naszych. Przyznał to i Heinsius w pewnej oracji swojej, że in armis nas kuntur poloni vera duri martis, vera bellone propago. Meruit Zygmunt I, a Paulo Jovio nobili historico poni inter tres heroas illos. Carolum quintum imperatorem, Franciscum primum Gallie regem et se ipsum. Z takowym przydatkiem, Hi nisi simul imperassen, singuli digni fuerunt, qui totti imperarent orbit. Ale ci teraźniejsze kłopoty i obroty nasze? Prawda, że impari nek Eokfern veritas meretur afektu, siła cudzoziemców, ale daleko od szczerości pisze. Podobno też odległość miejsca kausanda, a żadnemu towarowi tak nie szkodzą przenosiny i daleka droga, jako prawdzie. Takżeśmy in curiosi nostri. Takżeśmy incuriosi et posteritatis. Owszem, invidemus obojgu, invidemus sobie, że cokolwiek krwią, pracą, utratą substancji, ad posteritatem meruimus, kiedy tego na piśmie nikt nie poda, wieczną obliterabitur niepamięcią. Vixere multi. Ante agamemnona fortes, set illachrymabiles urgentur, karent quia vote sacro. Nie dosyć jest potomności zostawić szerokie włości, wsi i folwarki przestronne. Nie dosyć pełną ścianę starożytnością przykurzonych przodków swoich obrazów nie dosyć po drzwiach malowane, po powietrznikach wybijane herby wieczne ze krwie szlacheckiej urodzenia swego insygnia, jeżeli im na piśmie nie zostawimy tego, czy myśmy też sami w osobach naszych potwierdzili wielkich przodków swoich, to jest opera mannum nostrarum. Czyśmy tylko de coquere ante parta majorum nati Sanguinis non virtutis haeredes, ekwites. Nie stoicie ono, miłe rycerstwo, któremu biedne na zielonym koniu ciężą podkówki, a ono kiedyś ty wojny nie służył, w okazji jako żyw nie był, ale z domowego wywaliwszy się jaja, urosłeś i porosłeś jako ciele u kołka w domu. Choćbyś ty swoje herby nie na ścienie, ale na czele prezentował, Toś ty wyrodek i wychodek familii swojej. Nie Eques, ale Equus polonus. Takiemu przed laty nie tylko dygnitarzem być, nie tylko królewskiego chleba trzymać, ale mu się myślistwa chować, w żółtych botach w jedwabiu nie godziło chodzić. O, tempora, o mores! Dwadzieścia dzisiaj starostw, najwyższe honory, a jeszcze wojskowe trzyma drugi. Rotmistrzem jest, jako żyw, niebywszy w obozie, jakubowice wyjąwszy. Omnis enim res, virtus fama decus, divina humanaque pulchris, divitis parent, quasqui construxerit, ille clarus erit fortis justus sapienswe etiam et rex et quicquid volet. Invidemus posteritati, żeby przykład z przodków swoich brali Bożej Bojaźni, którą w obyczajach, w pobożnych fundacjach kościołów i klasztorów świętych, szpitalów szczodrobliwych, cnoty rycerskiej, którą nie domatim hucząc, ale rozprzestrzeniając granice ojczyste częścią z pogaństwem, częścią z wiarołomnymi sąsiadami, aperto wyświadczali saelo. Więc miłości przeciwko Panu, chociaż to rzadko libertas et dominatio conveniunt, a przecie to meruerant majores nostri axioma, że nikędy król Polski, choć obcy rodem, Bezpieczniej i miękcej wyspać się nie może, jako na łonie szlachcica polskiego. Precz stąd Feralis, ona turecka, gdzie tak wiele cesarzów uduszonych. Precz Niemiecka, gdzie in etiam alimento otrutych. Precz Francja, kędy nożami skutych królów. Precz Anglia na ostatek, która katowską siekierą ściętego prezentuje Pana. Karnificina. Szczerości, chociaż im to częstokroć z obłudną Moskwą, czego dowodem elekcja Władysława Królewicza naszego na carstwo, którego potem defuncti periculo odrzucili i z wykrętnymi wadziła Niemcami, czego dowód Maksymilian, niedotrzymawszy za granicą wiary, którą się w dosyć uczynieniu podanych kondycji w Zamojskiem obowiązał więzieniu. Wszyscy ci, privato commodo, foedera et amicitias metiuntur. Przystojności albo decoris et honoris, czego przykład wielkim Janie Zamojskim, kiedy wziął w boju dwóch wodzów szwedzkich, z których jeden był bękartem króla szwedzkiego Gustawa, zwał się Karolisinus. Więc dawszy tamtemu Wiktricem ad osculum dexteram, Karolusinowi jej z okrutnym umknął afrontem, chociaż miał nad owym komendę, powiadając, że się go bękart dotykać nie Wywodzili mu to różni racjami drudzy, że to nie bękart, ale filius naturalis, że to u wszystkich chrześcijańskich panów zwyczajna. Berwincit tych wszystkich nieprzełomną statecznością Hetman wspaniały i Karolusina do więzienia malborskiego cum gregaris odesłał. Drugie specimen staropolskiej przystojności w tegoż Zamojskiego do Grzegorza XIII liście, żeby nie licencjował Zygmunta III do małżeństwa z Konstancją Austriacką siostrą Anny, pierwszej żony jego, rodzoną. Pisze, że u nas Polaków etiam in equabus incestus abominabilis. Nie tylko byśmy go w królu cierpieć mieli. Tych ci to i tym podobnych cnót przykładów zazdrościmy potomkom naszym, kiedy je alto suprimimus silencio. Invidemus ojczyźnie naszej, kiedy królów pobożnych, wojennych, sprawiedliwych, dobrych, et e contra, tamtych na zawdzięczenie cnoty i przychylności przeciwko narodowi naszemu, tych na zawstydzenie i przestrogę nasze perpetuo mergimus somnos. Pobożnych, jaki był Jagiełło, że dawniejszych nie wspomnie, czego świadkiem krwawa ona z Ulrykiem, mistrzem krzyżackim, potrzeba, do której nie wyszedł Jagieło, chociaż już totis campis fulsere hostium signa, a że w namiecie swoim zaczętej nabożnie dosłuchał mszy świętej, a potem miasto, jakiej do żołnierzów swoich ekshorty samże zaczął pieśń Wojciecha Świętego do przeczystej panny i matki. I ta była hasłem, ta była fax et tuba do szczęśliwej wiktorii i wesołego tryumfu. Wojennych, jaki był Władysław Jagiełłowicz, który trzy razy poraziwszy Turków, że im czwarty raz nie dotrzymał rzeczonego miru, dał swoją i tak wielu chrześcijańskich krwią dokument ludzi, jako nie tylko chrześcijanom, ale ani poganom, restricta, mente, et corde, jurato przysięgać nie trzeba. Jako tu żadne dyspensy i licencjonowanie sumienia nie płaci, które na tę ekspedycją nieszczęśliwą przysłał był papież Cunctanti Wladislao. Sprawiedliwych, jaki był Henryk, acz niedługo, pisze Anna Lista, że na sejmie Coronationis jego wakowała pieczęć, do której, jako bywa, bardzo wiele ludzi przez rozmaite ubiegało się fakcje. Byli tam Karnkowscy, Ossolińscy, Kostkowie, którzy w tak rozerwanej elekcji między Ernestem Austriackim, Janem, królem szwedzkim, ojcem Zygmunta III, bo ten jeszcze w powiciu był, i carem moskiewskim, z których każdy wielki miał seguito swoje, królem go Ewicerunt. Byli tam Konarscy, Łascy, Tomiccy, Kryscy, Górkowie, Odolanowscy, Którzy go ze Francji przyprowadzili, et multi alli, łaskę jego varis obsequis dementi. Wszyscy byli inspegracie principis, którzy gdy czas przyszedł, deklaracji, contiquere omnes intentique ora tenebant, versando annulum in digitis, zawołał głosem. Monsieur Wolski ale ten najmniej się, nie spodziewając pieczęci, ledwo się per confertas z krzesła pańskiego docisnąwszy catervas ultra suam et omnium expectationem odebrał pierścień on tanti honoris insigne z ręku królewskich. Uważył to mądry pan, że kiedyby go był któremu z tych, którzy aliquo suo merito presumebant łaskę jego konferował, wpadłby był w podobieństwo, że non eodem omnes prosequitur affectu, dałby dissensioni okazyją inter cives. Wolał się zaraz explicare in primordis panowania swego, że mu nie trzeba parare necessitudines. Że nie chce być nikomu ni za co obligates, żeby wszystkim podchlebcom i załóżnikom dał po uchu. Ale kto czego godzien, kto się zasłuży ojczyźnie, ten się niechaj spodziewa. Nie umiał się w tym Stefan Batory rozgarnąć, ale z Borowskim. Którzy go byli primario na tron wsadzili Polski, jawnie acceptum referebat beneficium, zapomniawszy, że omnis virtus, ale też i gratitudo requirit modum, i tak się też byli weń wpaśli, że nie mógł nikomu nic dać, czego by im summa cum invidia nie odmówił. Rupta potem in aperium evasit amicitia odium, która im była większa, tym potem cięższa królowi. Bo ich w honory i bogactwa spanoszywszy, sam sobie bicz nagotował. Non promentis ale debito jure ambiebant omnia, nasie i klientela suas. Albo jeśli co komu król invitis illis konferował, to gniewy, to sapy, to tradukcje majestatu, eksprobracje, to postrachy, częścią exse, częścią wymyślone, utwit, żeby to król w nich firmaret potentiam, a przez nich precario domina retur. Oto na tym sejmiku to mówiono, na tym to to pisano, to podrzucono. I długo był król w tej niewoli, a że na ostatek musiał im wysadzić Emula, zamojskiego Jana. I krwią się to non sine totius rei publicae mola oblało, który konkusiset całą koronę, kiedyby śmierć królewska non okupaset. Niechajby sobie wszyscy królowie, ale polscy primario, bo ich summa regiminis in distributiva justitia zawisnęła. Głęboko ono napisali oraculum preficere officiis et administralionibus non peccaturos potius quam damnare cum peccasent co się przydało za naszego Kazimierza Radziejowskiemu? Żadnych więcej do boku swojego sług i konsyliarzów nie przysposabiać non tam capaces. quam nihil desiderantes, albowiem nullus illum amat, qui semper da michi klamat. Więc, jako był pobożny Jagiełło, wojenny syn jego Władysław sprawiedliwy i mądry Henryk, tak był dobry i szczęśliwy Zygmunt I, Zygmunt August i Władysław IV. Nisi eius bellique glorie incuria luxurie. Luxuriae zbuntowanie kozaków fatale civilis belli incendium effecisset. Bo Kazimierz, Pacis Studiosissimus Eoque Belandi Ignarus, In belis tamen, in faustis vilam multiformi consumpsit fortuna. Jeśli która rzecz pospolita Chrześcijańska jako nasza Polska rozmaitym mieszaninom w elekcjach, niebezpieczeństwom w interregnach, kłopotom z nowymi a obcymi pany podległa, którym tak się dobrowolnie subicimus sami, żeby się oni w przód prawom i obyczajom poddawali naszym. Wiedzą myśliwcy, że trudniejszy daleko od unoszenia dziwak albo złowek, który się bujać i sobie nauczył gonić, aniżeli młodzik w końcu ochrostany jastrząb. Tak i nam, obcy pan nawykszy, in absolutis dominis, sic voto, sic iubeo, stet pro ratione voluntas. Nie rychło się da obrochmanić. I chociaż go rozlicznymi pętamy obowiązkami i przysięgami, coraz się porywa z ręku, coraz do przyrodzonych ciągnie się afektów, coraz zberła na drzewo. Bo jako wilka, tak i ptaka natura ciągnie do lasa. I nigdy nam się egzotikum nie nadawało dominium, kiedykolwiek synów królów, panów naszych, sanguine et moribus kroją i strojem nobis, similimos do elekcji nie stawało. Jednego tylko piasta po leszkach i popielach zeszłych, od którego brzeskie i legnickie ród swój prowadzą książęta. I to był terrigena, a drugiego Jagiełą wyjąwszy, którzy obadwa divinitus obrani i na tron polski wysadzeni byli. Tamten jako pije credimus temu, co nam in monumentis veneranda podała. Antiquitas, że olio et fare onej sareptańskiej niewiasty, mięsem i miodem, który rósł w uściech i w rękach tamtych elektorów. Ten, żeby Pan Bóg przezeń naród, on gruby litewski, w pogańskich pogrążony zabobonach, do świętej katolickiej przyprowadził wiary. Okrom mówię tych dwóch: Nestio qua natale, solum. Dulce dine cunctos, ducit et immemores non sinit esse sui. Obraliśmy Ludwika Węgierskiego, skoro nam w Kazimierzu Wielkim piastowej linii nie stało, aż nam Sanok, Przemyśl, Halicz i Kamieniec Podolski do Węgier odcina, aż i sam obrzydziwszy sobie circumscriptum regimen, Zostawiwszy Polakom zrzędną panią matkę swoje, książęciu Władysławowi Opolskiemu oddzieliwszy cum titulo principis, wszystkie prowincje ruskie odjeżdża na rezydencją do budzynia i przywiódł też Polaków do takiej rezolucji, która go potem reflektowała, której gołogóry perenne stoją monumentum. Obraliśmy Henryka francuskiego, co się mu już przydało, mądrego i sprawiedliwego pana, ale długoż tej uciechy? Albowiem czwartego po inauguracji swojej na królestwo polskie miesiąca, roku zbawiennego, w nocy z kilką tylko Francuzów uciekł z Krakowa, skoro go doszła wiadomość śmierci Karola, króla francuskiego, brata jego. Wolał się do tamtej pobierać sukcesji Kędy to bez ekscepcji Bez cyrkumskrypcji Królowi rozkazować wolno Kędy mu nie rzeką, nie pozwalam Wolno mu się zwadzić, z kim chce Wolno podatki rozkazać, jakie chce Wolno książęciu nieosądzonemu Dopiero szlachcicowi szyję uciąć Do więzienia wrzucić, dobra wziąć nullus Arguet, chyba jako się i temu jego sukcesorowi stało, nożem go jako wieprza za kolą. Po którego zbierzeniu, że nam już Jagiełowskiej w Zygmuncie Augustie linii nie stało, obraliśmy Stefana siedmiogrodzkiego. Tłucz węgrzyna w moździerzu, czyń ty co chcesz jemu, przecie on będzie czosnkiem śmierdział po staremu. Tego mu trudno ująć, że był Pan wojenny, szczęśliwy, doznała Moskwa zwyciężnej jego nad sobą prawice, ta też była przyczyną przez całe dziesięć lat królowania Jego, że pod inszym trionem, co intendebat Animo, nie mógł wsławić imienia swojego. Ale cóż potem kiedy i sławę i pożytki onych Wiktorii Moskiewskich, chociaż krwią polską nabytych, batorym swoim, bekieszom, burnomissom, felodom przypisywał? Toć Chmieleckiego, że porzucił buławę w Moskwie, to i wielu inszych od niego odstrychnęło i nie bez przyczyny napisano o nim po śmierci nonulis. Autoritate sua jam gravis, libertati polone certesi si provixiset, periculosus fore visus est. Obraliśmy po nim Zygmunta szwedzkiego, skoro nam miecza nie stało po kądzieli i po iskrach prawie macając krwie Jagiełowskiej, że go Katarzyna, polka siostra Zygmunta Augusta, rodziła. Dziwna rzecz, żeśmy żadnej nie mieli elekcji, w którą by się panowie Austriaccy nie interesowali, a nie tylko prośbą, co wszystkim wolno, ale też i groźbą czym samym odwracali serca ludzkie od siebie, bo każdemu formidabilis vicina potentia każdy sobie pomyśli, z oną ezopową liszką, co do lwa mówiła – Omnia vestigia versum te spectantia video nulla retrorsum. Konkurował ze Stefanem Maksymilian II, cesarz. I by go była śmierć nie zaskoczyła, pewnie by był co wichrzył i nierychło uspokoił Stefan po koronie adverse factionis fomenta. Konkurował z Henrykiem Ernestus Austriacus który mszcząc się na Polakach, upośledzenia swojego jadących przez ziemię niemiecką po króla do Francji, wielu porozbijać, wielu do więzienia pobrać rozkazał. Konkurował z Zygmuntem Maksymilian, arcyksiąże i już szturmował do Krakowa, aleć go Pan Bóg skarał przez Jana Zamojskiego, u którego w krasnym stawie tak głupiej porywczości swojej dwuletnim przypłacił więzieniem. Do zygmunta wracając w którym się rzetelnie ona staropolską ziściła przypowieść póki świat światem nie będzie niemiec polakowi bratem, a zaś jego najpierwsze eksordia dominationis nienaprawione obyczaje konwersacje z ludźmi swego dalekiego od polskiego humoru narodu niekrólewskie piły i kręgli zabawy. Od których go ani intime admissionis senatorowie dehortarii nie mogli. Odmiana dworu z polskiego na niemiecki za onych harcerzów, których czterysta Stefan z synów koronnych ut corpore animi sic viribus fortes et virtute viros przy boku swoim ozdobą w pokoju, prawą ręką w boju chował i kochał dragarów, alabartników wprowadzenie, ze dwiema siostrami austriackimi sine Konsensu republikę po świeżym zwłaszcza afroncie maksymilianowskim ożenienie, a zaż krew polska, którą chciał vindicare i vindicasse, gdyby go non retrovertisset, fortuna, Et concilia ineluctabilis vis fatorum corrupiset. Królestwo szwedzkie, dziedzictwo swoje, któremu stryj jego Karolus Sudermanie wydarł i nie tylko nie wrócił, aleśmy mu jeszcze naszymi własnymi inflantami i Estonią wyposażyć musieli. Piękna wdzięczność zaprawdę na tamtej wojnie Potkała Zbigniewa Sarnowskiego Com czytał w manuskrypcie dziada mojego Który ściąwszy na harcu szwedzkiego kapitana Wetkniony łeb jego na pałaszu rzucił królowi pod nogi Tak padną, panie mój, wszyscy nieprzyjaciele twoi A król co? Czy rzucił juki złota z Aleksandrem? Czy wieniec tego metalu z Juliuszem? czy sto par wołów ze Scypionem, czy podziękował, czy obiecał? Nie wszystkich heście Szwedów zwojowali, możecie tak bardzo nie wykrzykać, a zaż ono detestabile scriptum na sejmie potem inquisitionis tą ręką, która je pisała zdrapane publice za instancją tegoż zamojskiego Jana, kanclerza i hetmana koronnego, gdzie się już była Rzeczpospolita in regalistas et kancelaristas roztrząsnęła, se urozeżnęła. Kędy in casu improlitatis sue Ernestowi Austriackiemu, szwagrowi swemu legował koronę polską, Litwę i Prusy do swojej przyłączał Szwecji. A zaż ona całej Polski... Civili sanguine inundatio, którą sowicie vindicavimus w Kazimierzu. Za ono jego paradoksum Wolę psa niemieckiego widzieć, aniżeli szlachcica polskiego nad pludrami. Cóż mówi rewalia? Gdzie się z ojcem Janem, królem szwedzkim, zjechawszy i kilka dni popieściwszy, chciał jako Henryk od nas uciec, by go byli senatorowie ze łzami nie uprosili, za co im potem nie dziękował Zamojski. A zaż tak wiele zacnej, zasłużonej, rodowitej szlachty, upośledzonych w swoich i przodków swoich meritis, kiedy im należyty chleb, honor i dostojeństwo Szwedzi, Niemcy, Francuzi brali, nie poświadczy mi tego, że nigdy Polacy, gloriosius na cały świat bello et pace nie słynęli, jako kiedy ich Polak rządził. Facilius est errare naturam, quam ut dissimilem sui princeps possit formare republicam. Dobrze, Boter o Polakach. Że jakiegokolwiek króla mają, zaraz jego induunt naturam. Jeśli kędy jako u nas ma miejsce, componitur orbis, regis ad exemplum, nexic inftectere sensus, humanos edicta valent quam vita regentis. Czego przykładów wyliczać nie mój propozyt, bo i to co pisze wszystko ekstrasferam. Namienić tylko chciałem w mojej wielce mnie miłościwemu Panu dedykacji jako injuriamus ojczyznę naszą, zaniedbywając i godnych i potrzebnych spraw wieków naszych, Porrigere posteritati. A mianowicie kwanti constitit polakom i mową, co tłumacza zawsze do Warszawy wozić potrzeba i strojem i całą naturą, afektem na ostatek niewrodzonym, ale przyniewolonym ku ojczyźnie swojej alienigenam po świecie szukać i obierać Pana. Ta ta sama chocimska ekspedycja może nam otworzyć oczy utrata Wołoch, Inflant, Estonii, Juris, Regi in Ducali, Prusja, Zadniepsza, już ci była i Ukraina nasmarowała, niechaj będzie zwierciadłem i hieroglifikiem kaczki onej, która kurczęta Niemców, którzy Polaków, wodzili. Kwot mens augurat et opto że za teraźniejszą jako piastową i jagiełową divinitus ordynowaną i odprawioną szczęśliwą króla ich mości Pana naszego miłościwego elekcją, kość z kości, krew ze krwie polskiej, a fortes creantur fortibus nec imbellem feroces progener ant aquile columbam orzeł orłom rozkazować będzie. Szczęśliwa rzecz naszych nastąpi rewolucja, kiedy miserias nostri maximas orbis parens, niemieckie żołny, francuskie papugi, węgierskie kruki, szwedzkie rozegnawszy sępy, in proprio posuit sua sidera coelo kiedy wielkiego onego Zelatora, glorie et libertatis polone, Jana Zamojskiego, Nepos, nieporównanego Hektora i obrońcę całości ojczyzny swojej, Jeremiego Wiśniowieckiego, książęcia z książąt, a w polszcze tytuły akta heroika Sekfuntur, który jako z nieprzyjacielem koronnym, ręką i szablą, tak virtute et constantia cum invidia domi, certabat in castris genitus, patriis nutritus in armis filius, armipotenti dextera patrios avitosque consummabit honores. I co dotąd na tysiąc zacnej jego parentele dzieliło się domów, Dziś na wieczną narodu polskiego sławę w jeden jakoby kościół, osobę króla, pana naszego zebrane asurget. Tempus erit nec enim me falunt, omina quando hunc sevi ferventis in medio turbine belli converse fugient acies Hostilia quando, ob viaque fecfe metet in festo corpora ferro. Tempus erit, quando hung rerum nuntia fama. Prestantem animo et meritis ingentibus auctum. Deferet extremis alis plaudentibus oris vos tantum superi placidam concedite vitam at quæ suo semper vernantem flore juventam quod illi stabili iam spondent numine parque ut seri quondam discant teneant quæ nepotes Et sua perpeluis tradantur nomina hartis. Już ci nam tantis spes a voti w mądrości, w dobrotliwości Pańskiej, które są in principis virtutes regnatrices corde, kiedy to turbidum w ojczyźnie naszej chaos. Te fatalem disidiorum. Difidencie, discordie civilis procellam sedare in pectoribus hominum sua mansfetudine umiał. Zwyczajnyć to jest noviluniorum paroksyzm, zwyczajna nastawających na sferę swoje księżyców afekcja, wichry, grzmoty, niepogody, psoty i różne na powietrzu burze. Każdy miesiąc schodzącego antecesora swego upijać musi relikwii. Co jeśli przyrodzonym biegiem na niebie się dzieje, czemuż się na ziemi dziwować, jeśli po wszystkich i pogańskich i chrześcijańskich świata tego nacjach, czemuż i nie w Polszcze, która imo praxim wszystkich narodów pana sobie obiera. Gdzie się nie rodzą, ale stawają królowie, ani zaraz król z koroną, ani spiritualis cum seculari, ani equestris cum senatorio ordo, ani sibi coherent. Wszystkie trzy. Licentiata libertas, impunis licentia, non in foro fides, non in pectoribus confidentia. seditio campo, curia discordia, non magistratui autoritas, non senatui maiestas, non judicis gravitas, malefaciendi omnibus aut data potestas, aut imposita necessitas, nec honorantur virtutes, nec puniuntur flagitia timet humilis potentem non suspicit contemnit non antecedit humillorem potentior ani pokoju a dopieroż jako to u nas było ani pieniędzy ani kredytu non ducibus potestas non militi obsequium Qui quamfis alacer sed tamen imperia ducum interpretari quam exequi mavult. Non agris securitas, non aris reverentia, non dis cultus. Summa summarum pełno zawsze nienawiści, niezgody, tradukcji, paskwilów, plotek, które jako vulgantur callide, tak creduntur temere, a jako u Rzymianów bywało quibus deerat erat inimicus per amicos oprimebature. Teć są owoce interregnorum, te nowe, które po nich następują, witają specjały berła. Takać i na ojczyznę nasze padła była tempestas, kiedy nam powtóre fatalis królom polskim Francja, bo i Henryk tam nożem zakuty i Kazimierz, tot vici lassatam, podobno witam, cum fortuna deseret, viduavit korone, orbauit ojczyznę nasze. Kiedy król, jaśnie miłościwy pan nasz, Coelitus centum miltium w okamgnieniu prawie adunatis hominum sensibus zawołany królem, et jam jam vincentibus naufraganti patrie subvenit undis. Kiedy już nie Węgrzyn, nie Francus, nie Szwed, ale Polak, którego imię sonat anagrammatice. Jam lech którym fundował Polskie w przestronej sarmacji imię Ja spustoszone osiadłości Dziedzictwa białego orła Odarte i obnażone z dawnej sławy Tytuły jego zdeptane Provoluta tanto sangwine, Przez dwanaście wieków jego parta decora I premia virtuti restituam Cultores agris Altaria templis et pristinum koronie mojej reponam nitorem. Precz Szwedzi i Francuzi, precz Niemcy i Węgrzy, bo sobie dziś Polacy postąpili mędrzej. Jam lech, mnie tu przed wami królować należy, żaden mnie do korony pewnie nie ubierzy. Niech inszym do niej złotem gościniec zagwoździ Komu Bóg nie naznaczył w zawodzie opożdzi A komu chce na skronie wdziać koronę złotą Chociaż o niej nie myśli, wyścignie piechotą Niespodziana Polaków potkała pociecha W 1170 lat znowu mają Lecha Tegoć to, tego króla na tron polski inwestyturę przed XVII wieków w uszu prorokował Tacitus. Quanto plura recentium sive veterum revolvo, tanto magis ludibrio rerum mortalium cunctis in negotis obversantur. Quippe fama, spe, veneratione, largitione, multi destinabantur imperio futurum principem fortuna in occulto tenebat, którego jako prędko dominationis primitias furibundi odważyli się civilibus discordis incessere eoli, tak on je wszystkie clemencie prudensie majestatis Jakoby Neptunowego Trójzębu jednym uspokoił zamachem, optimo genere venie z Juliuszem Cesarzem nescire. kwe quisque peccaset któremu kiedy po ostatnim onym z Pompejuszem tryumfie przyniesiono okrutnie wielki pakiet z jego obozu do Rzymu pisanych listów, z których mógł wszystkich żołnierzów swoich, a nawet i przyjaciół przeciwko sobie snadno dociec afektu nie jednemu tam pod kolany zadrżało i już się konsci jedni w nogi drudzy wymawiać i wykręcać inszy się przeć inszy przepraszać gotowali kiedy je w nałożony ogień wrzucić i spalić rozkazał a król pan nasz miłościwy wszystko, cokolwiek jego pańskich dochodziło uszu, w jedno generalnej amnestyjej zawinąwszy brzemię, pogrążył w oceanie łaskawości swojej na wieczny przykład, że nihil gloriosius principe impune lesso clemenci na wieczny excelsi animi. którego proprium est non sentire. Sic immanis fera ad latratum, cannum lenta respexit, pamiętaionc nato, že in delationibus aures prebeas, non etiam fidem, nam quis innocens erit. Si accusasse sufficiet, Nadzieja tedy w Bogu et in equanimitate principis, któremu precipua rerum ad famam dirigenda, któremu chociażby miał na sparze fortunę, Prospera sui memoria insatiabiliter paranda, że chociażby znowu ta hydra lernejska. Ta regnorum lues ci nieszczęśliwi eoli wichrzyć chcieli, Rychlej się im zazdrościwą ambicją nadęte spukają miechy, Niżeli pomieszają spokojne ojczyzny naszej klima. Ci to ci, którzy non sua sed principis meliuntur fortuna, Ci, którzy animo perfido... Et subdolo avariciam et libidinem oculant. Ancipiti temporum mutatione pendentes. Tamquam cum fortuna fidem stare oporteat. Albo się nie wyznaczyli w przeszłych ojczyzny naszej rewolucjach? Ci to. Którzy desperatos in quieta republica honores in turbido posse asequi arbitrantur, ci, których profiligatta in pace fides, rebus turbidis alacres, per incerta tutissimi, bo viro essurienti necesse esfurari, ci, którzy aliut stantes. aliud sedentes, utroque pede claudi, quibus nec ara, nec virtus, religio ad ostentationem, oratio magnifica set fide careas, hos ama tanquam osurus. Ci, ktuži odio presentium suis quocfe periculis letantur, którym neque boni intellectus neque cura mali, sed mercede aluntur ministri sceleribus, privatimque degeneres in publicum exitiosi. Kiedy cnotliwi in acie oni in culina, którym nulla ex honesto spes, Etiam publica mala singulis in occasionem gracie trahuntur. Cito, to, z których alii sacerdotia et consulatus ut spolia adepti. Procuraciones et interiorem potentiam alii. Odio et terrore omnia agunt. Którzy proximam quanquam poenam. Antequam peniteret, ultum properant, ci, co recentem aliorum felicitatem egris, introspiciunt oculis, którzy largiuntur privatim ut avidius de publico consumant, którym invidia in occulto adulatio in aperto est quoje ubi primi esse possent soli volunt qui nunquam recte fecerunt ut facere viderentur sed quia aliter facere non potuerunt których się świeżo na szczęśliwej króla Pana naszego napatrzyli elekcji, kiedy wziąwszy na kreskę swoje od księcia jego mości lotaryńskiego, kiedy ją musieli, przemówiwszy z oślicą balaamową, dać księciu Panu Michałowi Wiśniowieckiemu, nie mogą się teraz swojej przeciwko niemu wychwalić propensji ci bilingues, hek illave pront, invaluissent defensuri protei. Kiedy Augustus Cesarz po szczęśliwej actiacum victorii fugatis emulis z triumfem wjeżdżał na państwo rzymskie, co żywo jako pospolicie bywa in nova felicitate z Rzymu przeciwko niemu cum aplausu wychodziło, ci z upominkami, drudzy z panegirykami. Ubique adulatorum uberrima messis. Szwiec jeden. Nim się ta burza między Augustem i Antonim, jego emulem, skończyła, nauczył dwóch kruków mówić jednego Salve Auguste, Victor et Imperator, a drugiego Salve Antoni, Victor et Imperator, nie mogąc zgadnąć, którego tak z nich witać będzie potrzeba, bo wszystkie rzeczy ludzkich skutki, ale wojen najbardziej w boskiej dyspozycji, i in arcano fatorum sinu zawisły Kiedy tedy August wjeżdżał, wziął też szwiec on swojego kruka, który u niego na ręce wołał Salve Victor, Imperator Auguste Ucieszony cesarz takowym witaniem, kazał szewcowi dać dziesięć tysięcy we złocie za onego kruka Drugi świec, który u jednego warsztatu boty szyjąc z owym, pomagając mu tych kruków uczyć śpiewać, zazdrościł towarzyszowi, a zwłaszcza, że mu też nie chciał udzielić łaski onej cesarskiej. Poszedł tedy do Augusta i powiedział, że towarzysz jego ma i drugiego kruka, który lepiej jeszcze umie śpiewać, aniżeli ten. Wtedy na prośbę jego posłał po niego August. Aż mój kruk, salve antoni, Victor et imperator, śmiał się cesarz z dowcipnego szewca i kazał mu się podzielić z towarzyszem mundsztułkiem. Ledwo bym nie przysiągł, żeby się było daleko więcej takich szewców u nas w Polsce znalazło, gdyby był kto z nich na elekcji przeszłej gotowe wytrząsnął Niemcom i Francuzom napisane panegiryki ale do przedsięwziętej, powracając rzeczy. Sub sigismundo Vladislao Casimiro Unius Familie quasi hereditas fuimus loco libertatis erit quando eligere cepimus. A tuć wszystkim historiografom przestronne otwiera się pole quo numine leso. Do tak żałosnej szarpaniny przyszła ojczyzna nasza. Sum kuikwe decus posteritas rependat, bo to jest precipuum annalium munus. Ne virtutes sileantur, utque pravis dictis factisque ex posteritate. Ex infamia metus sit. Wróciła się do nas w lat osiemdziesiąt rzadka ona szczęśliwość czasów ubi sentire quam velis et quesentios exprimere licet. A o piętnastu lat przed półtora tysięcy napisano grande mortalis evi pauci non modo aliorum. sed nostri etiam superstites sumus, exemptis emmedio vite tot annis, quibus juvenes ad senectutem, senes ad limina mortis per silentium venimus. Vruciva muvie nas, tanto post-liminio, ona staropolska svoboda, Non extraneis fucis i szerokie otworzyła wrota sarmackiej mnemozyny curom. Swoją się rachować przygodą i tot dispendiorum ojczyzny swojej naufragas legere tabulas. Quod fuit durum pati, meminisse dulce est. Aczkolwiek i pamiątka zamorskich zginęła królów, że rzekę bezpiecznie jedne wyjąwszy chocimską ekspedycją, bo inglorios glorios actus zamilczeć raczej, kiedy insuavis est penitende rei recordatio. A nie masz nic godnego wiadomości, czy przez niedbalstwo wieku naszego, subit inercje dulce do animos. Et invisa primo decidia postremo amator, czyli vergentibus patrie nostre fatis. Dosyć niewiele rzeczy pamiątki godnych opisał był wierszem Samuel ze skrzypny Twardowski. Żywot Władysława IV, Moskiewską i techocimską, ale sukcinkte bardzo jakoby in alio proposito okurentem materiam ekspedycją. Alicią zaraz summo cum de decore narodu naszego na sejmie warszawskim publico decreto na ofiarę Moskwicinowi spalono i przewiódł to Kazimierz, choć jemu dedykowana była, na sobie jakoby sam co gloriosius sprawił. Nie jednemu to zaprawdę pióro wyleci z ręki, kiedy miasto nagrody i podziękowania, a drogum monumenta nostra damnantur. Ridere libet stulticiam eorum, qui presenti potentia credunt, extingvi posse etiam sequentis evi memoriam. Bo i tak sięga na świecie, ale choćby jej nie było, żyje jeszcze na poły między nami ludzi tych, którzy Władysława i Moskiewskie pamiętają triumfy. Owo zgoła memoriam ipsam cum voce perdidissemus sitam in nostra potestate esset oblivisci quam tacere. Transakcji tedy wojny chocimskiej jedno przez lat osiemdziesiąt ab excessu divi Stefani jakośmy z zamorza przywieźli króla memorandum facinus do rąk ludzkich podaje które Bogu naprzód a potem sprawnym hetmanom na ostatek rycerstwu swemu winna przyznać korona nasza i cokolwiek tam glorie partum królowi to co omisum, kiedy ze stem tysięcy, inkludując pospolite ruszenie, siedział deses w Lwowie, choć mu pod nos Tatarowie na podolu kurzyli. Quantum prestitisset. Gdyby był na przemorzone, zniewczasone i już zwątpiałe pogaństwo przybył do swoich, historia nauczy. Władysław, jako wszedł w obóz, tak z łóżka nie wstał i razu. Podobien owemu królowi, co go Węgrzy z sobą na wojnę w kolebce wozili. Domowych z Kozaki i z Tatary hałasów wspominać szkoda, za szwedzkie się wstydzić potrzeba. Węgrowie i Moskwa trochę nas ozdobią i to, kto uważy smoleńskie trzyletnie oblężenie, jako wiele okazyj rerum bene gerendarum zgubiło. Nie masz się z czego chlubić, nie masz dla Boga, bo tandem Sukkubujmus i nie tylko Smoleńsk nazad, ale Kijów, Peresław i inszych niemało powiatów z całym nam odebrali za Dnieprzem, za to, żeśmy palili księgi owe Twardowskiego o ich ekspedycjach napisane. Nie wspomnie tu poborów dwuset podymnych, łanowych, rogowych, pogłównych podatków, którymiśmy do żywego prawie ubóstwo złupili. Które summo cum approbrio gentis nostre, pastwiąc się nad nami, po dworach i wsiach szlacheckich jeżdżący, wolności polskiej urągający Niemcy, ekstor kweband. Nie wspomnie pospolitych ruszenia, które tak już były spowszedniały, że nam jako na pańskie zaleda huczkiem tatarskim w Ukrainie rozkazowano i mogliśmy tak kwerulari, jako niegdy Macedonii przed swoim Aleksandrem. Jam respice canos. invalidas manus et inanes cerne lacertos. usus abid vite bellis consumpsimus evum ad mortem dimitte senes Nie wspomnę konwokacji, sejmów, związków, konfederacji, po kilkakroć na każdy rok, sejmików co miesiąc, rozbierzenia się stanów koronnych po świecie, jakie było niekiedy za Tamerlana podczas Pudyka, domowych zaś krzywd, przesądzania, uciskania jednych drugich, zdrad, perduelium którzy z posłów naszych stawali się nam nieprzyjacioły i inszych cudów, które wyliczając osobne by potrzeba napisać księgi. Będą jednak tacy, których hic labor juwabit. Teraz, kiedy male coherens corpori suo caput, król Kazimierz, któremu nunquam respondebat fortuna semper opinio – Quam vis penituisset, audere libebat, obieżawszy wszystkie stopnie żywota ludzkiego, a kędy nie zagrzawszy miejsca, renunciavit i koronie naszej, i tandem viso funere suo intelligent se mortuum esse, quid tung homines timuerint, quae senatus trepidatio, Quae populi confusio, quis regni metus, inquam ardo salitis et exiti fuerimus confmio, neque michi scribere vacat, neque si vacaret posem. Świadczą związki. Konfederacje, przysięgi, którymiśmy się na wszystkie przeciwności uzbroili, żebyśmy commune periculum concordia propulsare mogli. A jako żółw nie dba na muchy, w swojej zawarły skorupie, takąśmy się i my byli wzajemną zasklepili zgodą, żeśmy się ab extra od wszelakich impetycyj spodziewali immunitatem aż vallus vitem decepit, aż oniż sami, którzy hung nexum, hang copulam kleili, widząc, że sunt que in commune consuluntur, privatam graciam statim mereare, statim recipias. Wypadli nam z tego sklepienia, pejerarunt i Bogu i ludziom nie strzymali wiary. Zabrawszy od różnych konkurentów na swoje i nasze kreski, Nundinabantur bantur libertatem nostram, jedni Niemcom, drudzy Francuzom, winem zaswojone, obiecując afekty szlacheckie, czego się kum i risu napatrzyli cudzoziemcy i przyznali, że nie u nich tylko panuje w sercach łakomstwo. O regnum venale, et si emptorem in venerit, brevi periturum, jako niekiedy o Rzymie mówił Jugurta. Napatrzyliśmy się i my, Alonge, cum irreparabili stanu szlacheckiego Labe, kiedy jako złodzieje w targ uwijali się oni dopiero Zelanci, którzy tak bardzo... Promovebant jurament confederati, Dominum cum auro accipere parati. Prostituendo venalem eloquentiam, in alto libertatis polone piraticam exercentes. Auri sacra fames, quo non mortalia pectora cogis. Ale chociaż ci sero molunt deorum mole, doczekamy się przecie, że tych akcypitrów, którzy dla pieniędzy wszystko susque deque poczytają, dogoni sprawiedliwa pomsta Boża, nasycą się tak bardzo pragnionego złota, i już by się była bez pochyby ta z frustatim roztrzęsła, kiedyby nowy atlas, non sufeciset oneri. Brachia tanto, że kiedyśmy jam jam labentis cum libertate regni Poloni bali się ruiny, ani się zachwiało oboje. Bo nieskończonej dobroci Bóg, którego to dzieło ustawające rady i zamysły ludzkie swoją sekundować siłą, któremu nie nowina nie z książęcego jako u nas domu, ale z pasterskiego królów wysadzać szałaszu. Takim się Izrael w Saulu i w Dawidzie, z których tamten osły, ten owce u ojca swojego pasał. Takim cyncynatem Rzymianie, o którym historyk adeste qui omnia humana predivitis spernitis. Neque honori magnolocum, neque virtuti putatis, nissi ut efuse affluant opes spes unica populi romani cincinatus trans tiberim quatuor jugerum colebat agellum ibi allegatis seu fossam fodiens seu cum araret salute data reditaque in vicem rogatus ut togatus senatus mandata audiret admiratus togam profere e tugurio uxorem raciliam iubet qua simul absterso pulvere et sudore togatus dictator a gratulantibus consalutatur et in urbem vacatur Takim i naszy przodkowie w Przemysławie, w Leszku w którym i w Piaście się szczycili. Sepe paupertas virtus fuit, inhac maiores nostros, aput aratra ipsa, mirantes decora sua, circumstetere lictores. Bóg mówię sufecit tanto oneri caput. Króla Pana Naszego, pod którego ramiony post tot tantasque procellas. Weselszej wyglądamy konstelacji, zwłaszcza kiedy już zaszedł niepogodny sierpień, który swoje pognoił snopy, a wrzesień nam szczęśliwej Nowe Spes sementis jugo scandit roseo medii fastigia celi niosąc znak w obruconych na zachodnie antypody rogach presentissimi solis. Jusci doma primores suorum consultare jubet. Annis belisque verendi crinigeri sedere patres. Już w polu morawicia signaru bescun, floribus et subitis animantur Frondibus haste. Król tylko nad królami, wieczny wszystkich rzeczy, sator protegat hung statum, hanc pacem custodiat, a principii nostro longissima stazione mortali fundo, cum parente et coniuge carissima una. Quas ut eterna socjavit prudentia toro non separabit olimpo quarum potentiam sensiet nemo nisi aut periculo leuatus aut honore elatus destinet successores quam serissimos. takowym votum moje zamknąwszy sygnetem Znowu do wielce mnie miłościwego pana, od którego mnie o kurę skalamo dotąd odwodzi materia, z moim powracam prezentem. Tobie, mój drogi synu, daruję te karty, księgi miłe piśmiennym myśliwemu harty. W minucyjach gospodarz gach się kocha w piórku, ksiądz w krzyżu, zeszły starzec w struganym kosturku. Strzelec lubi rucznicę znać po kości gracza, Żołnierza broń i wojna, cny lipski wyznacza. Wszystko to miał ulises w swym kramie nieznany, gdy szukał Achillesa do wojny strojany. I poznał go po łuku, choć w panieńskiej weście, Bo zwierciadła i wstęgi należą niewieście. Więc i ty, coć sarmacka Melpomene niesie, Przez me ręce chciej przyjąć polski Achillesie. Wielkość domu twojego, który wierzchem siąga, Chemu niedostępnego ta po mnie wyciąga I twoje własne w miłej ojczyźnie zasługi. Boś pewnie nie zamącił naszej wspólnej strugi Którąśmy długim pasmem jako bieży z góry Jeszcze kiedy rozmierzał lech te ziemie sznury Kiedy Krakus, gdzie smocy żywo ludzi jedli Miasto swoje stołeczne zakładał Osiedli przy tej ścienie, gdzie nieba ostre Tatry bodą Gdzie nazwinną Liaeus podsyca jagodą Stąd jako orzeł z gniazda, koń trojański z brzucha, odważne kawalery, nie ujrzysz piecucha. Wysadza na teatrum koronnego świata, a sława nieśmiertelna pod słońce wylata. Tuć dawne lipie leży, tu laskowa w boku, tu rupnów i stadniki, od tego poloku cugiem idą. Tu wiśnicz sławnych niegdy kmitów, skąd dom zawisł potockich także srenia witów. Mstów i przyłęk tu leżą, po ścianach malowane po wietrzniki. O jakoż ziemskich rzeczy prezentują starzałej. Tu wzgardzony lubomierz, Boże się go liszą, hrabie się z Jarosławia i z wiśnicza piszą. Tym ci traktem, na którym widzim i pisary, kilkaset rodowitych domów szlachty starej, aż do Śląska się ciągnie, kraków w ręce prawej, minąwszy, wszystkie herbem szczycząc się śreniawy, i choć się dzisiaj w różne dziedzictwa rozsuły, zbywszy panów, dawne swe wsi dzierżą tytuły. Miłość twoja przeciwko rodzicom swej żony i we mnie budzi afekt chęci nieskończonej, którym ci te ofiarę, nie presie, że chuda, pałę na znak wzajemnej miłości feuda. Tu by mi wszystkich polskich królów katalogi zliczyć trzeba od lecha, który pierwszy progi sarmackie opanował, i ich wszystkie dzieła. Jako suta Krakowa z wandziną mogiła, Skoro gacha, co do niej zbrojno dziewosłębi, Skaże odważnie w wiślnej utopi się głębi. Sześciu leszków przebierzeć, piąci Bolesławów, dwóch popielów przemysła i trzech Mieczysławów, dwu z piastem Semowitów, Wacława z Ludwikiem, czterech Kazimierzów, trzech Zygmuntów z Henrykiem i Władysławów czterech, z którymi do sfory Aleksander, Jan Olbracht i Stefan Batory. Wszystkie by mi potrzeba okazję zliczyć, Gdzie się zdało polskiemu Marsowi graniczyć, którego i dziś jeszcze pokazują stopy Na wschód słońca, gdzie koniec pięknej Europy Na zachód, kędy jego dzielnością uparci, Krócy gerzy na wieki i z imieniem starci. Na południe, Psie pola, którym krzywo Bolesław z trupów sprawił niemieckich zapusty. Na północy, gdzie Moskwę wskroś żelazem gołem Przeszedłszy nie oparł się aż pod Archangiołem. Gdzie się siękolwiek obrócił i szablą i kulą Wszędy przezwiskiem polskim matki dzieci tulą Wszędy tamcni przodkowie twoi byli z Lipia. Albowiem okazyi nigdy nie zasypia serce sławy pragnące, gdziekolwiek się wrota otworzą, wrodzona je prowadzi ochota. Onić już swych krwawych prac, po chwalebnej śmierci w niebieskim skarbie liczą wysłużone czwierci. I tam razów dla miłej podjętych ojczyzny, przed wodzem wojsk angielskich prezentują blizny. Z którym we czci żywotem nieśmiertelnym żyją, zsąd nektar i nad słodki cukier ambrozyją. Przeto się ich z mizernej gąski nie śmie tykać, piórko, nie śmie się wyżej ku słońcu pomykać. Wiedząc, że mu nad ogień nic nie szkodzi bardziej, czego przykład. I karus, gdy ojcowską wzgardzi, Przestrogą, klejonymi, gdy śmiał kuje pióry, Ogorzał i spadł w morze ikaryjskie z góry. Dziad twój, którego imię i wizerunek żywy W swej osobie piastujesz, o Janie szczęśliwy, Jakie czynił odwagi, i tu jakie po nim, Syn jego akochany ojciec twój Hieronim. Nie zamilczy ich muza swoją pieśnią Ani dokąd stoi świat niski będą zapomniani Gdyż sława bohaterska z ich czystymi ciały W grobie się nie zawarła Będą wiekowały ich szczęśliwe urobki Póki rzeki w morze płyną Póki człek ziemię dla żywiołu orze Póki zima za latem, noc za dniem w kolei Puty ich stawać będzie w piersiach ludzkich dziej. Będą je sobie później przez ręce prawnucy podawać. Psi zazdrością spasą się i krucy nie oschną jej z gorzkich łez już wygniłe ślepie. Blada jako mokły śleć, sucha, równa szczepie. Bo jej odrastające sęps awernu płuca w nieszczerym ścierwie targa i na dwór wyrzuca. W takiej męce Tityus do skały przykuty. Przebóg dosyć ma zazdrość, zazdroszcząc pokuty. Niezwykłym to uraża ludzkie uszy echem, żeby grzech był pokutą, a pokuta grzechem. Niechże się tam już sama Żwa, je, kłuje, kąsa Niech szczerą się truciznę Z odartego wąsa Ale twojego domu Starożyta cnota Jako się mur miedziany Drewnianego młota Ognia złoto prawdziwe Skała wiatru boi Lew psa, much zasklepiony Żółw w skorupie swojej Tak dba i ta na zazdrość Chociaż za nią cwałem, stopa w stopę jako cień suwa się za ciałem, i rychlej kieł w swych piersiach jadowity zroni, niż zaszkodzi, chociaż ją do upaści goni. Czas, który i na świecie i po śmierci płaci, odkryje wszystkich rzeczy ukryte postaci. Kiedyż, tedyż i z grobu, jeśli nie w żywocie, skrzywdzonej od zazdrości, triumfować cnocie, która chociaż na ziemi przegra, bo tym władnie fortuna, przecie zazdrość na koniec upadnie, a w ostatku do nieba rekurs, gdzie przed sędziem mądrym więcej fortunie kłaniać się nie będziemy. Tam bez farby przyznają, co należy komu, kto pochwały, kto godzien za swe złości sromu. Pełno przykładów, że tych, którzy dobrym szkodzą, psi złe kości ze ścierwu na koniec ogłodzą. I onych faworytów, którzy pańskie uszy posiedli w luku za nogi kat koło ratuszy. Na cóż tu plaucyjanów sejanów i owych wspominać eutropich arkadyuszowych wiecznej świata zarazy i są i bywali w naszej polszcze co notliwszych psowali których mi się dla synów wymieniać nie godzi choć ci nigdy sokoła sowa nie urodzi na cóż mi z drugą stronę. Wyliczać tu starych Kamillów, Scypionów, Narsetów, Belzarych, Którzy acz się zazdrości żyjąc nie oparli, Wżdy ich imię wiekuje, choć dawno pomarli. Przebóg, jeśli na wszystkie świata strony cztery, Tedy w Polszcze o takie nie trudno martery. Skorośmy też przejęli coś Machiavela, że jednego na przykład wymienię z tak wiela, ojca pana naszego, po którego zgonie posadził Bóg na złotym jego syna tronie. Piękna cnoty zapłata, z ciężkim oczu bólem zazdrości, ojciec w niebie, syn na ziemi królem. Tak, tak my to cnotliwych z przydatkiem poścignie, a zły się jako w chmurze błyskawica mignie. Więc mój drogi starosto, mając w przedzie dziady, gdyśmy na ten wiek padli, gdzie serce przykłady stwierdzać trzeba do cnoty, mając w herbie strzemie, stój w nim i wytrzymaj złej inwidyj brzemie. Masz trzech stryjów a brysy, Marsem także i ci, a rycerską wojczyźnie cnotą znamienici. Ta jedna w Polsce płaci, bo wszyscy trzej razem dali się w polu z baszą obaczyć abazem. Widział ich twardy smoleńsk, gdy pod jego mury, Gęste bojar moskiewskich rozbijali chmury z których Andrzej, niezwykłej młodzieniec urody, w samym szańcu moskiewskim dostał wsiewołody. Chłopa, rzekłbyś, że obrzym, że wstał z martwych znowu, polifem, wielce był król z takiego obłowu, wesołym, już szechiny, już gardzi prozory, kiedy widzi tak mężne w swym wojsku hektory. Bo ledwie nie w godzinę drugi lipski jeży, Moskiewską mu pod nogi chorągiew rozszerzy. A że łba przy niej kornet zbył, świadczyło drzewce, w rumianej uszargane stuleją polewce. Lecz to jeszcze nie za nas i ci to niech piszą, którzy z grobów sarmackich bohaterów krzyżą a sławę nieśmiertelną przez swoje papiry dają światu dźwięki jej mieszając w zefiry tu mi jerzego znowu lecz nie z takim gustem wspomnieć łzą napoiwszy a nie inka ustem smutne pióro przychodzi twój to był stryjeczny znać że się lipskim rodził tak mężny tak grzeczny widział go wódz widziało wojsko widział i ja gdy się spolna nad nami chorągiew rozwija, kiedy w śmierci trwalszego, szukając żywota, Gdziekolwiek szczęście do niej otworzyło wrota, żywym sercem rycerskim, bo pewnie nie musem, Jako on, kokles rzymski, z mężnym kurcyjusem, Z których tamten do Tybru, ten, w pełną trucizny, przepaść skoczył odważnie dla miłej ojczyzny. Jako trzech Decyjusów, dziad z wnukiem i z synem, z cewolą, który rękę spalił przed kominem, z tymi, i których tylko dawne liczą wieki, lubo drzewcem kozackie rozrywać pasieki, lubo miasta szturmem brać, lubo ich ostrowy, do wszystkiego ochoczy, na wszystko gotowy. Dopieroż jeśli dała okazyja pole, nie tak mleko wężowi, nie tak miód mił pczole, nie tak upatrzonego chciwy łowiec kota lubi, jaka w nim była do harców ochota. Komu dostać języka, śród ordy, śród kosza, co mu kraść przyznawała ćwiczona wołosza. Jemu tylo z natury serce dało męstwa, że go żadna pogaństwa nie straszyła gęstwa. Że jako głodny orzeł między dropie wpada, grzywacza bierze jastrząb z największego stada. Ksiądz bezpiecznie brakuje w polu cudze kopy, tak on brał z ich szeregów podobniejsze chłopy. Świadczy zbarasz wieczysta cnoty polskiej proba, gdzie han Krymski z Chmielnickim sprzyciągszy się oba, niezliczonym garść naszych zastępem osuli, że z nieba tylko pomoc w takiej cieśni czuli, skąd im Bóg, bo przez zazdrość u króla kredytu nie miał Wiśniowieckiego, posłał dla zaszczytu. Ten sam wojsku świat widzieć, ten dał we złe razy, Tak sromotnej ojczyźnie uchronić się z mazy. Gdy rozpaczą i głodem na poły pomarli, W tym jednym żyli i w tym jednym się oparli. Niech się sagund nierówna i ostenda z swoim oblężeniem, bo to met da pewnie oboim. Tej może. Tamtego mur, wyniesiony z cegły, bronił, a naszych trzykroć sto tysięcy zbiegły. W szczerym polu dziesiątek, a że Bóg złe rady, zawstydziwszy, sam wystąpił między one z wady. Tam się Lipski wyznaczył sercem prawie żywym, z bliska szablą z daleka, kiedy łukiem krzywym, gdzie tylko lub kozaka, lub ordyńca zoczył, Chustem nieprzyjacielską posokę wytoczył i sam razów poczciwych ukazował piątna, czego mu zazdrość ująć nie może pokątna. Batów go zjadł nieszczęsny, kędy bez przykładu do tak wściekłego przyszedł nieprzyjaciel jadu. Nie z konia, nie przy broni, nie w bitwie, nie w szyku, ale więźniów niestotyż naszych grzezał w łyku. O, jako krwie szlachetnej lało się tam wiele, że jej zażył Nuradyn na miejscu kąpiele. Wziąwszy od Chmielnickiego sowite okupy, po brzuch konia ubroczył, tratujący trupy. Tam kwiat wojska naszego ginie i z jako od Hannibala Rzymianie, Podkanny, zgoła z kilku tysięcy kilkadziesiąt i to siłam rzekł uszło przecie, których nie pobito. Mógł ci i on ujść z tymi, lecz wolał mogiły podnieść Niżli poganom pokazować tyły. O, nie rządziesz Karady, o, niesprawo sroga, którąże dotąd stoim, bać się też dla Boga. Byśmy nią nie zginęli, jako stara pieje przypowieść, z czego się świat nie od rzeczy śmieje. Żyje Andrzej, brat jego, który tej rubieży szczęściem uszedł, bo gdy to, co matce należy, od cnotliwego syna oddamy jej w długu, wracamy się ziemianie do onego pługu, przy którym jest też miejsce poczciwszej zabawce przyszłym czasom swej sławy gotować poprawce. Aleć by mi tu pierwej papieru nie stało, by się wszystkich żołnierzów z domu twego miało, wyliczać, którzy i dziś trybem wielkich przodków, robiąc na dobre imię, nie zbierają potków. Dosyć mają zasłużyć, a głosem swobodnym, gdy drudzy biorą wyrzec i jam tego godnym. Co dotąd przed dobrami chwytali legarci, leda kondys ci porwie, gdy obrócą harci. Wiem ja, że nie bez wstydu z strony to obojej, tak w oczy chwalić jako słuchać chwały swojej. Aleć mnie miłość moja, Ciebie niech odwstydzi, prawda, gdyć to przyznaje, co świat w Tobie widzi. Chyba jeśli kto ślepy albo będzie głuchy Lub domator, bo świata odsądzam piecuchy Komu oczy cebulą zazdrość opaskudzi Słońca widzieć nie może, a ma widzieć ludzi? Skoro z cieniów domowych wyszedłeś najpierw udałeś się do dworu sarmackiej Minerwy Która już to w koronie wiek dochodzi trzeci Jako piersiami karmi swych patronów dzieci gdzie kto się czemu święci, w takiej też doktrynie, ćwiczy, szlachcic byle się, przedać po łacinie. Nie dał. Byle rozumiał w kościele i w grodzie, krzywda cudzym językiem w swym mówić narodzie, byle umiał tacyta zażyć z cyceronem, a seneki do tego dosyć jest uczonem. Twa, jagieuło pamiątka, Tyś w mieście stołecznym Państw lechowych ją stwierdził przywilejem wiecznym. Twój Pegas na Wawelu ten stok, który płynie Na wszytek siódmy tryon, gdzie polskie boginie Z Apollinem mieszkają, swym kopytem kował I będzie z helikońskim jednakowiekował gdzie niedługo mieszkawszy na szczęściu w tej mierze, należy, więcej za rok u twych dziewek bierze, niżli za dziesięć drugi. Nie kochają muzy takiego, co zmysł tępy i rozum maguzy. Wyszedłeś i kochanych rodziców za nogi obłapiasz, którym żaden koszt nie był tak drogi, żebyś nim świat, zwiedziwszy, płynął i za morze, a potem na królewskim zabawił się dworze. Mierział cię dwór na ten czas i nie bez przyczyny, pełen włoskiej, hiszpańskiej, niemieckiej faryny, zazdrości, ambicji. A za rządem czepców Najobfitsze jest żniwo płotków i pochlebców. Do wojska cię mars ciągnie, jako knieja zwierza, Chocieś wzrostem i laty nie doszedł żołnierza. Końcie woła chodziwy i tarcz kuta wle mnie. Wsiadaj, bo jako Tetys wymyśla daremnie, Z Achillesem zaniosszy małego weśpiączki. Do Chirona uchodząc trojańskiej mierziączki, już go wstyk się, nieboga, już w kocycie kąpie, dla rany już go stroi w białogłowskie strząpie, darmo, bo kto do czego z natury się bierze, pewnie się nie zataj ani w fraucy merze. Tak i ciebie, Janie mój, drogiej rodzicielki, Scedzone do ostatniej smutne łzy kropelki, Nie strzymają, że stokroć bellona potuszy, Jako orzeł, choć jeszcze niedobrze zasuszy, Lekkim ufa eurom i z gniazda się puszcza, Kiedy go bystra młodość do łowu poduszcza. Tameś szedł. Kędy nakieł, wziąwszy rusin gruby, Zniosszy naszych kilkakroć, Do tej przyszedł chluby, Że się księstwem odeżnąć Od korony śmiele odważył, Panów miawszy za nieprzyjaciele. Kędy chłop nałożony cepom pługu bronie, zwątpiwszy za niecnoty swoje opardonie, do tej przyszedł rozpaczy, woli, niżli robić pługiem albo cepami, dać się śmierci dobić. Najgorsza z takim wojna, który za swe zbrodnie żyć nie może, bić może. Takiemu śmierć słodnie, Taki na cudzy żywot tym bezpieczniej jedzie, Gdy się przy swym jako kot opiera na ledzie. Dobrześ zacny starosto rodzicom swym wróżył, Boś się tam stokroć więcej królowi przysłużył, A ojczyźnie kroć, niż bawiąc się dworem. Coś z wieczną sławą, z wiecznym Przyznawał honorem on Potocki przedziwem ozdobiony latem, przed Panem męstwo Twoje chwaląc i senatem. Dopieroż kiedy nowa ze Szwecji burza, wszytkę nasze koronę w odbęcie ponurza. Kraków wzięty, Kazimierz pomknął gdzieś ku Śląsku, i wojsko i hetmani w wspólnym obowiązku dają się Gustawowi Tak srogim hałasem przestraszeni poczty swe piszą przed Douglasem Zatkajcież teraz psiną poradnicy ucho Coście w ten czas nosili za szwedkami rucho Dziś jeście najgrzeczniejszy i pierwszy do misy a przed laty łupiono skóry takie lisy Kiedy mówię kozacy, orda, Moskwa, Szwedzi Multan, Węgrzyn, Wołoszyn Wszystko się to scedzi Właśnie jakby na zmowie do Polski niebogi Krwią naszą zalewając wzniecone pożogi Wtenczas cię było widzieć, gdyś w rozruchy one z bracią swą zatrzymywał rzeczy już zgubione i będąc w osiemnastym wieku swego lecie piastowałeś w tak ludnym buzdygan powiecie. Po te, po te, że sami pochwalim się kresy, wszystkich szwedzkich tryumfów stanęły progresy. Skoro forgiel spadł z sącza, jako zwierzę żaba, już się on nie śmie kusić, już go nie nagaba. Obmierzło mu pod górze, gdzie pierwszymi między dał się cny lipski poznać sowicie tej nędzy. O, jako wiele razy w twoich cię wsiach macał, jak wiele razy głowę twą złotem przepłacał. Na wszystkie twe popasy, na wszystkie noclegi Wyprawował po tobie nieznajome szpiegi. Dał Bóg, że przeoczywszy one wszystkie sidła, że załeś ich jakoby na ofiarę bydła. Co stary słysząc tatuś znowu się odmładzał, Jakoby go na konia tureckiego wsadzał, Jakoby mu Bóg wieku z przeszłych lat przylewał, Gdy w synu widzi serce, które i on miewał. Tak zgrzybiały priamus w sławnej wojnie onej, Widząc mężne hektory, bitne sarpedony, Marsowate troile, waleczne dejfeby, ciężki chłupy greckimi wracając z potrzeby, Karmił serce pociechą cały lat dziesiątek. Aleć się minął z końcem niestotyż początek. Kto by był rzekł mój zacny starosto w tym czasie, kiedy wojną gorzała w straszliwym hałasie, kiedy byś w niej wolnego nie namacał kąta, że się z tak złych terminów korona wypląta? Wziął Rusin Ukrainę, tatarzyn się weprze w Podole, Moskwa w całą litwę i za Dnieprze. Węgrzyna nam w podgórze wrzuciły pokusy. Zażął szwed wielką Polskę brandeburczyk Prusy Niemiec przypadł do ziemię jako wilk na jagnie już mu się blejwa sprzejadł pewnie soli pragnie jakoż liby przyjść do tej szarpaniny woli to zjeść z onym psem co ma porwać iny. Pełne były Polaków Węgry, śląska, spisze, drudzy ledwo się w dziury nie grzebali mysze. Nie ujźrałeś granduków, nie uświadczył hrabi, drobiaszczek tylko serce, a cnota ochabi, którzy żadnych nie mając droższych depozytów, te dla miłej ojczyzny odważą zaszczytów. Łaska Boga naszego i wszech rzeczy sprawce, na tej nas przez dwie lecie powstrzymawszy ławce, wykurzy ten gad z Polski i za taką chłostą da, że się nasze członki w jedno ciało wzrostą. Bo musi z poczciwością każdy wrócić cudze. Ty, bywszy na braterskiej przez ten czas usłudze, skoro kraków odbierzem, a wojna przecichnie, skoro duszą rakocy z szwedzkim królem kichnie, bierzałeś w Ukrainę, kędy Mars zapraszał do roboty, gdzie Moskwę z buntowniki płaszał. Tamtać ma za swe, chociaż z naszą szkodą, a ci dotąd się przetwarzają w rozliczne postaci. To na dół, to do góry, w prawo, w lewo kręcą. Wiarzmo nie chcą, bo gdy się wróble w niech gwizdze, niechaj ciska, niech stawia straszydła. Gospodarz przecie oślep polecą do Żydła. I ci przez lat dwadzieścia zakusiwszy lubej wolności nie zaraz się dadzą wprawić w kluby. Nie stoi Ukraina wszytka części setnej. Co się dla niej krwie polskiej wylało szlachetnej? Taką miał Rzym Kartagę i póki jej z gruntu nie wyrżnął, co rok krwią swą przypłacił ich buntu. I Żydzi Filistynów, jako wesz w kołnierzu, jako bicz, jeśli kiedy przeciwko przymierzu, wystąpili Boskiemu. Brali nim po grzbiecie, a nam ruś nie da siedzieć w pokoju na świecie I czekać tylko, jeśli pozwolą niebiosy, rychło nam ten mól turka przywabi na włosy Już nie ma co brać orda, jeśli chce obłowu, musi sięgać, jak też sięga aż ku Lwowu Tameś znowu lat kilka, mój kochany Janie, strawił dokąd łaskawej Zdało się Junonie. Wtrwalszy cię włożyć zakon, Który Bóg sam w raju Pisał pierwszym rodzicom Ludzkiego rodzaju. Jużeś się też krwie nalał, Jużeś zemścił braci, Rycersko w tamtej świata Zgubionych połaci. Jużeś wieku ubliżył, Już nadtyrał zdrowia, Krzepło jedząc, sypiając Dotąd bez wezgłowia. Czas by zdjąć twardy kirys i gięte kolczugi. Dosyć w sagu, już by też w todze swe posługi drogiej czynić ojczyźnie. I nie byłeś sprzeczny, aleś szedł, kędy cielo sprowadził przedwieczny. Nie przetoś się odmienił, nie zaraz od boku broni wzięła Dianna bo nie wyszło roku gdyś znowu z rozkazania szlachty braci swojej wziął chorągiew i służbę przypowiedział zbroi którą już kilkanaście o jak prędko lecą lat piastujesz z zupełną wszystkich kontentecą szczerość prawda a ludzkość do miłości stopnie frantostwem niedługo trwa jeśli jej kto dopnie Niechaj uwija słowa i w koncept się sadzi, znamy ziółko, pokrzywkę, piękna, ale zdradzi. Lecz co dobre to rzadkie, jeśli wierzyć chcecie, nic rzadszego nad człowieka szczerego na świecie, co w przyjaźni statkuje, ani stawia w karty wiary swej, nieprzyjaciel komu wtąż otwarty. Dołków nie kopie, ale staropolskim śladem, cnotą swoją, uruść chce nie cudzym upadem. Krotce mówiąc, co wiary, przyjaźni, sumienia, nie wiąże do fortuny, która się odmienia, ani z chameleontem, jaką barwę z oczy w taką się w okamgnieniu sukienkę obłoczy. Nie tknęło ciebie złoto, ani obietnice. Co ludzi jako świec but wywraca na nice. Nie zwabiły honory ani przywileje i odęte solnymi górami nadzieje, czegoże były przez się Twoje godne cnoty za toś nie chciał wolności przecyganiać złotyj. Acz to kupca nalazło, który niechaj krasi swe zdrady jak chce, kąsa pies, chociaż się łasi. Bo gdzie pieniądz raz wiarę, gdzie raz cnotę złomie, już na wieki kaleką, już do śmierci chromie. Komu raz psia mamona serce z cudzołoży, nie wiesz, choć się przysięga, klnie, płacze i boży. Rychlej panna poścignie straconego wieńca, niż kredytu u ludzi taki obojeńca, chociaż gładką wymową swe fałsze przymuśnie. Tobie nikt, cny starosto, oka nie zapluśnie. Niegdyś, braciej, nie zdradzał, wspaniałymi duchy, wszystko depcąc i złote pod cnotą łańcuchy. Nie brałeś na ujęcie aniś swoim winem, kupczył szlachtą, nie wiedział, choć z świętym Marcinem, dlaczegoś płaszcz ten rzezał rodziców swych zbioru. Jednym celem ludzkości, a braciej faworu, któregoś z łaski Bożej pełen, choć bez chluby, nie mogła ambicja w cię znaleźć skałby. Chociaż cię z tym szukano, na cóż siła mówić, w domu śmiał co drugiemu z pracą przyszło łowić. Stąd cię posłem na sejmy, stąd z naszego koła, funkcja cię na senstwo trybunalskie woła. Niech Lublin i Warszawa Tobie będą świadki, że im to śliższy stopień, tym człek na nim rzadki, bez swego interesu i jakiej prywaty. Trzebać cnoty na posły i na deputaty. Pewnieć jej tu, chociaż się od zazdrości wściecze, język nieprzyjacielski nigdy nie uwlecze. Nie strzegłeś drzwi królewskich, nie wytykał głowy. Wszystko będąc dla wziątku obiecać gotowy. Nie zdradził województwa dla żadnej otuchy, Anić też koło uszu świszczały obuchy. Gdzie dobrych należyte w proszowicach dzięki, Zdrajców taka część czeka, takowe niewdzięki, Którzy wszystko dla prywat zarzucą w pomietle, A ona instrukcja w pleśni kędy zetle. Więc w trybunale kiedyś naszym siedział sędzią, żadne cię korupcyje nie uniosły piędzią. Od świętej justycyi, a na miejscu onem radbyś był wszystkim oraz sędzią i patronem, a zwłaszcza województwa tutecznego braci. Bogdaj tacy bywali zawsze deputaci. Z jakim kosztem i z jakim wszystkich nas honorem, chociażeś żebrząc próżnym, nie wytrząsał worem. Nie wiąwszy i szeląga na to, jako drudzy, Przyznając to, co kuchnie pilnowali cudzej, którzy cudzymi latać, nawyknąwszy piórki, Teraz swych dobrodziejów konsają z jaszczurki. Jeszczeż nie tu stanęła miłość braci twojej, acz ci się nic krom dobrej sławy nie okroi. Według świeżo w koronie uchwalonej fozy, kiedy co ćwierć marsowe nawiedzasz obozy, popisując żołnierzów, których do nas myto naznaczone i wszystkim płacisz należyto. Tam, gdy inszych województw komisarze piszą Pewnie się w obóz i ty nie wewleczesz myszą Najpierwszej ziemie szafasz Choć z ozdobą naszą przyzna wojsko, że nie ślesz po bazarach z flaszą Nie patrzysz, gdzie się kurzy, gdzie mocno korzenią Rychło cię pośle hetman prosić na pieczenią Pod opończą nie jadasz Lecz na sławę, braci, pełen Twej cześci obóz. Niech tak każdy traci. Nie żebrzesz workowego. Jeśli żołnierzowi nie dasz, pewnie nie weźmiesz. Niech się tak obłowi każdy na województwie. Wszakęś jeszcze wioski nie kupił, przestawając w cnocie na ojcowskiej. A kto w bratniej usłudze upatruje zysku, nie workowe, odrożna brałby i półmisku. Bogdaj, żeś w niej długo żył, Bogdaj, ci ta cnota sprowadziła w zacny dom wszystkie twoje wota. Niechaj cię Bóg, niechaj cię święta Jego Matka, której służysz do dni twych, piastuje ostatka. Niechajcie pan ukocha, niechaj ci ojczyzna krwawe prace, niech miłość przeciw sobie przyzna. Bogdaj w sławie, na którąś od dzieciństwa robił, i w braterskiej miłości, w którąś się sposobił, pełen wieku od późnej starości się zgarbił, zostawiwszy to, coś tu w ludzkich sercach skarbił, synom synów swych. Późne ujrawszy plaskury, Poszedł, gdzie idą z ziemię Święte kreatury. A zazdrość niech się w język Kąsa jadowita, która serce zębami Padalczymi chwyta. Tegoć szczerze, bo ojciec kochający życzy, Co w tobie wszystko szczęście Za swe własne liczy. Tekst opracowany na podstawie Wacław Potocki, Wojna Chocimska. Czytał Leszek Zduń. Produkcja Osorno. Ten audiobook pochodzi z Biblioteki Internetowej Wolne Lektury. Znajdziesz w niej tysiące darmowych e-booków i audiobooków. Jesteśmy niekomercyjną organizacją pozarządową i działamy dzięki wsparciu darczyńców, takich jak ty. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wspieraj Wolne Lektury stałą miesięczną kwotą lub wesprzyj nas jednorazowo. Wejdź na wolnelektury.pl i dołącz się do nowych nagrań. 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 się do nowych nagrań. Się do nowych nagrań, sią do nowych nagrań, się do nowych nagrań, się do nowych nagrań, się do nowych nagrań, się do nowych nagrań, do nowych nagrań, sią do nowych nagrań, sią do nowych nagrań, się do nowych nagrań, się do nowych nagrań, się do nowych nagrań.